Ndi a vha resha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Madekwana manakanaka, madekwana dzi 10 dza ṅwedzi wa vhuthene. Ndi muporofita Vho Munzhedzi vha The Light of Man Christian Center u bva kha ḽa Lambani kusini kwa Tshamulavhu. Ndi khou vha ṱanganedza ndi studio fhano Rustenburg madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshi ri ndi madekwana manakanaka, madekwana avhuḓisa vhukuma anei ri khou ḓi yo bvela phanḓa musi ri tshi khou amba nga ha uri then vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, the origin and the eternity of the human body. The origin and eternity of the human body. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri khou livhuwa zwihulwanesa vhukuma u ṋewa tshantsi hetshinoni, u ṋewa tshilidzi hetshinoni tshingafhangafha. Havha Murena vho luga, a vha balelwi nga tshithu, a vha kundiwi nga tshithu. Then ri tshi ri kha vha rambe mashaka na dzikhonani, ri dzule then ri thetshelese, ri lavhelese, ri pfe mazwiwa nga ḽiṱaḓulu, ri gude zwine khotsi vha khou tama uri ṋekedza zwone kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi madekwana special vhukuma, ndi madekwana a ndeme, ndi madekwana a nṱhesa vhukuma, ndi madekwana ane kana ndi ḓuvha ḽine nga kha ḽo ri vha ri tshi khou pembelela mabebo, ndi mabebo anga na mabebo a vho mme. Ndi madekwana special vhukuma, madekwana avhuḓisa vhukuma. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri tshi khou livhuwa vhoṱhe vhe vha rumela milaedza nga kha Facebook, nga kha dzi WhatsApp, nga kha dzi SMS, vhaṅwe vho to founela. Ri khou livhuwesa nga maanḓesa badi, and then u tameliwa mashudu ndi zwavhuḓisa nga maanḓesa badi. Arali vha nga zwi humbulai, ndi mulaedza we ra vha ri tshi khou funza kha ḓuvha ḽa mulovha, ḓuvha ḽa Ḽavhuṱanu, hune ri vha ri tshi khou amba nga masamba na dziphaṱhutshedzo, kana dziphaṱhutshedzo na masamba. And then ri vha ri tshi khou guda vhukuma Ḽavhuṱanu ḽiṅwe na ḽiṅwe. And then nga u ralo dziphaṱhutshedzo dzi vha dzi bula matshiloni ashu zwoṱhe zwine zwa vha zwavhuḓi zwe vha zwi bula kha matshilo ashu. And then ndi a tenda zwori Mudzimu then vha khou zwi bveledza. Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha pfa, ndi dzi declaration dze vhone vha dzi declare. And then hu ri tamela mashudu nga u vhona tshilidzi tshingafhangafha tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then ngauri u tshila hashu, and then zwi vha mbuyelo, vha vhona zwi zwa ndeme zwori ri tshile, ri lalame, and then ri vha ṋekedze vhuṱali na nḓivho. And then zwi tshi khou ya kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na tshiphiri tshingafhangafha, ri putulule maṅwalo, ri gude vhukuma, ri ḓiphine, ri ḓivhe wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga nḓila khulwanesa vhukuma, vhunga hu hone i yone nyaluwo ya nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri khou livhuwa nga maanḓesa badi vhathu vhoṱhe vhane vha kona u ṱalela na vhane vha kona u ṱanganedza mulaedza hononi through YouTube, na vhane vha ḓi ṱalela habe musi ro no fhedza through Facebook, and then na kha audio ine ri ya rumela vhathu vhoṱhe vhane vha ṱoḓa khophi ya mulaedza hononi nga kha audio. And then awara mbili dzo thoma ri a kona u rekhoda hedzo, ra kona u dzi senda. And then arali ro swikisa awara mbili nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwesa nga maanḓesa badi. And then ndi vhathu vhanzhisa vhukuma vhane vha khou rumela milaedza, vhane vha sumbedzisa uri hu na phaṱhutshedzo nnzhisa vhukuma zwi tshi khou ya kha nḓivho na vhuṱali zwine Mudzimu vha khou vha ṋekedza zwi tshi khou ya kha dzitshumelo hedzinoni dzine ra khou vha nadzo. Ndi zwavhuḓisa vhukuma, ndi tshi ri happy birthday. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ho tea ndo ḓa na khekhe hafha, ndi to vha sumbedza khekhe, then kana ri ḽe roṱhe khekhe, and then ro to dzula hafha na vhomme, zwi vhe zwavhuḓi vhukuma, ri to celebrate na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ri ḓo vhona khamusi matshelo, tshumelo ya matshelo nga Swondaha, ndi ri nga dzula roṱhe na vhomme hafha studio, and then ri tshi khou vha dededza kha Sunday, ri tshi khou ḽa na khekhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi vhe zwavhuḓisa vhukuma. Arali vha nga zwi limuwai, ndo no ḓi vha dededza zwa uri Ri zwi a konadzea uri muthu a luvhe Mudzimu ngo to ḽa zwiḽiwa, ngauri tshiṅwe tshifhinga then ri a zwi dzhia soto nga u ḽa hawa u ḽa si tshithu. Ndi ngazwo arali ndi tshi ḓidzima then ndi tshi tea u ṱutshela zwiḽiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, then u ḽa vha a kona u to luvha Mudzimu ngo to ḽa, vha tshi khou to ḽa zwiḽiwa vha luvha Mudzimu. Ndi a tenda uri vhathu ni vhuya vha zwi pfha huṅwe fhethu hezwinoni zwithu zwine nda khou zwi amba lini. Ndi hezwi zwine nda ḓi dzulela u amba zwori hafhanoni ndi hanefhano hune vha ḓo vhona zwine vhathu no vhuya vha bva vho zwi vhona u bva tshi vha bebiwa. Ndi henefha hune vha ḓo pfha zwine vhathu no vhuya vha bva vho zwi pfha u bva tshi vha bebiwa, ngauri tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshihulwane vhukuma havha Mudzimu i. Then vho putulula tshiphiri tshihulwanesa vhukuma tshinei nṋe na vhone ri a dededzana ra sumbedzisana nḓila hu itela zwori hu vhe na nyaluwo kha muvhili wa Murena Yesu Kristo. Ngauralo ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then ri ṋaṋa habe u ḓiṱukufhadza tshifhinga tshoṱhe, and ri tshi pfha na vhuṱanzi hune vhathu vha ṱanziela zwihulwanesa vhukuma zwi tshi khou ḓa kha ipfhi ḽavho, and then hezwo zwi ṋaṋisa uri ṱukufhadza nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwihulwanesa vhukuma, ri tshi ri havha Mudzimu kha vha ṋaṋe u hula riṋe ri ṱukufhale. Havha Mudzimu kha vha wane dzithendo na vhugala, kha vha vhone vha hulisiwaho, riṋe ri songo vhonala, kha u vhonale havhanoni khotsi ashu wa ṱaḓulu. Haleluya. Ngauri nṋe na vhone then ri tovha tshivhumbiwa tsha khotsi ashu wa ṱaḓulu, and then zwino ro dzula kha mivhili heinoni. Ndi ngazwo then ri tshi khou dededzana hanoni mafhungo, ri tshi khou dededzana hononi mulaedza. Zwino ndi ngazwo arali vha nga zwi limuwa kha ḓuvha ḽa mulovha hune ri vha ri tshi khou dededzana nga ha dzi phaṱhutshedzo na masamba, then ro dzhia tshifhinga tshilapfhu vhukuma, hu nga vha round about 45 minutes ndi tshi khou rabelela vhathu, ndi tshi khou vha rabelela, ndi tshi khou vha fhaṱutshedza, ndi tshi khou declare almost 45 minutes or 1 hour arali ndi sa khou ita phoswo. Zwo vha zwavhuḓisa nga maanḓesa badi, tshi vha tshifhinga tshavhuḓisa nga maanḓesa badi. Ndi a tenda zwori Mudzimu vha ḓo ri fha tshilidzi hetsho uri musi ndi kati then no dzumbulula zwiphiri zwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na ṱhoho heinoni ine ya vha i tshi khou amba nga ha uri then vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, the origin and eternity of the human body. And then hu ḓo ḓivha na dzi declaration dzine ri ḓovha ri tshi khou declare nṋe na vhone, hu ḓo ḓivha na dzi thabelo dzine ra ḓovha ri tshi khou dzi rabela nṋe na vhone. And then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then ri khou livhuwa u ṋekedzwa tshifhinga hetshinoni. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ḓa kha vhone khotsi ndi tshi ri babai, Yehova khotsi anga, ro ṱulutshela u ḽa zwi bvaho ṱafulani ya vhone khotsi. Khotsi Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi kumedzela vhoṱhe vho ṱalelaho na vhoṱhe vhane vha kha ḓi ri joina, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na vhoṱhe vhane vha kha ḓi lavhelesa Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu mulaedza hononi, vhoṱhe vhane vha kha ḓi thetshelesa nga kha dzi media dzoṱhe dzo fhambananaho. Mudzimu wanga, i nga vha Facebook, i nga vha YouTube, hu nga vha nga kha audio, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi ri heḽinoni ipfhi kha ḽi vhe phaṱhutshedzo. Mudzimu wanga Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu vhe na nyaluwo khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhukati ha dzimbilu dzashu. Mudzimu wanga Yesu Kristo, Mudzimu wanga vha aluwe kha riṋe. Yehova khotsi anga, Mudzimu wanga khotsi anga, hu vhonale Kristo kha riṋe, hu tshimbile Kristo kha riṋe, hu ḓivhonadze Kristo kha riṋe. Baba, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga, ndi khou rabela ndi tshi ri kha vha tonde vhana vha vhone khotsi, kha vha farise, kha vha konise, Mudzimu wanga vha vha fhe muya wa konḓelela, u thetshelesa na u guda ipfhi ḽa vhone khotsi, vhunga u wone mutheo, i yone foundation, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ya zwoṱhe musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Baba Mudzimu wanga, vha tama ri tshi shanduka, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri bve kha vhuṅwe vhugala ri tshi ya kha vhuṅwe vhugala. Zwoṱhe hezwo khotsi zwi konadzea fhedzi Mudzimu wanga nga nḓivho na u pfesesa ipfhi ḽa vhone khotsi. Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vho zwi amba zwa uri Mudzimu wanga baba, ri ḓo ḓivha hani arali hu songo vha na muthu ane a vhona uri o vhidziwa hu itela zwa uri a ḓo kona u funza ipfhi ḽa vhone khotsi, a kona u dededza, a kona u dzumbulula zwiphiri zwa ṱaḓulu. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi yanga, baba vho mmbidza vha tshi mmbidzela mushumo hounoni khotsi, vho nḓolisa vha tshi nḓolisela mushumo hounoni khotsi. Mudzimu wanga kha vha mphe nungo na mafulufulu. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi yanga, baba a Mudzimu wanga vha mpfarise, khotsi yanga vha nkhwaṱhise. Yehova khotsi yanga muyani wanga na kha ngelekanyo dzanga na kha muvhili wanga, ndi tshi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vha fulufhedzea, khotsi yanga vhangi muthu. Ndi khou livhuwa khotsi yanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshilidzi tsha vhone tshingafhangafha. Ndi khou livhuwa Murena Mudzimu wanga, maanḓa vhone khotsi yanga mangafhangafha. Ndi tshi ri babai, khotsi yanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone kha vha vhonale khotsi, vhone kha vha shume nga nḓila i mangadzaho khotsi, vhone kha vha ḓidzumbulule nga nḓila i mangadzaho Murena. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, khotsi yanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi kumedzela mbilu yanga, ndi kumedzela muya wanga, ndi kumedzela ngelekanyo dzanga, ndi kumedzela Yehova khotsi yanga maluvhi anga, ndi kumedzela Yehova khotsi yanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, khotsi yanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, zwoṱhe kha vhone. Ndi tshi ri Yehova khotsi yanga kha zwi vhe tshidzimu tshikhethwa tshi tshilaho tshine tsha ṱanganedzea phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone khotsi. Yehova khotsi yanga a si nga maanḓa na nga nungo, a si nga vhuṱali, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga maanḓa ashu na nga nungo dzashu na nga u kona hashu a huna tshine ra nga kona u bveledza khotsi. Mudzimu wanga, ndi khou rabela ndi tshi ri vhana vha vhone vha khou ṱoḓa thuso, vhana vha vhone Murena Mudzimu wanga vha khou ṱoḓa nzumbululo. Yehova khotsi yanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, uri vha tshile vho vhofholowa, vha tshile Murena Mudzimu wanga vha tshi ḓivha vhone Mudzimu vha tshilaho, vha tshile vha tshi ḓivha zwo ri ndamulelo ndi ya Yehova. Yehova khotsi yanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi Mudzimu wanga kha vha tonde muthu muṅwe na muṅwe khotsi, kha vha ri farise Mudzimu wanga madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Yehova khotsi yanga, musi ri tshi kha ḓi u lalela, Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ipfi ḽa vhone ḽi tshilaho, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta ndi khou vha livhuwa, amen. Ndi dovha habe nda vha ṱanganedza, ndi muporofita Vho Munzhedzi vha The Light of Man Christian Center u bva kha ḽa Lambani kusini kwa Tshamulavhu. Ndi khou hasha ndi hafhanoni studio tsha Rustenburg, North West Province, and then ri khou bvela phanḓa. Ndi ḓuvha ḽa vhuvhili musi ri kha topic heinoni ine ya amba zwori vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu. Na muvhili wa muthu wo bva gai? Na muvhili wa muthu u ḓo fhelela gai? Ri tshi khou sedza kha zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba zwone. A si mafhungo anei a sokou bva then kha muhumbulo wa muthu lini, a si mafhungo anei then a sokou tou bva kha nḓivho ya muthu lini, a si zwithu zwine muthu a to guda tshikoloni kana mini. Ndi nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri dzhena kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ra sedza hoṱhe hune Mudzimu vha vha tshi khou amba, vha tshi khou sumbedzisa, ra topola zwoṱhe, ra dzudzanya, ra ṋekedza lodzhiki hu itela zwori vha kone u zwi fara, u vhe mutheo muhulwanesa vhukuma. Ngauri tshiṅwe tshifhinga ri tshi khou tshila, tshiṅwe tshifhinga ri dzhiela muvhili hounoni we ra dzula khawo fhasisa nga maanḓesa badi, ri si vhe na ndavha nawo, ra sokou tou humbula zwori auwa then Mudzimu vha na ndavha na muvhili hounoni. Hai, Mudzimu vha na ndavha na muvhili hounoni we ra dzula khawo. Ndi ngazwo ri na dzi tshumelo dzine ra dzi vhidza zwa uri deliverance and healing service, dzine ine ya vha tshumelo ya tshilidzi, ine heyi tshumelo i ḓa ṅwedzi muṅwe na muṅwe, and then ri ḓi tou imiswa nga nṱhani ha khaedu ine ra khou livhana nayo vhukati ha shango, and then ndi ngazwo ro ima kha dzi tshumelo hedzo u bva tshe ra vhuyelela tshe ra thoma tshivhidzoni, and then a ri athu u swikelela hune ra nga vha na dzi tshumelo hedzo. Nga uralo then ndi ngazwo Mudzimu vho zwi vhea vhukati ha mbilu yanga uri ri vhe na tshumelo dzi ngaho hedzo hu itela u vhofholola vhathu hoṱhe hune vha khou pfha hone vhuṱungu, hune vha khou vhaisala hone, zwoṱhe zwi vha imaho phanḓa kha vhutshilo na mini zwoṱhe ngo to ralo, uri vha vhofholowe, vha tshile vho vhofholowa nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Havha Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha ṱoḓa nṋe na vhone ri tshi tshila ri na mutakalo wo khunyelelaho, ri tshi tshila ri tshi ḓiphina musi ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri rende Mudzimu ri na mutakalo wo khunyelelaho. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vha na ndavha na muvhili hononi, ndi ngazwo vho ri ṋekedza hononi muvhili, a ri ngo tou lilela hoyu muvhili lini, and then Mudzimu vho tou ri ṋekedza wone uri ri dzule khawo musi ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino sa zwe nda sumbedzisa ndo amba zwori ri khou ḓo sedza Then u thoma kha vhubvo ha zwithu zwoṱhe. Vhubvo ha zwithu zwoṱhe zwi amba zwori ndi u rangani ha zwithu zwoṱhe. And then ro sumbedzisana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga nḓila khulwanesa vhukuma. And then ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then ra ṱuwa vese nga vese. And then tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tsha ri tonda nga nḓila khulwanesa vhukuma. Havha Mudzimu vha ri farisa, and then ri tshi khou ṱuwa nga vese ri tshi khou vhala na mini, ri tshi khou ṱalutshedzana, zwo vha zwavhuḓisa nga maanḓesa badi. Ndi zwithu zwinzhisa vhukuma zwe ra ḓo zwi guda. Ri khou livhuwa u tondiwa zwi ngafhangafha na nzumbululo ngafhangafha, ndi kha tshipiḓa tshine ra kha ḓivha khatsho. And then kha ṱhoho heinoni ya uri the origin and eternity of the human body, ḓuvha ḽa ṋamusi ri vha ri kha part 2 kha ḓuvha ḽa vhuvhili, and then kana kha mugivhela wa vhuvhili musi ri tshi khou dilana na ṱhoho heinoni. And then ri ḓo ḓi bvela phanḓa u yo swika ri tshi yo guma, ri tshi vha na vhuṱanzi zwa uri ro khunyeledza zwoṱhe then zwe Mudzimu vha zwi amba, zwine Mudzimu vho zwi dzumbulula vhukati ha mbilu yanga u ya nga ha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kana u ya nga ha Bivhili. And then ri ḓo topola zwoṱhe, ra sumbedzisana, ra zwi vhea zwavhuḓi nga logic na mushumo uri Mudzimu why vha na ndavha na muvhili hononi, why Mudzimu vha tshi tama ri tshi vha na mutakalo then mimuyani yashu na kha ngelekanyo dzashu na kha mivhili yashu, why muvhili? And then vhubvo hawo ndi gai, hune muvhili wa ḓo fhelela hone, hounoni une nṋe na vhone ra vha nawo, une wa vha na ṋama na malofha, u yo fhelela gai hoyu muvhili na mini zwoṱhe nga u ralo. U tshi afho hune wa fhelela hone hu yo itea mini? Nṋe na vhone ri tea u vha na nḓivho na zwezwi zwithu, zwi ri ṋekedza foundation khulwanesa vhukuma, mutheo muhulwanesa vhukuma wa vhutendi hashu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa then u tondiwa zwihulwanesa vhukuma, ri tshi ṋaṋa u ḓiṱukufhadza, ri tshi ṋaṋa u ḓitsitsa nga nḓila khulwanesa vhukuma, ri tshi ri Yesu Kristo kha vha hule, Yesu Kristo kha vha wane dzithendo na vhugala, kha vha hulisiwe. Ri khou livhuwa dzinani ḽa Murena Yesu Kristo musi ri tshi kha ḓi yo bvela phanḓa. Zwino zwine nda ḓo zwi bveledza, ndi ḓo ṋekedza mavhala a nngwe kha zwe ra zwi discussa, and then hu itela zwa uri ḓuvha ḽa ṋamusi ri fhedze chapter heinoni, chapter 1. Hu na zwinzhisa nga maanḓesa badi zwine ra nga dzumbululelana zwi tshi khou ḓa kha dzi chapter hedzinoni. Ḽiṅwe ḽine nda nga ḽi amba ndi ḽa uri kha vhane vha vha na dzimbudziso na mini zwoṱhe ngo to ralo malugana na milaedzwa heinoni ine ra vha ri tshi khou dededzana yone, milaedzwa heinoni sa zwe nda amba, arali vha tshi khou i ṱoḓa nga kha audio ngo ko to thetshelesa, ri a kona u i rumela nga kha WhatsApp. Vhone zwine vha ita zwone ndi mafhungo o to dzhena hanefho, and then musa zwenezwi vha tshi khou mbona live vha dzhena, then vha sumbedzisa uri hei ndi nṋe mukene, ndi khou tama uri na nṋe vho ndi wane vho khophi ya mulaedzwa hounoni nga kha audio, and then vha ḓo rumeliwa nga WhatsApp. Vhaivangeli vha hone, vhaivangeli vhoṱhe hafhanoni vho lavhelesa, and then vha ngomu hafhanoni ndi vhone vhane vha ḓo ḓivha vha tshi khou ḓi commenta, vha tshi dzhenisana dzi verse na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi vhaivangeli vhane nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi khou shuma fhasi ha vhurangaphanḓa then ha ministry hononi. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha thusea vha wana mulaedza hone nga kha audio. Arali vha tshi khou bika vha vha tshi khou thetshelesa, then vha tshi khou ṱuwa vha tshi khou ka maḓi phaipini vha khou thetshelesa, vha mushumoni vha khou thetshelesa, vha fhaṱutshedzea zwihulwanesa nga maanḓesa badi. Mafhungo a si u thetshelesa luthihi fhedzi lini, nṋe ndo no zwi ḓi zwi limuwa kanzhisa nga maanḓesa badi. Mulaedzwa ndi a u thetshelesa lunzhisa badi, u mulaedzwa muthihi ndi a u thetshelesa lunzhi vhukuma, a u swiki tshifhinga tshine nda nga ri hoyu mulaedzwa a thi tsha kona u thetshelesa, u khou mbora, a zwi konadzei na luthihi. Then zwi tshi ḓa i khou thetshelesa mulaedzwa wa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a thetshelesa tshifhinga tshoṱhe nga nṱhani ha zwori ndi nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwi betshela na musi arali ndi tshi khou reila goloini, ndi vha ndo dzhenisa, arali ndi na dzi appliances dzoṱhe kha goloi dzine dza kona u tamba then audio na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi a kona u dzhenisa mulaedza ndi tshi khou reila, ndi mushumoni, ndi gai na mini zwoṱhe ngo to ralo, hu itela zwori ndi thetshelese then ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then ngauri ḽi a mphaṱutshedza musi ndi tshi ḽi thetshelesa, ndi tshi dovholola ndi tshi ḽi thetshelesa. Zwi fana then na bugu kharali kana ndi bugu ya Genesi, ndi bugu ya Mateo, ndi bugu ya Luka, ndi bugu ya Yohane, ndi bugu ya Deuteronomia, ndi bugu ya Joshua. Vha nga si ri a wana ndo i vhala ndo i fhedza, thi tsha nyaga u dovha nda i thetshelesa kana thi tsha nyaga u dovha nda i vhala, a zwi ngo ralo. And then the more vha tshi vhala ndi the more u tshi vha na nzumbululo, the more vha tshi vhala ndi the more u tshi vha na dziṅwe nzumbululo ntswa na mini zwoṱhe nga to ralo. And vha tshi ḓifha tshifhinga vha thetshelesa nga vhuronwane vha na thabelo nga ngomu vhukati ha mbilu yavho zwori Muya Mukhethwa kha vha nzumbululele, kha vha nṋekedze tshilidzi, hu vhe na nzumbululo khulwanesa vhukuma kha vhutshilo hanga. Ndi a vha vhudza, then hu vha na nzumbululo khulwanesa vhukuma then kha vhutshilo havho. Havha Mudzimu vha vha tonda, then verse iṅwe na iṅwe i vha ntswa tshifhinga tshoṱhe vha tshi khou i vhala. Vha nga i vhala vha i fhedza, mara vha tshi dovholola vha tshi vhala hu vha na nzumbululo i vha tshi khou vha more stronger, more stronger, more stronger u vhuya u swika then vhone vha tshi to swikelela then hone vhudzivhani then ha verse heyo. Zwino ndi ngazwo vha vhuye vha swika hafho Muya wa Mukhethwa, Muya wa Mudzimu wa kona u take over, and then vha wana nzumbululo khulwanesa vhukuma he verse then ya kona u vha shumela musi vhone vha tshi khou tshila, vha kona u ima ngayo, vha kona u declare, vha kona u kaidza nyimelo zwi tshi khou bva kha zwori yo verse i khou amba zwifhio. Ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma, Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. The Origin and the Eternity of the Human Body Part 2, ṋamusi nga dzi 10 dza ṅwedzi wa vhu10. Happy birthday, ndi ḓuvha ḽa mabebo anga na vhomme. Ro bebiwa kha ḓuvha heḽinoni nṋe na vhomme, ḓuvha ḽa dzi 10 dza October, and then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Happy birthday. Kha ri ṱuwe ri ro vhala then kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, bugu ya Genesi. Ndi Genesi chapter 1. U rangani Mudzimu o sika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Ri khou pfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi khou sumbisa zwa uri u rangani zwi amba zwori ndi mathomoni, in the beginning. Mudzimu o sika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Ndo sumbedzisa hafhanoni zwori heḽinoni ipfi ḽine ḽa ri ḽiṱaḓulu ḽo khakhea. So ndi ngazwo nga luambo lwone lwa origin lwe ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa ṅwaliwa ngalwo, ne ḽa vha hu no ri Testament ndala yo ṅwaliwa nga Tshihevheru. And then ipfi ḽa Mudzimu ndi ngazwo arali vha nga sedza na kha dzi ṱhaluso dza Bivhili dza tshikhuwa vha ḓo wana kha heḽo ipfi ḽine nga Tshivenḓa ra ri ḽiṱaḓulu ho ṅwaliwa upfi maṱaḓulu, ho ṅwaliwa upfi heavens, heavens maṱaḓulu, a si ḽiṱaḓulu, ḽiṱaḓulu a si ḽithihi. Mudzimu a vho ngo sika ḽiṱaḓulu ḽithihi, vho sika maṱaḓulu. Zwino ndi ngazwo Paulo huṅwe nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshi amba zwori then nda vhona hu na muṅwe muthu a kha ḽiṱaḓulu ḽa vhungana ḽa vhuraru. Zwi amba uri havha na ḽiṱaḓulu ḽa vhuraru, hu na ḽiṱaḓulu ḽa vhuvhili, hu na ḽiṱaḓulu ḽo thoma. Zwino ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa sumbedzisa hezwinoni. Zwino mafhungo haanoni ndi mafhungo dzumbamaho nga maanḓesa badi. Zwino ndi ngazwo a tshi ṱoḓa vhadededzi vha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhaporofita, vhaivangeli, then vhaapostola, and then uya nga hanefho he Mudzimu a vha vhidzela hone. Mudzimu u a kona u swika vha ṋekedza nzumbululo khulwanesa vhukuma, vha kona u paḓukanya hezwinoni zwithu hu itela zwori vhathu vha kone u swikelela ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi vha thuse musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U rangani Mudzimu o sika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, zwine zwa amba zwori Mudzimu khevha avha Mudzimu vha sika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Zwi amba zwori hu sathu vha na ḽiṱaḓulu na ḽifhasi ho vha hu na nnyi? Ho vha hu na Mudzimu. Ḽiṱaḓulu ḽi siho, kana maṱaḓulu a siho, ḽifhasi ḽi siho, hu sina maṱaḓulu, hu sina ḽifhasi, hu sina tshifhio na tshifhio tshine vha tshi vhona. A huna miri, a huna ḓuvha, a huna ṅwedzi, a huna dziṋaledzi, a huna mini. Heinoni planet Earth yo vha i siho, yo vha i siho. Ri khou pfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi khou sumbedzisa hafhanoni zwori u rangani Mudzimu o sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Zwi amba uri Mudzimu o sika maṱaḓulu, maṱaḓulu a vha hone, a dovha a sika na ḽifhasi ḽa vha hone. Ndi zwe zwa itea musi Mudzimu a tshi sika then maṱaḓulu na ḽifhasi. Zwino arali vha nga tshekulusa, ndi thoma vha sumbedza zwiṅwe zwithu zwine muhumbuloni wavho tshiṅwe tshifhinga vha ḓo wana uri khamusi zwa zwi siho muhumbuloni wavho lini. And then ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori u rangani Mudzimu o sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Mudzimu hafhanoni a vha ngo swika hune vha sumbedzisa uri then kana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a ḽi ngo sumbedzisa zwori aya maṱaḓulu na ḽifhasi Mudzimu vho zwi sika nga nḓila ḓe. Aya maṱaḓulu na ḽifhasi Mudzimu vho zwi sika nga nḓila ḓe. Ndi khou humbela uri then vha zwi elekanye hezwo zwithu, vha lingedze u elekanya nga ngomu kha muhumbulo wavho. Ndi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa vha ḽi tshi khou zwi amba. Hetshino statement tsha u ranga ndi statement tsha powerful nga maanḓesa badi. Ndi yone verse yo tou ranga ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, yo hwalela nga maanḓesa badi heinoni verse, ende i na tshiphiri tshihulwanesa nga maanḓesa badi, zwine ndi tama vha tshi khou thetshelesa zwavhuḓi nga vhuronwane zwoṱhe zwine nda ḓo vha ndi tshi khou vha ṱalutshedza kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. And then Mudzimu vha ri mini, kana ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mini? Ḽi amba zwori u rangani Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Ri tshi fhufhela kha vese ya vhuvhili ri khou wana hu na gepe ḽihulwanesa vhukuma. A hu na zwo dzhoinaho vese yo thoma na vese ya vhuvhili. A hu na zwo dzhoinaho vese yo thoma na vese ya vhuvhili. Heyi vese yo thoma i vha tshi khou tou amba fhedzi zwori Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Ipfi ḽa Mudzimu a ḽi ngo sumbedzisa zwori avha Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Aya maṱaḓulu na ḽifhasi Mudzimu vho zwi sika nga nḓila-ḓe? Vho zwi sikisa hani Mudzimu haya maṱaḓulu na ḽifhasi? A zwiho hezwo hafhanoni lini. Ndi zwine nṋe na vhone then ri khou tea u zwi limuwa hezwo zwithu, ri zwi thetshelese zwavhuḓi nga nḓila ya vhuronwane. Zwino ndi ngazwo ndi tshi khou vhudza uri hei vese yo thoma, vese yo thoma ndi vese khulwanesa nga maanḓesa badi, lune ha tshi nga to ṅwaliwa bugu nga vese heinoni yo thoma. Ndi tshi ri bugu ndi vha ndi tshi khou amba uri i Genesi yo rala. Ha tshi nga to ṅwaliwa bugu ine vha na dzi chapter ya musi Mudzimu vha tshi khou sika then maṱaḓulu na ḽifhasi. Then hu na zwitshekatsheka zwinzhisa vhukuma. Zwino hu na gepe ḽihulwanesa vhukuma vhukati ha verse 1 na verse 2. Okay, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri khou wana zwori u rangani Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Nṋe na vhone ri khou tendela navho. Ende kha ndi dovhe habe ndi dovhe ndi ambe ndi ri then kha vhathu vhoṱhe vhane vha khou thetshelesa, arali vha na mbudziso malugana na mulaedza une ra vha ri tshi khou funza, hu na zwiṅwe zwine vha vhona uri a vha khou zwi pfesesa, ndi tama uri vha ṅwale, vha ṅwala hanefho then kana kudze hanefho kana kudze kha hune vha kona u khomentha hone kha dzi khomenthe, vha ya ṅwala uri muḓinḓa wa Mudzimu, muporofita wa Mudzimu, hu na hezwinoni please ndi khou nyaga clarity zwi tshi ḓa kha ipfi kha anoni mafhungo. Naho ndi sa ḓo kona u vha ṋekedza phindulo ṋamusi, ndi ḓo kona ha u dzula fhasi and then nda vhekanya mbudziso dzine vha ḓo vha tshi khou vhudzisa malugana na mulaedza une ra vha ri tshi khou funza na wone zwino. Hezwi ndo no dzudzanya mbudziso hedzo hai tshiṅwe tshifhinga arali khamusi mbudziso hedzo dzi nnzhi, and then ha ḓi tovha na ḓuvha ḽine nda ḓo vha ndi tshi khou tou fhindula mbudziso hedzo live and direct, hune then ri a kona u vha ḓivhadza arali khamusi ra vhona zwori auwa then zwavhuḓi ndi khwine then mugivhela u tevhelaho ri dzhie then mbudziso dze dza vhudzisiwa ri thome u fhindula dzone, ri kone u fhirela phanḓa and then ri kone u bvela ha phanḓa na mulaedza washu, and then zwi a songo khakhea. Zwenezwo zwine muya wa Mudzimu a ḓo kona u ri director khazwo. Arali vha na mbudziso hune a vha khou pfesesa hone, hune a vha khou wana clarity hone, kha vha pfe vho vhofholowa, kha vha ṅwale vha vhudzise uri muḓinḓa wa Mudzimu thi khou kona u zwi pfesesa zwi tshi ḓa fhano hafha, and then mbudziso yavho i ḓo dzula hanefho. Nṋe ndi a kona u ḓi dovha nda ḓi zwi accessa hezwinoni zwithu, and then mbudziso yavho nda kona u nakudzea u rabela, nda ṱoḓana na phindulo na mini zwi ṱingo thulana zwori ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mini malugana na mbudziso ine vha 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 tshi khou vhudzisa yone, and then ri a kona ha u swika hune ra vha fhindula, Mudzimu vha vha tonda ha vha kona u fhirisea ha, and then zwi vha zwi khou fhaṱa foundation khulwanesa vhukuma. Ndi zwavhuḓisa nga maanḓesa badi uri ri tshimbile tshedzani tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then ndi musi ro ḓala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri na understanding, ri tshi kona u pfesesa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then ḽine tshi vha tshedza luvha lwenje lune nṋe na vhone ra kona u tshimbila ri tshi kona u vhona ri tshi khou tshimbila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, and then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. U rangani Mudzimu o sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Okay, verse 2. Ḽifhasi ḽo vha ḽi si na tshivhumbeo, nahone hu si na tshithu khaḽo. Ho vha hu na swiswi, ḽifhasi ḽo tibya nga dzivha, hone muya wa Mudzimu o alama kha maḓi. Zwino arali vha nga sedza Mudzimu ndi Mudzimu wa order. Havha Mudzimu ndi Mudzimu wa order, a si Mudzimu vhane vha ri vho sika tshithu vha wana tsho vilingana. A si Mudzimu vhane vha ri vho sika tshithu vha wana tshi si tshavhuḓi. Tshine tsha vha tshavhuḓi kha nṋe na vhone, tshiṅwe tshifhinga vha ri nga ri tshi sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi sa tu vha perfect hetsho tshithu. Zwino ndi ngazwo Mudzimu hezwi vha tshi swika hune vha sika vha tshi ngo bula ipfi vha amba uri kha hu vhe na tshedza, tshedza tsha amba vha hone. Mudzimu vha lavhelesa vha wana zwo naka, vha wana zwi zwavhuḓi. Ipfi ḽa Mudzimu kha vese ya u ranga ḽi amba zwori u rangani Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Zwi amba uri vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi vha ri vha tshi lavhelesa vha tshi sedza vha wana zwo naka zwi zwavhuḓi hezwi zwithu, hu si na thaidzo khazwo. Zwino ri tshi vhala kha verse 2 sa zwe nda vha vhudza zwori hu na gepe ḽihulwanesa vhukuma vhukati ha verse 1 na verse 2. Ri wana ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi amba zwori ḽifhasi ḽo vha ḽi si na tshivhumbeo. Ḽifhasi ḽo vha ḽi si na mini? Tshivhumbeo, nahone hu si na tshithu khaḽo. Ḽifhasi ḽo vha ḽi si na tshivhumbeo, nahone ho vha hu si na tshithu khaḽo. Mudzimu a vha siki tshithu tshine tshi si vhe na tshivhumbeo. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine Mudzimu vha tshi sika tshi vha tshi na tshivhumbeo. Ende arali vha sedza vha khou pfa upfi vha khou wana uri nahone ho vha hu si na tshithu khaḽo, ho vha hu si na tshithu hafhanoni kha ḽifhasi. Zwine zwa amba zwori ho vha na zwiṅwe zwithu zwe zwa itea zwa ḓa zwa vhilinganya heḽinoni ḽifhasi. Ḽifhasi ḽa vhilingana nga nḓila ine zwoṱhe zwa vhilingana, ndi uri ha ḓala maḓi hoṱhe hafhanoni na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ho vha hu na swiswi, ḽifhasi ḽo tibwa nga dzivha. Heḽi ḽifhasi ḽo tibiwa nga dzivha. Zwino kha vha mbudze uri ndi zwe Mudzimu vha zwi sikana hezwo zwithu, vho zwi sika zwi nga iyo nḓila. Ḽifhasi ḽo sikiwa nga Yehova, a vho ngo ḽi sika uri ḽi tibiwe nga dzivha lini. And then arali ho no vha no vilingana, tshivhumbeo tsho ṱuwa, a hu tshena tshithu, zwithu zwo ṱuwiswa nga mini? Zwi amba zwori zwithu zwoṱhe zwo swika he zwa fhela zwoṱhe, zwa fa zwoṱhe, zwine zwa vhona uri zwo sikiwa kana zwi a tshila kana zwi tshili na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi si tshavha nga order, zwa vilingana ha dzhena na swiswi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi nnyi onoyo ane nga bveledza swiswi? Ndi nnyi ane nga bveledza confusion ya ḓisa nḓaḓo kha tsiko ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu? A huna muṅwe nga nnḓa ha diabolo, a huna muṅwe nga nnḓa ha Sathane. So ndi ngazwo nṋe na vhone ri tea u pfesesa nga nḓila yavhuḓi. Zwi dzhia u dzula fhasi vha elekanya nga nḓila yavhuḓisa vhukuma, and then vha na thabelo nga ngomu vhukati ha mbilu yavho. Ndi a tenda zwori vha ḓo kona u zwi wanulusa, vha kona u zwi pfesesa zwine ra vha ri tshi khou discussa zwone malugana na chapter heinoni. Zwino zwine zwa amba zwori hu na zwiṅwe zwithu zwo iteaho vhukati ha vese heinoni ya u thoma na kha vese ya vhuvhili, hu na zwiṅwe zwithu zwo iteaho. Hu na zwiṅwe zwithu zwo iteaho zwe zwa vhilinganya then ḽifhasi, heḽi ḽifhasi ḽa sokou ḓala maḓi, ndi ḽa tibiwa nga maḓi ḽifhasi ḽi vha na swiswi. Muya wa Mudzimu wa wanala wo alama nṱha maḓi. Ho vha na zwiṅwe zwithu zwe zwa itea zwa vhilinganya ḽifhasi, maḓi a thunyiwa hoṱhe, a bva hoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, a ḓadza hoṱhe maḓi. Hu na zwine zwa tshila zwi tea u fa. Zwino ndi ngazwo musi Mudzimu vha kha process yo dzudzanya zwoṱhe no bveledza zwithu zwoṱhe nga huswa na mini zwoṱhe ngo to ralo, no dzudzanya zwithu nga nḓila ine zwo fanela u dzula ngayo, vha ḓo wana uri then heḽia ḽifhasi ḽe Mudzimu vha ḽi sika, Mudzimu uri mini? Then kha hu bvelele ḽo omaho, maḓi nga kuvhangane fhethu huthihi, a kuvhangana fhethu huthihi vha hu vhidza uri ndi mini? Ndi lwanzheni. Ha bvelela ḽo omaho ḽine ḽa vhona uri ndi mini? Ndi ḽifhasi kana ndi earth. Zwino ndi ngazwo ndi tshi vha vhudza zwa uri zwi ṱoḓa uri vha dzule fhasi vha elekanye nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi ngazwo muya wa Mudzimu uri kha ndi dovhe ndi ṋekedze mavhala a nngwe and then ndi fhedzise heinoni chapter na mini zwoṱhe ngo to raloho, arali zwa vhukuma kuma tshilidzi tshanga ri tendela and then Mudzimu vha ri tonde vha ri shudufhadze. Ndi ḓo lingedza u nakudze nga luvhilo vhukuma, mara ndi vha ndi tshi khou lwisa nga nḓila dzoṱhe uri ndi ngafhi hune vha khou tea u phea hone attention na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwone hoṱhe kha vese iṅwe na iṅwe vha tea u phea attention, mara ndi khou tama ngelekanyo dzavho dzi vhe nga nḓila ine ya kona u elekanya uri ho itea mini kha vese 1 na vese 2. Nga nṱhani ha zwa uri Mudzimu vho sika ḽiṱaḓulu, maṱaḓulu na ḽifhasi. Okay, kha vese 2 Mudzimu vha khou amba zwa uri ḽifhasi ḽo vilingana, ḽiṱaḓulu a ḽi ngo kwamea. Ndi tama vha tshi zwi ḓivha zwenezwo. Ḽiṱaḓulu a ḽi ngo kwamea lini, ḽiṱaḓulu ḽo kwamea uri nga to ndi ḽiṱaḓulu heḽinoni ḽine ḽa vha khamusi kha firmament, ḽone ḽiṱaḓulu ḽi ḽa kwamea. Zwine zwa amba zwa uri hezwinoni zwithu mani vhone arali vha to zwi elekanya nga nḓila yavhuḓi ya order, ḽiṱaḓulu he Mudzimu vha thukha hone a ḽi ngo kwamea. A thi ḓivhi na zwone na khamusi kana na ḽiṱaḓulu ḽa vhuvhili haningei nṱha, nga nṱhani ha zwa uri zwithu zwoṱhe hezwo zwo vha zwi nṱha ha maḓi hangei. Kha vha zwi dzhie uri zwo vha zwi nga nḓila ye, zwo vha zwi nga order heiḽa ye nda vha sumbedzisa yone, ndi tshi khou vha sumbedzisa nga ngilasi. Arali vha nga zwi humbula, arali khamusi ri tshi khou dovholola futhi hafhanoni, arali khamusi vha tshi khou kona u vhona ngilasi heinoni, ndi a tenda zwori vha ḓovha vha tshi khou zwi limuwa zwino hezwiḽa zwe nda zwi amba heḽia ḓuvha. Mudzimu then kha vha ri ṋekedze tshilidzi, then ri kone u vha na nḓivho. Maḓi ane a vha kha ngilasi heyi o guma hafha, maḓi ane a vha kha heyi ngilasi o guma hafhanoni. Kha uri ndi to ṱoḓa khamusi ndi wane blue pen ine nda nga to sumba zwavhuḓi ngayo. Mudzimu vha ri tonde vha ri shudufhadze, wana black pen. Haya maḓi ri khou a vhona, maḓi o guma hafha, ndi ho gumaho maḓi hafha, hafha ho guma maḓi. And then ra tsela gai hangenoni fhasi, hangenoni fhasi hune na kudzi vha khou vhona thiri hu vha hu sina maḓi hafha, ndi fhasi ha ngilasi hafha. Ri khou dzhia hangeno fhasi u mona hangenoni shango ḽi round, shango a ḽi flat li, shango ḽi round a ḽi flat li. And then zwino hangenoni fhasi ndi shango hangeno. U rangani Mudzimu vho sika maṱaḓulu, maṱaḓulu a gai? Ri tshi ri ḽiṱaḓulu, ḽiṱaḓulu rine ri hafha, ri hafhanoni ri tshi ri ṱaḓulu ri vha ri khou sumba gai? Hangei nṱha, ri vha ri tshi khou sumba gai? Hangei nṱha, hangei he black pen ya sumba hone, ri vha ri tshi khou ri ḽiṱaḓulu ri hangenoni. Zwine zwa amba zwori kha vese yo thoma u rangani Mudzimu o sika maṱaḓulu na ḽifhasi, zwi amba zwori then hu na maṱaḓulu, nṱha hafha, hu na maṱaḓulu afha nṱha ngilasi heinoni, kha ri hu na maṱaḓulu nṱha hangeno. Okay, zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ḽifhasi ḽo vha ḽi si na tshivhumbeo, ḽa ḽi si tshena tshivhumbeo ḽifhasi. And then nahone hu si na tshithu khaḽo, hu si na tshithu, zwi amba zwori zwe zwa vha zwi hone zwo fa, a zwi tsha tshila lini zwe zwa vha zwi hone. Okay, ho vha hu na swiswi, vhone vha ri awa ho vha hu si na tshithu ngori Mudzimu vha sathu sika tshithu. Mudzimu a ri ranga sedza ndi hezwiḽa zwe nda ḓo vha vhudza zwa uri tsha u ranga vha tea u ḓivhudzisa zwa uri itsho tsho vilinganyaho ḽifhasi ndi mini. Ndi tshithu tsha u thoma tshine nṋe na vhone ra tea u ḓivhudzisa, na zwa uri tsho vilinganya ḽifhasi lini. Ndi zwine nṋe na vhone ra tea u ḓivhudzisa zwone hezwo. Okay, zwino kha ri tshekuluse hafhanoni. Zwi amba zwa uri maṱaḓulu a nṱha hangeni hafhanoni, kha ri ndi ḽiṱaḓulu, kha ri ndi ḽiṱaḓulu heḽi ḽo thoma ndi hangenoni nṱha, ndi ḽiṱaḓulu ri nga ri khamusi kana ra ri ndi ḽiṱaḓulu ḽo thoma. Na zwa uri ndi ḽiṱaḓulu ḽo thoma ri vha ri tshi khou sokou tou ḓiambela nga nṱhani ha zwa uri ri tshi bvela phanḓa hafha vha ḓo kona u zwi vhona zwa uri Ri nga si ri ndi ḽiṱaḓulu ḽo thoma lini. Okay, zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ḽifhasi ḽo vilingana, ha ḓala maḓi. Zwino khezwiha ho ḓala maḓi, khe ho ḓala maḓi, ho ḓala maḓi fhethu hoṱhe hafha. Kha uri ndi bvise luthu nga nṱhani ha zwori zwa zwino a ri thu swika kha firmament, kha lutombo lini lwe Mudzimu vha lu dzhenisa. And then vha ḓo zwi pfa i logic heinoni tshifhinga ri tshi khou ḓi bvela phanḓa. Okay, then ndi hezwi hai ḽifhasi ḽo vilingana, ho alama muya wa Mudzimu. Muya wa Mudzimu gai? Muya wa Mudzimu hafha ho alama muya wa Mudzimu nṱha mini? Nṱha dzivha, nṱha maḓi. Muya wa Mudzimu wo alama kha maḓi, ḽifhasi ḽo vilingana. Tsho ḓaho tsha vilinganya ḽifhasi ndi tshithuḓe. Hu na tshiṅwe tshithu tsho iteaho tsha ḓa tsha vilinganya ḽifhasi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba ḽi khou sumbedza zwithu zwivhili zwe zwa itea. U rangani Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Okay, kha ri zwi dzhie zwo tou ralo, Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi fhedzi. Okay, ndi maṱaḓulu ndi tsho thoma, vha sika na mini? Na ḽifhasi ndi tsha vhuvhili. Zwino nṋe na vhone ri khou wana hu na maḓi, ndi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou zwi amba hafha kha nakudzi kha vese ya vhuvhili. Zwina maḓi, hu na maḓi. Ipfi ḽa Mudzimu a ḽi ngo ri sumbedzisa zwori maḓi o ḓisa hani. Ndi hezwiḽa zwe nda amba zwori ndi process khulwanesa vhukuma ye ya vha hone vhukati ha vese ya u thoma na vese ya vhuvhili. And then even na kha vese ya u thoma ndi zwithu zwinzhisa vhukuma zwe zwa itea. Aya maḓi a khou bva gai? O sokou vha hone na a songo sikiwa nga Mudzimu. O vha o dzulisa hani maḓi anoni? Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori u rangani Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi, hone ḽifhasi ḽo vha ḽo vilingana. Arali khou sedza kha ṱhaluso heinoni ya kale ya Tshivenḓa tsho ḓoweleaho, ḽifhasi ḽo vha ḽo vilingana. Tshine tsha vilinganya a si Mudzimu. Mudzimu vha tshi sika zwithu zwi vha zwi order, a zwi vhi zwithu zwo vilinganaho. Zwi amba uri hu na tshiṅwe tshithu tsho ḓaho tsha vilinganya ḽifhasi. And tshi tshi vilinganya Mudzimu vho vhono dzudzanya ḽifhasi, ho vha ho no vha na maḓi. Ndi tshiṅwe tshithu tshine ra khou tshi pfa. Ho vha ho no vha na swiswi. Swiswi a ḽi sokou bvelela ḽi songo sikiwa. Ndi tshiṅwe tshithu tshine ra khou tshi pfa. Maḓi ha sokou bvelela a songo sikiwa. Muya Mukhethwa ri a zwi ḓivha zwori Muya Mukhethwa ndi Mudzimu Muya Mukhethwa. Musi ri tshi khou sedza kha Trinity kana kha vhuraru ha Mudzimu, ri hu na Mudzimu Khotsi na Mudzimu Murwa na Mudzimu Muya Mukhethwa. Hu na Mudzimu Khotsi na Mudzimu Murwa ane a vha Yesu Kristo. Mudzimu Khotsi ndi a vha Mudzimu ambadzifhele, vhane vho thuka khulunoni yavho. Ha vha na Mudzimu Murwa ane a vha Murwa wa Mudzimu, ane a vha Murena Yesu Kristo, we Mudzimu Khotsi vha muruma a ḓa fela nṋe na vhone. Musi ho no ḓa u vhilinganyiwa ha vhathu, musi Mudzimu o sika vhathu nga kha tshifanyiso tshawe, havho vha na muvhi ane ndi a tenda zwori ndi ene o vhilinganyaho ḽifhasi. Hezwi ḽa Mudzimu vho sika hangeini u rangani, a ḓa a vhilinganya. Zwino ndi ngazwo ri khou tevhela haya mafhungo na mini zwoṱhe ngo to ri zwi tevhelele zwinoni zwithu, ri a kona u zwi wanulusa hezwi zwithu. Vha na vhudodombedzi ri to pfhi ri khou tou dealana na topic heyo, mara nga nṱhani ha zwori tshine nda khou sedza tshone hafha ndi kha tsiko, ndi vha ndi tshi khou tou itela zwori ndi vha ṱuṱule vha vhe na passion, vha vho study nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha sedzuluse vha wanuluse hanoni mafhungo ane nda vha ndi tshi khou amba hone. Vha ḓo guda zwithu zwinzhisa nga maanḓesa badi. Then Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi, hone ḽifhasi ḽo vilingana. Ḽifhasi ḽo vilingana hu si na tshivhumbeo, hu swiswi, ho alama muya wa Mudzimu kha dzivha. And then ḽo ri u vilingana ḽifhasi, maḓi a ḓadza hoṱhe, maḓi a thunyuwa ane a vha fhasi. And then ndi hezwi ana maḓi a tshi swika hune a ḓadza hoṱhe na mini zwoṱhe ngo tou zwa ṱangana na zwoṱhe, maḓi a vha hone ane khou ḓadza shango ḽoṱhe, a ḓadza ḽifhasi ḽoṱhe maḓi. Zwi amba zwori arali hu na zwine zwi a tshila, hezwo zwine zwi a tshila zwi tea u fa. Zwino ndi nga nḓila ine then ri tshi sedza ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, u a kona u wanulusa logic heinoni ine nda vha ndi tshi khou i amba, vhunga ndi tshi khou vha vhudza zwine nda vha ndi tshi khou zwi vhala hafhanoni ipfini ḽa Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori u rangani Mudzimu o sika maṱaḓulu na ḽifhasi, naho yo ri ḽiṱaḓulu ya Tshivenḓa. Ṱhaluso yone ya vhukuma si ḽiṱaḓulu le ndi maṱaḓulu. Haya maṱaḓulu ha ngo affectea. Ha ngo affectea haya maṱaḓulu li. Vhunga nṋe na vhone ri tshi ri ṱaḓulu ri tshi vhidza ngei nṱha. Na ngei hune havha na ḓuvha na ṅwedzi ri ndi mini ndi ṱaḓulu na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara hu vha tshi kha ḓivha kha hu vha hu na hu tshi kha ḓivha kha atmosphere. U bva hafha ḽifhasini kana u bva kha maḓi lwanzheni u ya nṱha kha firmament hu vha hu na muya, air or air, not nga si tori air li air, hu vha hu na muya, hu vha ho ḓadza muya hafha. And then na zwithu zwinzhisa vhukuma zwine zwi a tshila tshimuyani na mini zwoṱhe ngo to ralo. Okay, then a si yone topic ya ḓuvha ḽa ṋamusi, mara ndi to itela zwori vhone vha zwi thetshelese. Hu vha hu na muya. Okay, then zwino zwo rali ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ho vha hu na maḓi. Ri tshi khou sedza kha vese ya vhuvhili, ḽi amba zwori ḽifhasi ḽone ḽo vha ḽi si na tshivhumbeo, ḽo vilingana. Zwi amba uri tshivhumbeo tsho swika tsha khakhisiwa, si tshi vha na tshivhumbeo. And then nahone hu si na tshithu, ho vha hu si tshena na tshithu, ho vha hu na swiswi. Swiswi a ḽi sokou ḓa swiswi hu si na hune ḽa bva hone. Swiswi a ḽi sokou bvelela hu si na hune ḽa bva hone lini. Okay, ḽifhasi ḽo tibwa nga dzivha, ḽa tibwa nga dzivha, ḽo vha ḽo tibiwa nga dzivha ḽifhasi. Ḽifhasi musi hu tshi vha na phiringanyo heinoni, ḽifhasi ḽa mbo ḓi tibiwa, ḽa miliwa nga dzivha, nga maḓi. Ḽifhasi ḽa miliwa nga maḓi. Ri khou ḽi vhona ḽifhasi, ḽifhasi ḽi gai? Kheḽi ḽifhasi hafhanoni, ndi heḽi ḽifhasi ḽo miliwa nga mini? Nga maḓi. Haya maḓi o ḓadza hoṱhe, o ḓadza ḽifhasi ḽoṱhe. A huna hafha a huna ho maho hafha. Maḓi o dzula nṱha ha mavu kha ḽifhasi. Zwi amba uri mavu Mudzimu vho vhona a sika kale hangei kha vese ya u ranga. Ngauri a ri ngo pfa Mudzimu vha tshi ri kha u vhe na mavu lini, kha u sikiwe mavu lini. Mudzimu vha ngo ralo. Hafha ri tshi vhala kha Genesi, zwine zwa amba zwori mavu o vha o no dzula o sikiwa kale. Zwo faho zwo tovha zwa sikululiwa, arali zwo vha Mudzimu vho vhono zwi sika, zwo fa nga u nwela khothe nga maḓi. Okay, ḽifhasi ḽo swika ḽa vilingana na mini zwoṱhe ngo to ralo, maḓi a thunyiwa vhukuma khamusi nga mithathabo na mini zwoṱhe ngo to ralo, musi dzi elements na mini zwoṱhe ngo to ralo, na ḓuvha na ṅwedzi na dzi ṋaledzi zwi tshi nakudzea, zwi tshi ṱangana na thuthuba na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwi hai zwisima zwa fhasi zwi tshi thuthuba na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ha swika hune arali ho vha hu na maḓi nga nṱha ngeni ha lutombo tshenetsho tshifhinga, ndi afho haḽa maḓi nahone a tshi thunyiwa firmament heiḽani ya swa na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwithu zwoṱhe zwa ṋoka, ha ḓala maḓi hoṱhe hafha, maḓi a ḓadza hoṱhe. Ndi tshivhumbeo tshine zwa vha khatsho ri tshi khou vhala hafha kha verse 2. Zwino ri tshi tsela fhasi ri wana Mudzimu vha tshi vho thoma u amba. Mudzimu vha ri mini? Mudzimu a ri nga hu vhe na tshedza, tshedza tsha mbo ḓivha hone. Mudzimu a sedza a vhona tshedza tshi tshavhuḓi. Ndi hezwiḽa zwe nda vha vhudza zwori zwoṱhe zwe Mudzimu vha swika hune vha zwi sika, vha swika hune vha zwi sika nga ipfi ḽavho, vha bula uri kha hu vhe na mini, tsha vha hone. Mudzimu khunyeleloni yazwo vho ri vha tshi lavhelesa vha wana zwi zwavhuḓi, vha wana zwo naka, zwi songo vilingana li. Zwine Mudzimu vha zwi ita uri zwi vhe hone zwi wanala zwi zwavhuḓi, zwi songo vilingana. Nṋe na vhone ri tea u tendelana kha heḽo, ngauri it's a fact. Ndi zwine nṋe na vhone ra zwi ḓivha hezwo. Muvhilinganyi ndi muvhi, ndi Sathane, ndi ene muvhilinganyi. Ndi ngazwo ndo vha vhudza fhanoni zwori hungai musi Mudzimu vho no sika maṱaḓulu na ḽifhasi na vhunzhi ha zwithu, Sathane ri a zwi ḓivha zwori o wa a tshi bva ngei ṱaḓulu a wela gai? A wela fhasi. Zwine nṋe na vhone ra nga vhudzisana zwone ndi zwori Sathane o wa lini. Zwino Sathane a tshi wa a tshi wela fhasi, zwi amba uri ha hu na ḽifhasi. Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi, vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Ḽifhasi ḽo vha ḽi kha oda nga nṱhani ha zwori Mudzimu vha tshi sika tshithu vha tshi sedza vha wane tshi tshavhuḓi, zwi vha zwi songo vilingana, hu vha hu si na swiswi, zwi vha zwi na tshivhumbeo, zwo naka, zwi zwavhuḓi. Zwine ra ḓivha zwone ndi zwori ho ḓo vha na khakhathi ngei ḽiṱaḓulu. Lucifer Muruṅwa we a vha a ene murangaphanḓa wa wushipi we Mudzimu vho muta uri a vhe ene a khou dzula Edeni, hune o tendelwa u dzhena Edeni. O ḓala dzi daimani na musuku na mini na dzi siliva na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ho ḓala na zwiṱiringo kha muvhili wawe. Ndi ri hoṱhe hune a tshimbila hone nga vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu matombo aḽani a soko zai zai a khou penyelela dzi gold mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hoyu Sathane hezwo zwithu zwo vho mu dzhena nga maanḓesa badi nga nḓila khulwanesa vhukuma, a vho vha na muya wo ḓihudza wo ḓikukumusa. Ndi hezwi hai a tshi vho ri wa na nṋe ndi khou nyaga uri ndi ḓifhaṱele muvhuso wanga nṱha ha muvhuso wa Mudzimu. Zwi amba zwori nga ngei nṱha ha khulunoni wa ṱaḓulu ṱaḓulu hu vha hu tshi kha ḓivha na space, hu vha hu tshi kha ḓivha na fhethu. Ndi gai afho? Ndi nṱha, ndi kha Mudzimu, vha kha ḽiṅwe ḽa maṱaḓulu, vha kha ḽiṅwe ḽa maṱaḓulu. Zwino maṱaḓulu ndi manganai? Bivhilini ho ambiwa maṱaḓulu mararu fhedzi, mara ri nga wana maṱaḓulu a manzhi nga maanḓesa badi. Ndi zwine ra ḓo zwi tumbulai musi ro no vha na khotsi ashu ri tshi vho to amba face to face na Murena Yesu Kristo. Ndi hanefho hune ra ḓo kona u vha na nḓivho na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwori zwithu zwe zwa itea ndi hezwi, zwine zwa vha hone na mini zwoṱhe ngo to ralo ndi hezwi noni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara hu na zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa zwi amba, hune ri a kona u vhekanya ndunzhe ndunzhe nga muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra kona u sedza ra zwi vhona zwori zwithu zwi nga nḓila heyi noni. Zwino ndi ngazwo ndi foundation ya vhuḓisa nga maanḓesa badi. Ndi hafho hune vha ḓo kona u vhona na kona u thetshelesa hai vhubvo ha zwithu zwoṱhe, kana vhubvo ha uri vhone vho bva gai, zwo itisa hani na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino nga uralo ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, ri zwi dzhiele nṱha. And then okay, Mudzimu a ri nga hu vhe na tshedza, tshedza tsha mbo ḓi vha hone. Mudzimu a sedza a vhona tshedza tshi tshavhuḓi, a fhandekanya tshedza na swiswi. Tshedza Mudzimu a ri tshipfi masiari, swiswi a ri ḽipfi vhusiku, ḽa kovhela ḽa tsha ḽa vha ḓuvha ḽa u ranga. Ri humbule swiswi ḽo dzula ḽi hone. Mudzimu zwe vha ita zwone vho bula ipfi zwori kha hu vhe na tshedza, swiswi ḽo vha ḽo dzula ḽi hone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ho vha hu na swiswi, muya wa Mudzimu wa lama kha dzivha. Okay, zwi amba uri ha si tshena tshedza li, ho vha hu na swiswi. Ndi hezwi ya Mudzimu vha tshi vho bula tshedza zwino. Kha hetshinoni tshifhinga ri humbule ho ḓala swiswi hafha, ḽo swifhala nga nḓila khulwanesa vhukuma, hu na swiswi. Ende zwo ralo muya wa Mudzimu wa lama kha mini? Wa lama kha dzivha, wa lama nṱha maḓi. And then muya wa Mudzimu wa lama kha nṱha maḓi. Nṋe na vhone uri ri ambe zwine zwa ḓo itea, zwine ra zwi bula nga milomo yashu zwa itea, hu tea u vha na muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nṋe na vhone uri ri bule zwine ra ḓo bula zwone zwa itea, hu tea u vha na muya wa khotsi ashu wa ṱaḓulu, muya mukhethwa. Zwino ndi ngazwo even na kha khotsi ashu wa ṱaḓulu muya wa Mudzimu wa vha lama kha dzivha. Mudzimu swiswi ḽavho ḽo no ḓivha hone kale. Mudzimu ndi izwi hai vha tshi swika hune vha bula vha ri kha hu vhe na tshedza, tshedza na ngoho tshedza tsha mbo ḓivha hone. Ndi hezwi hu tshi vha na tshedza. Mudzimu ndi izwi vha tshi fhandekanya tshedza na swiswi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori vha dzhia tshedza vha tshi vhidza uri ndi upfi masiari, swiswi vha ḽi vhidza uri ḽi pfi vhusiku. Ndi hezwi ha ḽa kovhela ḽa tsha ḽa vha ḓuvha ḽa u ranga. A hu thu vha na ḓuvha hafhanoni, zwiedza hezwi zwa makoleni lini a zwi thu vha hone. A hu thu vha na ḓuvha na ṅwedzi na dziṋaledzi, a zwiho. Ndi tshedza tshine Mudzimu vho tshi bula. Vha bula vha ri kha hu vhe na tshedza, tshedza tsha vha hone. Ndi zwi vha tshi fhandekanya then tshedza na swiswi. Vha ri okay kha hu vhe na vha ri tshedza tshi ḓo vhidzwa pfi masiari, swiswi ḽi ḓo vhidzwa pfi vhusiku. Ndi hezwi ha ḽi tshi kovhela ḽa tsha ḽa vha ḓuvha ḽa u ranga. Ri tevhelele zwavhuḓi nga vhuronwane then fhungo heḽinoni, and then ri ḓo fhaṱutshedzea nga maanḓesa badi zwihulwanesa vhukuma. Then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ḓuvha ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then ri tshi bvela phanḓa ri tshi vhala ipfi ḽa Mudzimu, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Mudzimu a ri nga hu vhe na lutombo vhukati ha maḓi. Zwino ri khou zwi vhona thiri ende vha songo xela lini, ngori ndi pfunzo ine nṋe na vhone ri khou tea u zwi understand hezwinoni. Mudzimu vha ri nga hu vhe na lutombo vhukati ha maḓi. Ri humbule zwori shango i a ḽi na tshivhumbeo kana ḽifhasi a ḽi na tshivhumbeo, ho ḽo ḓala ḽoṱhe nga maḓi. Ḽifhasi ḽi gai kheḽi, he ḽifhasi kheḽi ḽo ḓala nga mini? Nga maḓi. Haya maḓi o ḓadza hoṱhe ḽifhasi ḽoṱhe, ḽoṱhe ḽifhasi ḽo ḓala nga maḓi, khea maḓi o ḓadza hoṱhe. Nga hafha nṱha i hune ha vha na space nṱha ha maḓi, ndi swiswi fhedzi, hafha ndi swiswi fhedzi. Muya wa Mudzimu wa dovha ita mini? Wa alama nṱha mini? Nṱha ha maḓi. U nṱha ha maḓi muya wa Mudzimu. A ho hafha muya wa Mudzimu li, a ho hafha muya wa Mudzimu li, wa alama gai? Nṱha ha maḓi. Mudzimu vha ri mini? Ndi hezwiya Mudzimu a ri nga hu vhe na lutombo vhukati ha maḓi, lu fhandekanye maḓi na maḓi. Nga hu vhe na lutombo vhukati ha maḓi, lu fhandekanye maḓi na maḓi. Zwino uri at least ri kone u zwi pfesesa, nṋe na vhone then kha ri dzhie iṅwe ngilasi ya vhuvhili hafha, ndo dzhenisa na legere heyo yo tatamuwa, and then lu rwepa holunoni, then lu tatamuwa lune vhafumakadzi vhaṅwe vha ḓi shumisa u ḓi vhofha mavhudzi. Holunoni lurwepa lwa tshelede lune lwa ḓi shumisiwa, and then u itela zwori vha kone u zwi pfesesa zwavhuḓi, ndo shumisa ngilasi mbili hafha u itela zwori vha kone u zwi vhona zwavhuḓi. And then ndi ngilasi mbili, and then heinoni ya nṱha kei vha khou ḓi vhona i ḓivha na nakudze, i ḓivha na maḓi ane o guma hafha hangei nṱha ndi swiswi. Muya wa Mudzimu wa alama nṱha maḓi. Zwino hafhanoni ndi hafhanoni ho gumaho maḓi, hune maḓi a nṱha mini, a nṱha mini ha ḽifhasi, a nṱha ha ḽifhasi. Okay, zwino ndi musi Mudzimu vha tshi khou ri mini? Kha u fhandekanyiwe, kha u vhe na lutombo lune lwa ḓo fhandekanya mini? Lwa fhandekanya maḓi a re nṱha na maḓi a re gai, na maḓi a re fhasi. Lu fhandekanyei maḓi a re gai, a re nṱha na maḓi a re fhasi. Kha ri zwi dzhie zwi ro fhandekanya hafhanoni maḓi a re nṱha na maḓi a re fhasi. Kana before ndi sathu dzhenisa ingilesi ya vhuvhili u itela zwori vha kone u zwi pfesesa zwavhuḓi, ndi ri i before ndi sathu dzhenisa ngilesi ya vhuvhili hei isina tshithu, ri khou kona u zwi vhona zwino thiri heiḽa rwepa khe he rwepa kha ri zwi dzhie ndi lutombo. Lutombo lu fhandekanya maḓi a re nga fhasi na maḓi a re nga nṱha. Zwi amba zwori maḓi a re nga nṱha haya maḓi o ḓa guma nga lutombo, maḓi a re nga fhasi o ḓadza hoṱhe hu tshi na space lini, o ḓa guma nga mini? Nga lutombo holo lune ra sedza ra ri kholu ya lutombo hangei nṱha hune ha vha na mini, na zwiedza. Okay, kholo lutombo lu hone, kholo lutombo. Zwino zwori musi zwo rali ndi hezwi ya Mudzimu ha vha tshi bvela phanḓa, kha ri pfe Mudzimu a ri nga hu vhe na lutombo vhukati ha maḓi, lu fhandekanye maḓi na maḓi. Ndi hone Mudzimu a tshi ita lutombo, a fhandekanya maḓi a fhasi ha lutombo na a nṱha halwo, zwa mbo ralo. Lutombo Mudzimu a ri lu pfi ḽiṱaḓulu, ḽa kovhela ḽa tsha ḽa vha ḓuvha ḽa vhuvhili. Ndi hezwi hai Mudzimu a tshi ri mini? Lutombo Mudzimu a ri lu pfi mini? Lu pfi ḽiṱaḓulu, lu pfi ḽiṱaḓulu, lu pfi maṱaḓulu lini. Hafhanoni heḽinoni ipfi nga Tshihevheru a huna maṱaḓulu lini, ndi ḽiṱaḓulu ḽithihi. Okay, ndi hezwiḽa zwe nda ḓo vha vhudza zwori ndi ḽiṱaḓulu ḽine hu vha hu na hu atmosphere u bva kha space tsha dry land or kha level ya maḓi a lwanzheni u guma ya nṱha, u guma nga lutombo hangeini hu vha ho ḓala muya, and then hangei nṱha hangei hune ha vha na lutombo hu vhidzwa pfi mini? Hu vhidzwa pfi ndi ḽiṱaḓulu, hu vhidzwa pfi ḽiṱaḓulu, a si maṱaḓulu lini, a si hone hune Mudzimu vha dzula hone lini. Ri humbule uri Mudzimu vha na khuluṋoni yavho kha ḽiṅwe ḽa maṱaḓulu hangeini, and then maṱaḓulu ambiwaho Bivhilini ndi mararu. Zwino arali a mararu, kha ri zwi dzhia mararu. Zwine nṋe ndi a tenda uri Mudzimu a si zwithu zwoṱhe zwe vha ri dzumbululela lini, vho ri dzumbululela zwine nṋe na vhone ri a kona vho uri ri zwi swikelele, zwi kone ri kone u ḓi ḓivha, ri vhe na nḓivho na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwine then ndi a tenda uri arali i songo tou vha uri then ho swika he muthu awa kha lutendo, ra ḓo vha na nḓivho khulwanesa nga maanḓesa badi, ra kona u ḓivha na zwori maṱaḓuluni mangana, ngauri uri maṱaḓuluni mararu. A thi tu tenda uri ndi mararu lini, anga vha tshi fhira mararu nga kulesa nga maanḓesa badi maṱaḓulu a manzhi. Mara fhedzi ha zwino sa zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa zwi amba musi Paulo a tshi khou amba zwori nda vhona hu na muṅwe muthu then a kha ḽiṱaḓulu ḽa ngana ḽa vhuraru. And then kha ri zwi dzhie maṱaḓulu a mararu, hangeni kha ḽiṱaḓulu ḽa vhuraru hu hone hune ya vha na khuluṋoni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha ri zwi dzhie zwi nga nḓila heyo. Zwino zwine zwa amba zwori zwi amba zwori mini ya zwino? Zwi amba uri hafhanoni lutomboni ndi kha ḽiṱaḓulu ḽa fhano fhasi ḽa kha atmosphere. Ndi vha humbule zwori lutombo lwo khethekanya maḓi a re fhasi na maḓi a re nṱha. Haḽa maḓi a re nṱha ha koni u bvelela ngeno fhasi nga nnḓa musi arali o vulelwa, a to vuleliwa. Ndi hezwiḽa zwe nda vhuya nda zwi amba zwori holu lutombo lu na mafasiṱere, lu na mavothi a vuliwa. Ndi hezwiḽa zwa ambiwa na kha Maḽeaxe zwori mpheni tsha fumi na mutendelo, ni songo nthoba ngazwo, na nnakedza hezwo ndi ḓo ni vulela dziphaṱhutshedzo, ndi ḓo ni vulela mabuli a makoleni. Mabuli a makoleni, mabuli a makoleni vhasidzana heḽo ipfi ḽo ri makoleni, ndi zwori mabuli a lutomboni. Dziphaṱhutshedzo dza ni nela dzi tshi bva nṱha ngeni kha khotsi ashu wa ṱaḓulu, dzi khou bva nṱha ngeni. Vha humbule zwori nṱha lutombo luyani hu na maḓi, hu na maḓi. Dziphaṱhutshedzo dzi a bva ngei nṱha dza fhira nga kha maḓini, dza ḓa dza fhira lutombo dza kona u tsa dza ḓa gai, dza ḓa kha riṋe. A khou pfala mafhungo aya thiri. Zwi ḓi nga na vharuṅwa na vhone vha operate nga nḓila yeneyo na mini zwi ṱongo to ralo. Zwino zwi vha zwi nga heyo nḓila na mini zwi ṱongo to ralo. Zwino ndi zwithu zwine nṋe na vhone kha ri zwi dzhie then zwi khou shuma nga heyo nḓila na mini zwi ṱongo to ralo. Ndi logic ine zwi ṱoḓa u elekanya, zwi ṱoḓa u meditate nga nḓila khulwanesa vhukuma, sa zwe ipfi ḽa Mudzimu ḽa zwi amba kha bugu ya Yoshua chapter 1 verse 8. Zwiri bugu ya mulayo i songo ṱuwa mulomoni wau, u i elekanye maseri na vhusiku. And then the more hezwi ri tshi meditate, ri tshi elekanya, ndi the more ri tshi wana nzumbululo ya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino kha ri ṱuwe ri tshi khou sedza zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa vha ḽi tshi khou amba zwone. Ḽi khou amba zwori auwa, hu na lutombo khulu lwo fhandekanya maḓi a re nṱha na maḓi a re fhasi. Mudzimu vha vhidza lutombo lunoni firmament, vha vhidza zwori ndi ḽiṱaḓulu. Okay, kha ri fhirele phanḓa. Mudzimu a ri maḓi a re fhasi ha lutombo nga kuvhangane fhethu huthihi, mavu a sale khagala. Mudzimu vha ri maḓi a re fhasi ha lutombo, haya maḓi a re fhasi ha lutombo nga kuvhangane fhethu huthihi, a kuvhangane fhethu huthihi. Hezwo kuvhangana fhethu huthihi, mavu a sale gai khagala. Earth, mavu a sale khagala. A ri ngo pfa Mudzimu vha tshi khou sika mavu lini, a ri ngo zwi pfa hezwo. Ndi hezwiḽa zwe nda amba zwori hangeini Mudzimu vha tshi amba zwori u rangani Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi, zwi amba uri mini? Hu na zwithu zwinzhisa vhukuma zwe Mudzimu vha zwi sika, zwithu zwo dzudzanya zwi nga ngona, zwithu zwi nga nḓila, ha ḓivha na mavu, ndi a tenda uri ho ḓivha na miri, ha ḓivha na zwi tshilaho na mini zwi ṱongo to ralo. Zwithu zwoṱhe muvhi a tshi to wela hafhanoni fhasi, zwithu zwoṱhe zwa vilingana na mini zwi ṱongo to ralo. And then ndi ngazwo ḽifhasi ḽo ḽo vilingana hu sina tshithu khaḽo. And then ho alama muya wa Mudzimu kha mini? Kha maḓi. And then ndi hezwo zwe ipfi ḽa Mudzimu, then ndi hezwi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa vha ḽi tshi khou zwi amba. Zwo ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi ane nṋe na vhone ri khou tea u a ṱhogomela nga nḓila khulwanesa vhukuma haya. Zwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwinoni zwithu, kha ri zwi ṱhogomele. Mudzimu vha ri tonde vha ri shudufhadze. Haya maḓi a khou kuvhangana. Zwino maḓi aya noni a tshi kuvhangana, ri tea u humbula zwori haya maḓi a tshi kuvhangana fhethu huthihi ha kona u sala mavu a khagala, mavu a sala khagala, mavu a sala khagala. Ndi hafha hune nṋe na vhone ra vha hone, ro dzula hone. Ndi hafha hune nṋe na vhone ra kona u gidimisa dzigoloi hone, ra kona u gidimisa dzibaisigira hone, ra kona u tshimbila hone nga ṋayo. Ndi gai? Mavuni a sala khagala. Vho kuvhanganya maḓi oṱhe aḽa, maḓi a vha fhethu huthihi. Haya maḓi oṱhe ane a vha fhasi a kuvhanganyiwa vha fhethu huthihi. Okay, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori mini? Zwa mboralo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori zwa mboralo. And then kha vha ri ndi nakudze ndi lingedze zwiṅwe hafhanoni, and then Mudzimu vha ri tonde vha ri shudufhadze. Then ndi khou vhona u tonga connection then i khou vha poor, and then uri ndi lingedze. Dzina ḽa Mudzimu ḽi rendiwe. Mudzimu vha ri tonde vha ri shudufhadze. And then hezwo zwithu kha vha thetshelese vhukuma, vha zwi tevhelele na mini zwi ṱongo to raloha. And then vha ḓo wana zwi tshi khou vha fhaṱutshedza vhukuma, vha na foundation ya vhuḓisa nga maanḓesa badi. And then vha kona u ḓivha, vha vha na nḓivho khulwanesa vhukuma. Ri khou livhuwa Tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Okay, Mudzimu vho nakudzea maḓi ane a vha fhasi uri a kuvhangane a vhe fhethu huthihi, ha bvelela mavu. Okay, zwa mbo ralo mavu, zwa mbo ralo mavu Mudzimu a ri a pfi shango, maḓi o kuvhanganaho Mudzimu a ri a pfi lwanzhe. And then mavu Mudzimu vha ri a pfi gai? Shango. Mavu a gai? Mavu a hafha a hu tshena maḓi hafhanoni, hanoni maḓi o kuvhangana fhethu huthihi, o kuvhangana fhethu huthihi u mona na shango heḽinoni. Maḓi hanoni a re fhasi vha kuvhanganya, a kuvhangana u mona na shango. Maḓi a gai? Maḓi o ḓadza hoṱhe hafha, o ḓadza hoṱhe maḓi a bvelela na nga hangenoni. Heḽi shango ḽi round, o kuvhangana hoṱhe, o ḓadza hoṱhe haya maḓi. Okay, o kuvhangana hoṱhe hafha, maḓi o ḓadza hoṱhe. Zwi amba mini izwo? Zwi amba zwori ho sala mavu a gai? A khagala, u ya nga hune Mudzimu a khou amba hone zwone. Hafhanoni hune havha mavu o sala a khagala, Mudzimu vha ri a upfi gai? Hu pfi shangoni. Ndi hune nṋe na vhone ra vha hone fhano shangoni. Hangei ho ḓalaho maḓi u mona na shango, Mudzimu a vhidza zwori ni hupfi gai? Hupfi lwanzheni. Lwanzheni ndi hune vha ḓo wana hu maḓi fhedzi, vha ḓo wana hu maḓi fhedzi, a huna ho maho nga nnḓa ha zwiṱangadzime zwine zwa vha uri zwi vha zwo bvela nnḓa. Mara the more vha tshi ṱuwa na mini zwi ṱongo ralo, vha wana uri vha khou suvhelela gai? A huna mavu, a huna mini, ndi maḓi fhedzi. Zwino ndi nga nḓila ine then zwa vha ngayo hezwo. Okay, kha ri bvele phanḓa then Mudzimu vha ri tonde vha tshitufhadze, ngori hano na tou manweledzo i a zwi ra zwi discussa vhege yo fhelaho. Then muya wa Mudzimu then o nkwama zwori kha ri zwi dovholole, vhunga i topic ine ya ngo to ḓowelea heinoni nga maanḓa ri hanefha uri ri fhaṱe mutheo, ri fhaṱe foundation khulwanesa vhukuma kha mafhungo hanoni. And then ri khou livhuwa Tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then Mudzimu ndo guma gai? Okay, mavu Mudzimu a ri a pfi shangoni, maḓi o kuvhanganaho Mudzimu a ri a pfi lwanzhe. Mudzimu a sedza a vhona zwi zwavhuḓi. Vha zwi pfesesa zwiḽa zwe nda amba zwori zwine Mudzimu vha ri kha zwi vhe hone, kana zwine Mudzimu vha zwi ita zwi vhonala zwi zwavhuḓi. A huna tshine tsha vha nori hu na confusion khatsho, hu na nḓaḓo khatsho. Okay, ndi hone Mudzimu a tshi ri shango nga ḽi medze zwimela. Ndi hezwi ha shango ḽi tshi medza zwimela, ḽa medza zwimela, zwimela zwino aṋwa mbeu na zwimela zwimela zwino aṋwa mbeu na miri ya mitshelo ino aṋwa mitshelo i re na mbeu ngomu hayo, i tshi ya nga tshaka dzayo dzo fhambananaho. Zwa mbo ralo shango ḽa medza zwimela, zwimela zwino aṋwa mbeu zwi tshi ya nga tshaka dzazwo, na miri i aṋwaho mitshelo i re na mbeu ngomu hayo, i tshi ya nga tshaka dzayo. Mudzimu a sedza a vhona zwi zwavhuḓi, ḽa kovhela ḽa tsha ḽa vha ḓuvha ḽa vhuraru. Zwino zwe zwa itea hafhanoni, Mudzimu vho ri maḓi a re fhasi nga kuvhangana fhethu huthihi, a kuvhangana fhethu huthihi, vha dzhia hafhanoni hune ha vha nori maḓi o bva, ho sala mavu, vha ri upfi shangoni, ho kuvhanganaho maḓi vha ri upfi lwanzheni. And then ndi hezwi ya Mudzimu hai vha tshi mbo ḓi swika hune vha medza zwimela. Zwimela zwine vha khou zwi medza ndi zwifhio? Ndi mahatsi, and then na zwiṱaka na miri mihulu. Vha sedza then hu na mahatsi o ya nga dzitshakatshaka. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori zwine hezwi zwimela zwi ḓo swika hune zwa ḓi vha na nakudzi, zwa ḓi vha na mitshelo, zwiṅwe zwa ḓi vha na maluvha na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwa vha na dzithanga zwine zwa ḓo kona u ḓi bveledzela zwone zwiṋe uri zwi si ngalangale fhano shangoni, zwi kone u ḓi zwala zwone zwiṋe, zwi kone u ḓi bveledza, and then zwi ḓadze shango heḽinoni, and then zwi si kone u swika hune zwa ngalangala fhano shangoni. Zwi amba zwori u bva kha mahatsi u ya kha zwiri zwine a zwi huli zwa vha miri mihuluhulu, zwi vha zwiṱaka zwiṱuku na mini zwoṱhe, na dzitshaka dza miri mihulwane. Miri mihulu ine yanga mitshikili, miṱulume, mini zwoṱhe ngo to ralo u ya nga dzitshaka dzayo. Zwine zwi konḓa mitshelo, zwa vha na dzithanga dzine dzi a kona u zwalea na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then zwa kona u mela, and then miri heyo a i kona u fa ya mbo ḓi ngalangala ya mbo ḓi vha yo fhela fhano shangoni. Zwo vha nga nḓila heyo kha mafhungo hanoni e ra ḓo a vhala hafha. Zwino ri tshi bvela phanḓa kha ri kha tshipiḓa tshiṅwe futhi. Mudzimu a ri nga huvhe na zwiedza lutomboni. Ri humbule zwori a hu tshe na maḓi nga fha fhasi, maḓi a re nga nṱha ha lutombo a ri ra pfa tshithu nga hao. Ri thetshelese zwavhuḓi nga vhuronwane zwi vhe kha ngelekanyo dzashu, nga nṱhani ha zwori maḓi o vha o thoma hafhanoni fhasi hune a vha na mavu o vha hone u bva kha vese ya vhuvhili, nga nṱhani ha zwori Mudzimu u rangane Mudzimu o sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Zwi amba zwori ḽifhasi ḽo vha hone nge ha vha na vilili na u vilingana, ḽifhasi ḽa swika hune ḽa vho tibiwa nga maḓi. Zwithu zwezwo zwa vha zwi hone, arali zwine vha zwi khou tshila na mini zwi tongo tulalo zwa fa na mini zwi tongo tulalo, ḽifhasi ha ḓala maḓi fhedzi, ho ḓala maḓi, muya wa Mudzimu wa alama kha dzivha. Ndi hezwi Mudzimu a tshi ri khovhe na lutombo, and then lutombo lwa fhandekanya maḓi vhukati hawo, ha vha na maḓi nga nṱha na maḓi a re fhasi. Maḓi a re fhasi Mudzimu a ri nga kuvhangane fhethu huthihi, a kuvhangana fhethu huthihi, ha vha na ḽomaho. Musi maḓi a tshi bva kha ḽomaho, Mudzimu vha ri kha heḽo ḽomaho ḽine ḽa vha ḽa mavu a ri hu vhidzwa pfhi shangoni, ḽine ḽa vhona uri maḓi o kuvhangana hone a ri hu vhidzwa pfhi lwanzheni. Ndi hune nṋe na vhone ri a hu ḓivha hafho, ri a kona u huya fhasi, ndi hune nṋe na vhone ra tshimbila hone. Lwanzheni ndi hune nṋe na vhone ri a kona u tshimbila ra ya Cape Town, ra ya gai na mini zwoṱhe ngo to ralo, hune ri a kona u vhona lwanzhe. Arali ri khou vhona lwanzhe ra sedza kha mepe ri a kona u zwi vhona hezwo zwithu zwori heḽi ndi shango, ndi ḽifhasi, and then hefhanoni ndi lwanzhe lwo ḓadza hoṱhe lwanzhe. Naho riṋe sa vhathu vho ro ḓi lu khethekanya lwo ya nga madzina uri Indian Ocean, Mozambique Ocean, what Ocean, Atlantic Ocean, Mozambique Current na mini zwoṱhe ngo to ralo, u ya nga hune zwa vhidzwa ngaho nga kha science na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then fhedzi hai kha ri sedze kha zwa uri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ḽi ri mini. Okay, then ḽo maho Mudzimu vha medza mahatsi, vha medza na zwiṱaka, vha medza na miri mihulu, vha ri zwoṱhe hezwi kha zwi vhe na thanga zwi kone u ḓi bveledzela zwi si ngalangale fhano shangoni. Ndi zwine ro zwi vhala kha tshipiḓa hetshinoni, hune ndi khou tenda zwo ri khou pfesesana uri okay zwo tshimbila nga nḓila ḓe, zwo ḓisa nga nḓila ḓe nga logic ye Mudzimu vha vhea ngaho. Okay, ri tshi vhala ri tshi sa phanḓa iyi, Mudzimu ndi hezwi Mudzimu a ri ḽifhasi sa zwe nda vha vhudza iyi, zwe nda vha ndo ima khazwo ndi zwori kha maḓi a re nṱha a ri pfhi Mudzimu vha tshi khou amba tshithu hafhanoni, a huna tshithu tshine vha khou amba kha maḓi ane vha gai ane a vha ngei nṱha. Ri zwi humbule zwenezwo, ri zwi dzhiele nṱha hezwo zwithu, a huna tshine Mudzimu vha khou amba. Ndi musi ri tshi bvela phanḓa kha dziṅwe dzi chapter ri ḓi pfha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ḽi tshi khou ḓi kwama nga kha lutombo, ḽa ḓi kwama arali ri tshi khou sedza then nga vhufhelo ha shango nga maḓi tshifhingani tsha Noahe. Ri tshi sedza ri khou wana uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Mudzimu vha vula mabuli a makoleni, maḓi a shuluwa a tshi bva nṱha, zwine zwa amba zwori hangei nṱha ha lutombo hu na maḓi. Mudzimu vho vula mabuli a gai a lutomboni, haḽa mavothi a lutomboni Mudzimu vha vula hoṱhe, vha tshi vula Mudzimu maḓi a shuluwa a tshi bva ngei nṱha. Ri zwi elelwe zwenezwo, ri zwi elelwe hezwo zwithu. And then hangei nṱha hu na maḓi o fhandekanywa nga mini, nga lutombo. Okay, maḓi a re fhasi o kuvhangana fhethu huthihi, ha vhidzwa pfhi ndi lwanzheni. Haḽa maḓi a re lwanzheni a evaporate nga mufhiso wa ḓuvha, a tshi evaporate a ya nṱha ngeni, a tshi ya nṱha ngeni na musi a sathu swika ngei lutomboni, nga nṱhani ha zwori geographically the higher you go the cooler it becomes. A cooler down, a tshi cooler down ha vha na condensation, tshi vha na condensation ndi afho hune ha kona u fomea makole, ha vha na mithathabo na dziphenyo na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then condensation i tshi fomea i tshi reacha kha stage tshine then hu vha na maḓoropo ana kudzi mvula kana marotha dzi mvula, ndi afho hune ra ḓo kona u vhona ha marotha dzi mvula, mvula i tshi khou naha u vhuya swika hai i tshi khou na maḓi a swika fhano fhasi. Hu na mvula ine ya vha i tshi khou na maḓi a balelwa u swika hafhanoni fhasi. Hu na mvula ine ya ri tshi khou na tshiṅwe tshifhinga maḓi a balelwa u rotha a swika fhano fhasi, a dovha futhi a ngalangala tshikhalani a sathu swika fhano fhasi. And then fhedzi ha una mvula ine ya shuluwa ya nai zwi tshi khou bva kha nakudzei kha condensation kana kha vapor ine ya vha hangi nṱha kha atmosphere, uri ndi vapor ngafhani na muya une wa ḓo vha u tshi khou vhudzula na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then dzi processes dzine kha vho itaho geography ri a kona u zwi elekanya hezwo zwithu musi ri tshi khou lingedza u guda zwe Mudzimu vha ri ṋekedza zwone nga kha science. And then fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ndi zwine na Bivhilini zwi hone, arali vha vhala hu nga vha kha Phisalema kana hu kha Mirero, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori maḓi a bva lwanzheni a takuwa ya nṱha a vhuya a elela a dzhena shangoni, a dzhena milamboni a elela a dovha a vhuyela lwanzheni, a si zwo a dovha a evaporate na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi water cycle kana rain cycle na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽo zwi amba hezwo zwithu, ndi zwine ri a zwi guda kha geography na vhana vha university vho gudaho hydrology na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hezwo zwithu vha zwi ḓivha zwa mafhungo a water cycle na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. Kha vha ri ndi nwe maḓi, and then I feel hot now. Mudzimu kha vha ri tonde vha ri shudufhadze. Sa zwe nda vha vhudza, maḓi ndi a kale nga maanḓesa badi, ndi a kalesa badi, o vha a tshi ḓivha hone. Ho alama muya wa Mudzimu hafha nṱha ha maḓi, ho alama muya wa Mudzimu nṱha mini, nṱha ha maḓi. Zwino ndi ngazwo ndi tshi vha vhudza vhukuma vha sedza nga nḓila ine maḓi a vha ngayo, a vha medium ya nakudzi ya maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ngayo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha tsheka even na u rangani na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwo dzula zwoṱhe, zwo dzula tsini na tsini, maḓi na muya mukhethwa. Muya mukhethwa wa u alama gai? Nṱha ha maḓi. Ndi khou nwa maḓi, ndi tonga ndo nwa nwesa hafha, ndi dovhe ndi a engedze futhi, ndi nao nga dzhege hafha, ndi a engedze futhi, ndo nwa nwesa uri experiment itshi ri bvele phanḓa natsho. Mudzimu vha ri tonde vha ri shudufhadzee. And then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu kha vha ri tonde vha ri shudufhadzee. And then zwino zwo ralo hezwi ri tshi khou bvela phanḓa fhanoni, Mudzimu kha vha ri tonde vha ri shudufhadze. And then zwa zwino kha ri vhale ri tshi khou isa phanḓa. And then ro guma then ri tshi khou amba, ro guma ri tshi khou amba nga ha nakudze, ndo vha ndo no fhiresa hafha. Ro guma ri tshi khou amba nga ha mahatsi na zwiri zwiṱuku na miri mihulu. Zwino kha ri ṱuwe ri yo sedza zwori tsho tevhelaho hezwo tshe Mudzimu vha diḽana natsho ndi tshifhio. Mudzimu a ri nga huvhe na zwiedza lutomboni lwa ṱaḓulu, zwi fhandekanye masiari na vhusiku, zwi vhe zwiga zwino sumbedza khalaṅwaha na maḓuvha na miṅwaha, zwi vhe zwiedza lutomboni lwa ṱaḓulu, zwi vhonetshele ḽifhasi. Zwa mboralo Mudzimu o ita zwiedza zwivhili zwihulwane, tshihulwane tsha vha tsha u vhusa masiari, tshiṱuku tsha vha tsha u vhusa vhusiku. A ita na dzi ṋaledzi, Mudzimu a dzi vhea lutomboni lwa ṱaḓulu uri dzi vhonetshele ḽifhasi, dzi vhuse masiari na vhusiku, dzi fhandekanye tshedza na swiswi. Mudzimu a sedza a vhona zwi zwavhuḓi, ḽa kovhela ḽa tsha ḽa vha ḓuvha ḽa vhuṋa. Zwino ra nga zwi humbula, then kha ri nakudze, then at least nga nḓila yeneiḽa ye nda vha ndo ita ngayo kha ngilasi ya vhuvhili, and then itela uri ri kone u zwi pfesesa. Zwino arali then ri tshi khou tevhelela hanoni mafhungo, hafhanoni ngilasi ya vhuvhili a ina maḓi, ha maḓi e vha hafhanoni ndi ho khethekana mini, o khethekanyiwa nga lutombo, ho vha hu na maḓi. Mudzimu vha amba na maḓi anoni, maḓi nga a kuvhangane fhethu huthihi, a kuvhangana fhethu huthihi, a kuvhangana a mona na shango, maḓi o mona na shango, shango ḽo tingiwa nga maḓi ḽinoni. A vhidza maḓi uri maḓi a pfi gai, pfi lwanzheni. Hafha ho maho Mudzimu a vhidza uri pfi shangoni, ndi hune nṋe na vhone ra khou dzula hone. Ndi hezwi ya Mudzimu vha tshi ri mini, nga humele mini, mahatsi na zwiṱaka na miri, gai shangoni, zwiṱaka na miri zwa mela. Zwi bveledza dzithanga dza hone, zwa bveledza na mini, zwa bveledza then na mitshelo, zwine zwa vha zwa mitshelo na mini zwoṱhe ngo to raloho. And then zwa mbo vha nga nḓila eneyo ine Mudzimu then Mudzimu vho amba ngayo. And then ndi izwi ya Mudzimu, Mudzimu musi vho amba hezwo zwa nakudze zwa miri na mini zwoṱhe ngo to raloho, tshine ra khou vhala tshone tshi khou tevhela fhanoni. Mudzimu a ri, vho ri mini? Vho ri nga hu vhe na mini? Na zwiedza lutomboni. Lutomboni ndi gai? Ndi hafha. Rumbula uri hafhanoni hu na space hafha, u bva ḽifhasini hafhanoni u ḓa gai? Lutomboni hu na space hafhanoni. And then zwiedza zwi khou ḓo vha gai? Lutomboni. Ndi zwiedza hu ḓo vha na zwiedza zwihulwane, zwine zwiedza zwihulwane Mudzimu wa sumbedza uri tshiedza tshihulwane tshi ḓo vha ḓuvha. And then ha vha na zwiedza zwine zwa ḓo kona u vhonala vhusiku, hune ha vha ṅwedzi na mini na dziṋaledzi dzine dza ḓo kona u vhonetshela lini vhusiku. And then ri humbule zwori ṅwedzi na dziṋaledzi a suri a zwiho masiari lini, zwi hone, mara zwi vha zwi khou kundiwa nga mini? Nga ḓuvha. Nṋe ri a balelwa zwi vhona nga nṱhani ya mini? Ngauri ḓuvha ḽi vha ḽo bva. Suri ṋaledzi dzi vha dzo ṱuwa dza tou ḓa dza lindela ḽi tshikovhela lini, dza kona u dovha dza vhuya uri dzi vhonetshele, dzi dzula dzi hone hangei lutomboni. Ri zwi pfesese henefho. So ndi mafhungo a ndeme ayo, ndi mafhungo ane nṋe na vhone ri tea u zwi pfesese. Zwithu zwi khou wanala gai? Mudzimu vha khou zwi vhea gai? Lutomboni, hangei ḽiṱaḓulu hune ha vha na lutombo. Mudzimu vha khou vhea hezwo zwithu uri zwi vhonetshele, zwi dovhe zwi fhandekanye dzikhalaṅwaha, zwi dovhe zwi fhandekanye na zwifhinga zwa fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Hezwi zwithu vho zwi vhea ngei nṱha. Okay, then kha ri fhirele phanḓa. Mudzimu a ri, maḓini nga hu tshatshame zwisikwa zwi tshilaho, nṱha ha ḽifhasi hu fhufhe zwiṋoni, zwi buḓekanye lutombo lwa ḽiṱaḓulu. Zwenezwo Mudzimu a sika mabuka mahulwane a lwanzheni na zwoṱhe zwi tshilaho zwi tshatshamaho maḓini, zwi tshi ya nga tshaka dzawo, na zwiṋoni zwoṱhe zwi tshi ya nga tshaka dzazwo. Mudzimu a sedza a vhona zwi zwavhuḓi. Mudzimu a zwi shudufhadza a ri, bebani ni ande, ni ḓadze lwanzhe, zwiṋoni zwi ande shangoni. Ḽa kovhela ḽa tsha ḽa vha ḓuvha ḽa vhuṱanu. Zwino arali vha nga thetshelesa nga vhuronwane hafha, Mudzimu zwa zwino then vha khou amba na zwine zwa ḓo tshila gai maḓini, na zwine zwa ḓo tshila gai muyani. Vha ri okay, nga hu vhe na mabuka ane a ḓo tshila gai maḓini, ane a ḓo kona u tshila ngei maḓini, ane a ḓo kona u tala hoṱhe maḓini haningei a tshi khou tshila haningei maḓini. Vha dovha vha amba futhi na nga zwiṋoni, uri kha vhe na zwiṋoni zwine zwa ḓo fhufha zwi khou buḓekanya hoṱhe, even na nṱha ha lwanzhe na shangoni, zwa buḓekanya hoṱhe zwi tshi ya na gai, zwi tshi ya na ḽiṱaḓulu hafhanoni lutomboni. Hezwi zwiṋoni zwi a kona u fhufha hoṱhe, zwa fhufha zwi ya nṱha nṱha ngeni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma ane nṋe na vhone ri tea u a ṱhogomela hayo mafhungo. And then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. And then ndi hezwi zwe Mudzimu vha sika zwone, vha khou sika zwi tshilaho zwa maḓini. Hezwinoni Mudzimu a vha nga tou ri kha zwi tou vha na thanga lini, zwi ḓo ḓi andisa nga thanga. Mudzimu vha khou amba vha zwi fhaṱutshedza. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Mudzimu vha zwi fhaṱutshedza vha ri mini? Bebani ni ande, bebani ni ande. Ndi zwe Mudzimu vha zwi amba hafha. Zwi amba zwori Mudzimu vha khou sika aquatic animals and the birds of the air, zwiṋoni zwa muyani zwine zwa ḓo kona u fhufha hoṱhe hafha, zwiṋoni zwine zwa kona u fhufha. Zwiṋoni ndi tshone tshifhinga tshenetsho tshe zwa vha zwi tshi khou sikiwa, zwa bvelela zwiṋoni zwa fhufha. Ndi mini? Ndi zwiṋoni ḓe, ndi magoni, ndi mini, ndi vhurwanzhivha, ndi mini, ndi gwede, ndi lutiti na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngei vho ndi khovhe dza lwanzheni, ndi bavhuri, ndi mini na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi phende, khovhe ifhio na ifhio, na dzi makovhe mahulu a vhimbi na mini, na dzi shaka idzi na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwine zwa zwi khou buḓekanya haningei lwanzheni, zwi tshi khou tala lwanzheni, zwa mbo vha hone. Mudzimu a zwi shudufhadza a ri, bebani ni ande, ni ḓadze lwanzhe, zwiṋoni zwi ande shangoni. Ḽa kovhela ḽa tsha ḽa vha ḓuvha ḽa vhuṱanu. Zwino ndi hafha he ra ḓovha ro guma hone ra renga zwielelwa, ndi mafhungo a ndeme vhukuma, and then ri thetshelese zwavhuḓi nga vhuronwane. Zwino ndi hezwi ya Mudzimu a ri ḽifhasi nga ḽivhe na zwisikwa zwi tshilaho, zwi tshiya nga tshaka dzazwo, zwifuwo na zwisikwa zwi kokovhaho mavuni na phukha dza ḓaka, zwoṱhe zwi tshiya nga tshaka dzazwo, zwa mboralo. Zwino khe ha mafhungo hu khou sikiwa then zwipuka zwoṱhe, zwifuwo, dzikholomo, mini zwoṱhe, dzinari, dzinḓou, dzindau, mini zwoṱhe zwi khou sikiwa. Zwino Mudzimu a khou ri kha zwi vhe hone gai shangoni. Ri khou bva kha zwa maḓini. Zwino zwa maḓini ro zwi pfa Mudzimu a tshi khou sika dzikhovhe dza vhimbi, mini zwoṱhe u ya ngo fhambana, vha sika na zwiṋoni zwi fhufhaho nṱha hafha nṱha shango na shangoni na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi tshiya na maṱaḓulu, zwa fhufha na nṱha ha lwanzhe na hoṱhe, zwa buḓekanya hoṱhe. And then zwino Mudzimu vha khou sika hezwinoni zwine zwa tshila nnḓa mavuni, nnḓa hafhanoni shangoni, zwine zwa tshila shangoni, zwipuka zwine zwa tshila shangoni, zwine zwa vha dzikholomo, dzidonngi, dzimbudzi, dzinngu, mini zwoṱhe ya ngo fhambana hazwo, na zwipuka zwoṱhe zwa ḓaka, na zwikokovhaho, dzitswina, dzimini zwoṱhe. Mudzimu vha sika zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo zwa fhano shangoni. Mudzimu vha zwi sike hezwo zwithu. Kha ri dovhe ri vhale. Mudzimu a ri ḽifhasi nga ḽivhe na zwisikwa zwi tshilaho, zwi tshiya nga tshaka dzazwo, zwifuwo na zwisikwa zwi kokovhaho mavuni na phukha dza ḓaka, zwoṱhe zwi tshiya nga tshaka dzazwo, zwa mboralo. Zwa mboralo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori mini? Zwa mboralo. Zwa mboralo. Ndi khou vhona connection hafha, then connection i khou tou tenda zwavhuḓi, then kha vha ri ndi deactivate uri dzhene kha iṅwe connection. Dzina ḽa Mudzimu ḽi rendiwe, vha ḓo mpfarela lwa tshifhinganyana. Zwino ndi khou deactivate iṅwe Wi-Fi hafha uri i dzhene kha kana kudzi kha iṅwe. Aha, and then ndi a tenda uri i ḓo mbo ḓi dzhena kha heyo iṅwe. Dzina ḽa Mudzimu ḽi rendiwe. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu. Aha, yo dzhena kha heyo iṅwe, and then ri a kona ha u bvela phanḓa zwavhuḓi, a huna khakhathi. Mudzimu vha ri tonde, vha ri shudufhadze. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Ri connected zwavhuḓi zwino, a huna khakhathi. Mudzimu vha ri then ḽifhasi nga ḽivhe na zwisikwa zwi tshilaho, zwi tshiya nga tshaka dzazwo. Ndi hezwi ya Mudzimu ha vha tshi sika zwoṱhe, zwipuka zwa ḓaka na dzikholomo, mini, dzikhuhu, mini zwoṱhe. Mudzimu vha sika zwoṱhe, zwoṱhe na zwikokovhaho, ndi dzi ṋowa, ndi mini zwoṱhe Mudzimu vha zwi sika. Then zwithu zwoṱhe hezwo zwa mbo vha hone. And then zwa mbo ralo. Ndi hezwi ya Mudzimu vha tshi ita mini? Mudzimu vha zwi swika hune vha sedza, then kha ri vhale ri tshi ya phanḓa. Zwa mbo ralo Mudzimu o vhumba phukha dza ḓaka dzi tshiya nga tshaka dzadzo, na zwifuwo zwi tshiya nga tshaka dzazwo, na zwisikwa zwoṱhe zwi kokovhaho mavuni zwi tshiya nga tshaka dzazwo. Zwi amba zwori dzitswina dzenedzi, magwavhavha anea na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mudzimu a sedza a vhona zwi zwavhuḓi. Mudzimu vha ri vha tshi sedza vha vhona zwi zwavhuḓi nga maanḓesa badi. Ndi hone Mudzimu a tshi ri nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa, ane nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa, a fane na riṋe, a vhuse khovhe dza lwanzheni na zwiṋoni na zwifuwo na ḽifhasi ḽoṱhe na zwipuka zwoṱhe zwi kokovhaho mavuni. Ehe, zwino ipfi ḽa Mudzimu hafhanoni ḽi vha ḽi tshi khou amba zwori kha ri vhumbe muthu tshifanyiso tshashu. Ndi hone Mudzimu a tshi ri Mudzimu o ita o vhumba zwoṱhe. Zwino ri humbule zwino zwori shango ḽi nga nḓila ḓe. Zwino ri humbule kheḽi shango kana zwe Mudzimu vha zwi sika, arali vha tshi khou kona u zwi vhona nga nḓila yone, khezwi nga kha tshifanyiso hetshinoni ra zwi humbula, u bva hafhanoni u swika hafhanoni ho vha ho ḓala nga maḓi, mavu a fhasi hafha, mavu o tibiwa nga maḓi, shango ḽo vha ḽo vilingana. Zwino ndi izwi ya Mudzimu zwe vha ita. Zwino ri humbule zwori hafha nṱha ho alama muya wa Mudzimu, ho vha hu na swiswi, zwithu zwo vilingana. Mudzimu a ri kha hu vhe na tshedza, tshedza tsha vha hone. Mudzimu wa ndi izwi ha vha tshi swika hune vha ri tshine tsha khou tevhela, Mudzimu vha ri mini? Kha hu vhe na lutombo lwo fhandekanyaho maḓi a re nga fhasi na maḓi a re nga nṱha. Zwa ralo ha vha na lutombo, ndi holuya lutombo lune nṋe ri tshi sedza ri a lu vhona hune ha vha na ḓuvha hangei nṱha, ndi hone lutomboni haningei, ndi hone kha firmament. And then lwa khethekanya maḓi a re nṱha na maḓi a re fhasi. Kha maḓi a re fhasi Mudzimu vha ri haya maḓi kha kuvhangane fhethu huthihi, a kuvhangana fhethu huthihi. He a kuvhangana maḓi, then Mudzimu vha ri hu pfhe lwanzheni. Hafha he maḓi a bva hone ha sala kha shango ḽo omaho, Mudzimu vha ri hu pfhi gai? Shangoni. Ndi hezwi ha Mudzimu hai vha tshi bvela phanḓa, Mudzimu vha tshi bvela phanḓa zwi vha zwi ita, ndi hezwi vha tshi swika hune vha ri auwa hafhanoni kha ḽo omaho kha hu vhe na mini? Kha hu vhe na mahatsi, kha hu vhe na mini? Kha hu vhe na zwiri zwiṱuku, hu vhe na mini? Hu vhe na mahatsi na zwiri zwiṱuku, hu vhe na miri mihulu, zwine zwi aṋwe mitshelo, zwi bveledze mbeu yazwo dzine dza ḓo kona u dzi bveledza musi dzi tshi khou wela fhasi fhano mavuni, dza kona u dovha zwa mela, uri zwi si ngalangale hezwo zwithu zwa mbo ḓi itea. Ndi hezwi ya Mudzimu vha tshi dovha habe vha ri mini? Vha ri then hafhanoni kha lutombo kha hu vhe na zwiedza, ha vha na zwiedza, vha vhea zwiedza zwine zwa kona u khethekanya vhusiku na masiari, na tshedza tshi vhusaho masiari tshine tsha vhidzwa upfi ḓuvha, na tshine tsha vhusa vhusiku tshine tsha vhidzwa upfi ṅwedzi. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma hayo ane nṋe na vhone ri tea u a ṱhogomela nga nḓila khulwanesa vhukuma. And then ndi hezwi hai vhusiku Mudzimu vha dovha Mudzimu ndi hezwi vha tshi dovha vha ita na dziṋaledzi dzine dza ḓo kona ha u thusana na ṅwedzi dza vhusaho vhusiku. Ndi ngazwo vhusiku na musi ṅwedzi u sathu bva hu ḓivha hu na tshedzanyana. Ngani? Nga nṱha na dziṋaledzi dzine dza vha hone. Zwine vho zwi vhea gai izwo zwithu na dziṋaledzi vho zwi vhea gai? Hangei kha lutombo. Zwi lutomboni hezwi zwithu zwi nṱha ngeni lutomboni. Okay, ndi hezwi ha Mudzimu vha tshi mbo ḓi swika hune vha nakudzea, vha dzhenela lwanzheni. Zwino vha ri hangei lwanzheni kha hu vhe na zwipuka zwine zwa khou tshila, ha vha na dzikhovhe dza vhimbi, mini zwoṱhe zwi tshilaho. Then vha ita na zwiṋoni na zwiṋoni zwine zwa ḓo fhufha nṱha ha shango, zwa fhufha zwi tshi buḓekanya zwi tshi ya gai, zwi tshi fhufha zwi tshi buḓekanya hoṱhe hafha, zwi tshi khou fhufha hoṱhe hafha. Then na nṱha ha lwanzhe zwa fhufha, na nṱha ha shango zwa fhufha zwi tshi ya na gai na lutomboni. Zwiṋoni zwa vha hone nga mifuda yazwo. Ndi hezwi Mudzimu hai then vha tshi swika hune then vha kona ha u swika hune vha dzhena shangoni, vha sika ha zwipuka zwoṱhe na zwifuwo na dziṋari na dzi phele na dzi nḓou na mini zwoṱhe ngo to raloho. Na ngoho zwa vha hone hezwo zwithu, ri a zwi ḓivha, ri nazwo zwine zwa khou tshila fhano shangoni na mini zwoṱhe ngo to raloho. Ndi hezwi ha Mudzimu hai vha tshi ri mini? Ha vha tshi ri Mudzimu ndi hezwi, ndi hone ha Mudzimu a tshi ri nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa a fane na riṋe. Nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa a fane na riṋe. Ndi tama vha tshi thetshelesa zwavhuḓi nga vhuronwane. Nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa a fane na riṋe. Ndi Mudzimu vha khou amba afho. Zwino Mudzimu vha tshi amba zwori nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa a fane na riṋe, vha khou amba na nnyi Mudzimu? Ndi hafhaḽa he nda ḓo vha vhudza zwa uri hu na Mudzimu Khotsi, hu na Mudzimu Murwa, hu na Mudzimu Muya Mukhethwa. Mudzimu Khotsi ndi vhone ambadzifhele, ndi vhone ambadzifhele, ndi vhone ambadzifhele, ndi Mudzimu Khotsi avho. Zwino Mudzimu Murwa ndi Murena Yesu Kristo. Havha vhe vha ḓa vha ri fela thandani ya tshifhambano, uri nṋe na vhone ri kone u wana vhutshilo. Ndi havha vhane vha vha tshanḓani tsha uḽa tsha Khotsi. Zwino Mudzimu Muya Mukhethwa ndi havha noni vhane Yesu Kristo hezwi vho ḓa vho amba zwori Hezwi nṋe ndi tshi ṱuwa ndi uni tonda, ngauri nda sa ṱuwa muimeleli ha nga ḓi, ane a vha Muya Mukhethwa, ha nga ḓo ḓa lini hafhanoni shangoni. Mara arali nṋe nda ṱuwa, zwi ṋea chance muimeleli uri muimeleli a ḓe. Hoyo a tshi ḓo ḓa ndi ene ane a ḓo kona hai uni eletshedza zwe nda ni funza. U ḓo dzula kha ini misi yoṱhe. And then zwi amba zwori nṋe na vhone musi ro rembuluwa, muimeleli u nga ngomu hashu, o dzula nga ngomu hashu, muyani washu, mbiluni dzashu. Not mbilu yo bomba malofha lini. Vha ḓo zwi pfesesa zwavhuḓi musi ri tshi ḓo bvela phanḓa ri tshi dzhena kha Genesis chapter 2. Ndi hone hune vha ḓo kona u pfesesa hanoni mafhungo. Hezwi zwine Mudzimu vha khou amba zwone, kha ri sike muthu ri tshi ḓifanyisa. Okay, kha ri dovhe ri sedze. Ndi hone Mudzimu a tshi ri nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa a fane na riṋe. Nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa a fane na riṋe. Nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa a fane na riṋe. A fane na riṋe vhonnyi? Na riṋe Mudzimu Khotsi, Mudzimu Murwa, Mudzimu Muya Mukhethwa. A fane na riṋe, vhuraru hashu. Hoyu muthu u tou fana na riṋe. Mudzimu Khotsi, Mudzimu Murwa, Mudzimu Muya Mukhethwa. Mudzimu Khotsi, Mudzimu Murwa, Mudzimu Muya Mukhethwa. Hune avha Mudzimu Khotsi vha bula ipfi, hune ipfi ndi nnyi? Ndi Murena Yesu Kristo. Muya Mukhethwa vha manifesta. Havha Mudzimu vha bula ipfi, heḽo ipfi ḽine vha ḽi bula ndi mini? Ndi Murena Yesu Kristo. Muya Mukhethwa vha lindela ipfi ḽine Khotsi vha ḽi bula. Havha Muya Mukhethwa vha dzhia ipfi vha bveledza zwine ipfi ḽa khou bulelwa zwone. Ndi khou tama uri vha nthetshelese zwavhuḓi afha. Kha ri vhumbe muthu tshifanyiso tshashu. Nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa, ri tshi ḓifanyisa. Mudzimu vha khou ri kha ndi vhumbe muthu ndi tshi ḓifanyisa. Vha ri kha ri vhumbe muthu, zwine zwa amba zwori a si singular lini, ndi plural. Plural ndi vhunzhi, a si vhuthihi lini, ndi vhunzhi. Zwine zwa amba zwori havha vhane vha khou amba na vhaṅwe vhathihi navho, ndi muthihi kana ndi vhararu kha muthihi. O fana na muthu na ene ndi vhararu kha muthihi, vha shuma vhoṱhe. Muṅwe u shuma zwiṅwe, muṅwe a shuma zwiṅwe, muṅwe a shuma zwiṅwe. Khotsi ndi vho dzulaho khulunoni yavho. Murwa muthu ndi ipfi. Nṋe na vhone Kristo tea u bebiwa kha riṋe. Ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi tea u dzhia ipfi ḽa dzhena nga ngomu hashu. Hezwi tshipfi ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ri vha ro ṱanganedza Evangeli, mafhungo maḓifha, ro ṱanganedza ipfi ane a vha tshipiḓa tsha Mudzimu. Murena Yesu Kristo wangei ha Khotsi. Ee, ndi zwone, wangei ha Khotsi. Heḽi ipfi ḽe Mudzimu vha ḽi amba ḽe ḽa shanduka ḽa vha ṋama, ri tshi khou vhala kha bugu ya Yohane, ḽa tshimbila vhukati hashu ra vhona vhugala hawe. Nnyi ipfi? Ndi nnyi yo ipfi e a shanduka vha ṋama? Ndi Murena Yesu Kristo. Ipfi ḽa Mudzimu ri tshi vhala kha bugu ya Yohane chapter 1 verse 1 ḽi amba zwori u rangani ipfi o vha hone, hone ipfi o vha e ha Mudzimu, hone ipfi o vha e ene Mudzimu. U rangani. A ri kone u vha fhandekanya havha vhuraru havho, a ri kone u vha fhandekanya, a ri kone u vha fhandekanya havha vhuraru havho. Mudzimu vha ṋekedza ndaela ine ya vha nnyi? Ndi ipfi ane a vha Murena Yesu Kristo. Ipfi hezwi ḽi tshi bva, Muya Mukhethwa vha manifesta ipfi ḽe ḽa bva gai? Ḽe ḽa bva hangeno ha Khotsi, ḽo ḓa nga kha nnyi? Nga kha Murena Yesu Kristo. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone A ri koni u swika hune ra tumula Murena Yesu Kristo, ngauri Murena Yesu Kristo ndi ene nḓila ya u ya gai ha Khotsi. Muya Mukhethwa havha Muya Mukhethwa vha ri sumbedza Kristo, ngauri a vhonaho Kristo o vhona nnyi? O vhona Khotsi. Kristo na Khotsi, ho Kristo ndi murwa wa nnyi? Wa Khotsi. Muya Mukhethwa a si murwa wa Khotsi lini. Yesu Kristo ndi murwa wa Khotsi, Muya Mukhethwa a si murwa wa Khotsi lini. Muya Mukhethwa ndi muya wa Khotsi ashu. Muya Mukhethwa ndi muya wa Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi ene ane a manifesta, a bveledza hezwo zwine Khotsi vha ṱoḓa uri zwi bveledziwe, zwo ḓa nga khanyi, nga kha Murena Yesu Kristo. Murena Yesu Kristo u vha yone nḓila. Nṋe na vhone arali ri tshi nyaga u ḓivha Khotsi, tsha u ranga ri tea u ḓivha Murena Yesu Kristo. A zwi konadzei uri ri ḓivhe Khotsi arali ri sa ngo ḓivha Murena Yesu Kristo. Ra ḓivha Murena Yesu Kristo, auwa, zwo leluwa, ngauri a vhonaho Murena Yesu Kristo kana a ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo o ṱanganedza Khotsi. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi mafhungo a ndeme vhukuma. Hezwi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi vhararu kana ndi muthihi kha avhai na mishumo miraru, a muthihi. Zwino ndi nga nḓila ine nṋe na vhone ra vha ngayo. Ndi ngazwo Mudzimu vho ri mini? Nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa, a fane na riṋe, not a fane na nṋe Mudzimu, a fane na riṋe, zwine zwa amba zwori ri vhanzhi, a ri muthihi lini, a thi muthihi, a thi ndoṱhe. Khotsi vha tshi khou amba vha ri nga ri vhumbe muthu tshifanyiso tshashu, a fane na riṋe. Nga ri vhumbe muthu, vha tshi ḓo Mudzimu arali vha vha vhoṱhe vha tshi ḓo ri kha ndi vhumbe muthu tshifanyiso tshanga, a fane na nṋe. Zwino a zwi ngo ralo. Zwino ndi hezwi zwe nda ḓo vha vhudza, vhone vho to ralo, vha huraru vha muthu muthihi, vha huraru vha muthu muthihi. Okay, ri ḓo ḓi ṱalusa na mini zwi ṱongo tou ri tshi khou bvela phanḓa, vha ḓo kona u zwi ṱanganedza hezwi zwithu, vha kona u zwi pfesesa. And then ndi hezwiḽa zwine ra vha vhudza uri Mudzimu ndi muya, hone vha murabelaho kha murabele vha muyani, vha muyani na kha mafhungo ngoho. Mudzimu ndi muya, vha murabelaho nga vha murabele vha muyani na kha mafhungo ngoho. Zwine zwa amba zwori hu na tshipiḓa kha nṋe, tshine hetsho tshipiḓa tshi a kona u dzhena muyani wa Mudzimu, nda rabela Mudzimu ndi muyani, ndi si rabele Mudzimu ndi ṋamani lini, nda rabela Mudzimu ndi gai? Ndi muyani. Ngauri Mudzimu ndi muya, vha murabela hoyi vha tea u murabela vha gai? Vha muyani. Zwino ndi hezwo zwine nṋe na vhone ri tea u zwi tumbula hezwi zwithu, ri zwi pfesese uri zwo ranga gai. Ende tshithu tsha vhuṱhogwa vhukuma tshine ra vha ri khou tevhelela tshone kha mulaedza hononi ndi muvhili hononi wa muthu, ndi ṋama heinoni ya muthu, muvhili wa muthu, ṋama ya muthu, vhubvo hayo na hune ya ḓo fhelela hone. Okay, ndi hone Mudzimu a tshi ri nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa, a fane na riṋe, a vhuse khovhe dza lwanzhe na zwiṋoni na zwifuwo na ḽifhasi ḽoṱhe na zwipuka zwoṱhe zwi kokovhaho mavuni. Musi Mudzimu vha tshi musika muthu, hezwi vha tshi musika vha tshi ḓifanyisa kana vha tshi muvhumba vha tshi ḓifanyisa, ndivho ya Khotsi ashu wa ṱaḓulu ndi ya uri then a vhuse, a vhe na dominion na rulership, a vhe na maanḓa a u kona u vhusa, a lange zwoṱhe zwe Mudzimu vha zwi vhumba. Ndi zwipuka zwa ḓaka, dzi ndau, dzi nḓou, ri zwi vhuse, ri vhe na control khazwo, zwi si vhuse riṋe lini. Zwine zwa amba zwori tshifhingani tsha u ranga musi vhuvhi hu sathu dzhena, musi vhathu vhono sikiwa kana vhono vhumbiwa, Ndau ya tshi ro vhona muthu isi mupandamedzeli, na zwivhanda zwa tshi ro vhona muthu zwi si muhuvhadzeli. Zwi ḓi fana na ṋamusi zwivhandai ho muya mukhethwa ne ya vha kha riṋe, zwi a vha na resistance, zwi a vha na u ofha na nyofho na u shavhela kule ha muthu o ḓalaho muya wa Mudzimu. A zwi ngo to leluwa uri vha sokou tou wana muthu a si zwo o lumiwa nga ṋowa, muthu o ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo, a zwi ngo leluwa. A zwi ngo to leluwa uri vha sokou tou wana muthu o ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo o ḽiwa nga ndau. A ri khou amba zwori a vha lumiwi nga ṋowa, a vha ḽiwi nga ndau, a thi khou ralo li, vha mpfesesene. Mara nṋe na vhone nga muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ane a vha kha riṋe, hu na tsireledzo khulwanesa vhukuma kha zwivhanda hezwinoni. Muya wa Mudzimu kha riṋe u ri ṋekedza dominioni na vhuvhusi, even na tshipuka tshine tsha ṱoḓa uri huvhadza tsha sokou pfa tshi tshi khou fhelelwa nga maanḓa, tsha pfa tshi tshi tshuwa, tshi tshi ofha, tsha vhugwama, tsha u litsha wa ṱuwa. Ndi kha ḓi humbula ndo vhona iṅwe video ye muthu ndau i tshi khou ḓa nga luvhilo. Arali nda i vhona he video and then arali nda i wana khamusi ndi ḓo i posta, arali ndo i wana, arali ndo vhala nda wana uri then a hu tou vha vho na dzi na a i ngo vhetshelwa milayo yo pfhi i songo postiwa na mini zwoṱhe nga to ralo. And then nda i wana he video, then ndi ḓo vha sumbedza yone. Hoyo munna nḓou i tshi khou ḓa, tshi khou thulekanya na zwiṱaka, i tshi khou ḓa khaye nga luvhilo luhulu vhukuma, a sokou ima a i sedza, a si tende u shavha. Heiḽa nḓou ya to swika tsini naye, tsini naye, yo mbo ḓi ri dzhirr, i si tsha kona u ḓa khaye. Ya mu lavhelesa, ya mu zwondolola, even yo to isa muzingo hafhu yo i tsinisa nga maanḓesa badi hune ya tatamusa muzingo ya isa khaye, i ya kona u mu fara. Ya sokou ri dzhirr, ya fhedzisela ya ima kufhinga kuṱukuṱuku, a si zwiḽa ya mbo ḓi dovha ya tshimbila ya khona ya ḓi ṱuwela. Zwi ndi zwi vha tshi ṱalutshedza na mini zwi tongo to ralo zwori zwipuka zwi a ofha muthu ngani, nga nṱhani ha zwori hononi muthu o vhumbiwa Mudzimu vha tshi ḓifanyisa vhone vhaṋe, u na mvelo, u na netsha ya khotsi ashu wa ṱaḓulu khaye, o ṋekedzwa ndango ya u vhusa. Mara nṋe na vhone ra dzhenwa nga nyofho, hezwo zwipuka zwi a kona uri athakha. Nṋe na vhone ra dzhenwa nga nyofho, hezwo zwipuka zwi a kona uri athakha. Vha mpfesese zwavhuḓi, a thi khou amba zwori zwipuka hezwi riṋe ndi uri a ri ḽiwe nga ndau lini, kana ri athakhiwe nga ndau lini, a ri huvhadziwe nga zwivhanda na mini zwi tongo, a thi khou ralo lini. Mara ndi khou amba uri ri na chance tshihulwanesa vhukuma tsha uri zwivhanda hezwo zwi balelwe uri athakha. Nga muya wa khotsi ashu wa ṱaḓulu ane a vha kha riṋe, hune ndi a tenda uri namusi arali tshivhanda tshi sa mpfhi, tshi songo mpfha, hezwi ndi tshi khou tshimbila, tshivhanda tshi a kona u sentsa uri hu na maṅwe maanḓa ane ndi khou tea u ṱutshela kule na hafhanoni fhethu, tsha ṱutshela fhethu ha opposite. Ngani? Ngauri hu na maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu na maanḓa a tsiko kha riṋe, hu na muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha riṋe. Ro rembuluwa, ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ri na maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni, ri na muya wa khotsi ashu wa ṱaḓulu o elama nga ngomu hashu. The moment ri tshi to sendela hune ya vha na zwivhanda zwa dangerous vhukuma, zwa khombo khulwanesa vhukuma, ndi a tenda uri zwi a sentsa, zwa zwipfa, zwa sendela murahu. Ndi vho ambela kha zwivhanda zwine zwa nga kombetshedzea uri zwi vha athakhe vhone arali vhone vho zwikanda. So ndi ngazwo nga nḓila ine muthu a vha ngayo, o sikiwa nga mvelo ya khotsi ashu wa ṱaḓulu. Nga nḓila ine muthu a vha ngayo, ndi ngazwo na muthu a songo rembuluwaho, vha nga wana even tshipuka tshi tshi mushavha, a tshi ṱangana natsho tsha mushavha, a songo rembuluwa. Wa a sa ṱangani na pfene ḽa ḓa ḽa lwa naye, vha humbula zwori vhone vha nga lwa na pfene vha ḓi kunda. Ndi musi arali vha na tshihali fhedzi, na musi arali vha na tshihali zwi bva kha uri vho ṱavhanyedza vha tshi shumisana. Vha nga ḓiri vha na banga, Pfene ḽa vha huvhadza nga maanḓesa badi, vha balelwa even na nga banga no shumisa banga iḽo. Ndi mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha riṋe i itaho zwori hezwo zwipuka zwi pfe zwi tshi shavha, zwi dzhenwe nga mutetemelo, zwi dzhenwe nga nyofho. Ngani? Mudzimu vho sika muthu vha tshi ḓifanyisa vhone vhaṋe. Muthu una mvelo ya khotsi wa ṱaḓulu. Zwino the moment ri tshi rembuluwa ra bva kha vhuvhi, muthu wa nga ngomu u a sikululiwa vha tshivhumbiwa tshiswa, the new species. Ndi hafho hune maanḓa a khotsi ashu wa ṱaḓulu a alama hone, hune musi ndo tshidziwa nda dzhena ḓakani, zwivhanda zwa ḓaka zwi a kona u shavha zwa sendela ngei kule na mini zwoṱhe ngo to ralo. A ri ambi zwori a zwi koni uri huvhadza na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara nga maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha riṋe hunzhisa ri wana tsireledzo u fhirisa vhane vha vhona uri a vho ngo tshidziwa. Na vho tshidziwa vha wana tsireledzo u fhirisa zwiṅwe zwipuka. Zwiṅwe zwipuka zwi a kona u attackiwa easy u fhirisa muthu a songo tshidziwaho. U vha a na tsireledzo yo swikaho hafha, o tshidziwaho u na tsireledzo i fhiraho ya muthu a songo tshidziwaho. So ndi hayo mafhungo ane nda khou lingedza u amba. Ngani? Nga nṱhani ha zwori Mudzimu uri mini? Ndi hone Mudzimu a tshi ri nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa, nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa a fane na riṋe. Hallelujah. Kha vha ḓo humbula vhone vha fana na Mudzimu, vha fana na Mudzimu. He vhone Mudzimu o vha sika vhone nga tshivhumbeo tshawe. Ndi hone Mudzimu a tshi ri nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa a fane na riṋe, a vhuse khovhe dza lwanzheni. Khovhe dza lwanzheni, kha vha ḓo pfa khovhe dza lwanzheni. Vhathu vha tshi khou bambela lwanzheni, ha vhonala shaka na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hu vha hu na dzikhamera dzine dzi a kona u vhona lwanzheni, dza kona u vhona even a distance, hune hu dzula na dzi alarm kha dzi beach dzine then hu vhona vhathu vhane vha khou bambela na mini zwoṱhe ngo to ralo. Dzi vha dzi khou monithara, vha tshi khou sedza, hu na vhathu vhaofisiri vhane vha vha tshi khou monithara kha computer. Vha to vhona shaka i tshi khou bvelela, i tshi khou ḓela saidini ya beach, vha press alarm, alarm ya lila, vhathu vhoṱhe vha tea u bvisiwa maḓini, vha bve maḓini vhoṱhe ngo ṱavhanya. Hu khou shavhiwa mini? Shaka. Ndi zwone vhathu vha tea u tsireledziwa, ndi zwone na vhatendi, ndi zwone vha tea u shavha vha tsireledzee, nga nṱhani ha zwori shango ḽo no vhilingana zwino, ḽo vhilingana. Ḽo vhilinganywa nga nnyi? Nga diabolo. Hoḽa wa vhilinganya we nda ri hononi munna diabolo ndi ene wa vhilinganya even na hangeini musi Mudzimu vho no sika maṱaḓulu na ḽifhasi. O vhilinganya zwithu zwi no vha nga nḓila iyi. Muthu ha tsha kona u ḓi pfesesa vhuimo hawe na ndango ye Mudzimu a mu ṋekedza, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ndi hone Mudzimu a tshi ri nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa a fane na riṋe. Hezwi Mudzimu vhumba muthu a tshi ḓifanyisa a fana navho, Mudzimu vha mu ṋekedza a fane na riṋe, a vhuse, vha mu ṋekedza vhuhosi, vha mu ṋekedza ndango, vha mu ṋekedza authority ya u kona u langa dzikhovhe dza lwanzhe, dzikhovhe dza vhimbi na dzishaka na mini zwoṱhe ngo to ralo, na zwiṋoni. Zwiṋoni muthu u tea u zwi langa, zwiṋoni a zwi vhuse, zwiṋoni na zwifuwo na ḽifhasi ḽoṱhe na zwipuka zwoṱhe zwi kokovhaho mavuni, zwoṱhe zwithu zwine zwa vha uri zwi khou tshila, tshiṅwe na tshiṅwe zwi vhuswe nga nnyi? Zwi vhuswe nga muthu hoyu we Mudzimu a mu vhumba a tshi ḓifanyisa. Mudzimu vho vhumba nṋe na vhone vha tshi ḓifanyisa, hu itela zwori ri vhe na ndango, ri vhuse zwoṱhe zwi tshilaho na zwi sa tshili. Ri na maanḓa u kona u zwi vhusa nga maanḓa musi nṋe na vhone ro rembuluwa, ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo. The more ri tshi vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi the more maanḓa u vusaho Yesu Kristo vhafuni. Yesu Kristo nga vhone vhaṋe, Yesu Kristo vhone vhaṋe vha tshi khou aluwa kha riṋe. Hune the more arali nda bvela phanḓa nga ngelekanyo dzanga, ha vha na transformation kha ngelekanyo dzanga, dza shanduka nda vha na kuhumbulele kuswa. Kuhumbulele kwa shango kwa bva, kuhumbulele kwa vhuvhi kwa bva. Ndi a vha vhudza vhone, wa shanduka zwoṱhe nga nḓila ineyi. Na musi vha tshi khou tshimbila vha soko bva nga luvhondo lunoni, ho muvhili wa shanduka wa vha muvhili lupenyu. Ngani? Nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽine vha dzula vha tshi ḓivhala misi yoṱhe, ḽi a vha shandukisa vhone. Vha mangala vha tshi khou tshimbila vha soko bva nga luvhondo lunoni, vho dzhena nga ngomu nḓuni, vha kona u vhona zwi re nga nnḓa ngeni nga kha luvhondo, vha tshena limit na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngani? Muvhili u a shanduka wa vha muvhili lupenyu, zwi tshi khou bva kha uri Kristo ndi mungafhani khavho. U ya fa muvhili tshoṱhe wononi kha zwithu zwa ṋama na mini zwoṱhe ngo to ralo, wa shanduka wa vha muvhili lupenyu. Ndi a tenda uri zwi a konadzea hezwo zwithu. Ndi mafhungo anei vhone vha tshi elekanya na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi nga si konadzee zwithu, zwi nga si konadzee zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino maanḓa haya anei a vha maanḓa vhuvhusi, ndi maanḓa anei vhone u tou vha hone fhethu, u tou vha hone fhethu hu na zwiṅwe zwine zwi a shavha zwa ṱutshela kule, a zwi nga ḓo dzula hune vhone vha vha hone. Ndi zwipuka zwi tea u bva zwa ṱuwa. Ndi ngazwo arali vha tou sedza nnḓu, arali hu na muthu ane a khou dzula khayo, heyo nnḓu i a pfala, ya vhonala zwori hu na muthu ane a khou dzula khayo. Ngani? Vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ha maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ane hune ha ita uri nṋe na vhone ri vhe vhathu, ro vhumbiwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi ḓifanyisa. Zwi ita uri even na zwi tshilaho zwi kone u zwi pfa zwori hu na muthu hafha, hafha hu na muthu ane a khou tshila hafhanoni fhethu, ane a khou dzula hafhanoni fhethu. Mara kha vha ṱutshele nnḓu heyo, kha vha ṱutshele rumu heyo lwa tshifhinga nyana, vha ḓo ri vha tshi vhuya vha ḓo wana ho dzhena zwikhokhonono zwo fhambananaho. Mara vhone vha hone zwi khou balelwa ngani u dzhena zwa ḓifhaṱela hanefho zwa dzula na vhone? Zwi balelwa hani? Ndi vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu khavho vhone. Ndi maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni nga ngomu havho. Na musi vha songo rembuluwa vhone u vha muthu o vhumbiwaho nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi ḓifanyisa, vho ṋekedzwa ndango, hu na zwine a zwi koni u dzula. Zwone nga zwone mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi haya, ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ndi hone Mudzimu a tshi ri, nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa, a fane na riṋe, a vhuse khovhe dza lwanzhe na zwiṋoni na zwifuwo na ḽifhasi ḽoṱhe, na ḽifhasi ḽoṱhe. Kha vha ḓo pfa zwori muthu o vha nga nḓila ḓe, u a kona u vhusa ḽifhasi ḽoṱhe. Kha vha ḓo pfa. Mara ṋamusi nṋe na vhone ra ṋewa vhathu vha 10 uri ri vha vhuse, tshiṅwe tshifhinga vha wana zwi khou lemela nga maanḓesa badi, zwi khou konḓa nga maanḓesa badi. Ability ye Mudzimu vha ri ṋekedza yone, extent, potential ine nṋe na vhone ra vha nayo, arali nga ngoho ro ṱoka kha Mudzimu nga nḓila khulwanesa vhukuma, ri tshi tenda u shanduka ra bva kha vhuṅwe vhugala ri tshi ya kha vhuṅwe vhugala ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo hashu, nga u dzula ro lavhelesa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi elekanya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri vha ri tshi khou extenda ndango, extent of our rulership, extent of the power of our rulership, extent of the dominion of our rulership. The more ri tshi dzhia ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ra ḽi dzhenisa nga ngomu hashu, ra tshila ipfi, ri khou extenda ndango ya khotsi ashu wa ṱaḓulu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo hu na vhathu vhane a zwi na ndavha zwori ndi tshivhanda tsho lilisaniwa, a zwi na ndavha zwori ndi tshipuka tsho lilisaniwa, arali tshi khou lingedza nyago athaka kana tshi tshi khou dina kha community, havho vhathu vha toya vha soka vha amba natsho zwori iwe ndau ndi khou vhudza zwori u khou tea u ṱutshela hafhanoni fhethu, ndi khou kaidza u bva ṋamusi a ri tshi nyaga u vhona fhano fhethu. Ndau heyo ya thetshelesa, a vha tsha ḓo dovha vha vuwa vha dovha vha i vhona afho fhethu. Yo pfa mini? A zwi na ndavha zwe zwi khou tou balela mapholisa, zwi khou balela maswole na mini zwoṱhe nga u tou ralo, vhone vha toya vha swika vha kaidza. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Hetsho tshipuka tshi a thetshelesa tsha vha pfa tsha bva tsha ṱuwa. Ndi ndango ye Mudzimu vha ri ṋekedza yone. Zwino ri tshi kha ḓivha na kha mivhili heinoni, ri tshi kha ḓivha ro ambara mivhili heinoni, Mudzimu ri ṋekedza heyo ndango. Mara uri heyo ndango ri vhe nayo zwi sa sokou tou vha mulomoni fhedzi, zwi bva kha uri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na matshilo ashu a nga nḓila ḓe musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri khou tshila ri tshi khou tevhedzana zwine khotsi ashu wa ṱaḓulu vha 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 tshi khou amba zwone, vha vha tshi khou ṱoḓa zwone. Ri khou tshila ri tshi khou zwi tevhedzana. Kha vha ḓo pfa vhone vha tshi khou tou ḓivhelwa upfhi then ndi uri zwine arali hu na khakhathi kana hu na zwipuka zwine zwi khou dina nga nḓila khulwanesa vhukuma, ha o tou pfhi hu khou tou ṱoḓiwa vhone, kha vha ḓe vhone. Vhone vha ya vha tou ḓivhelwa zwori vhone vha tou amba na tshithu, vha amba natsho tshi a thetshelesa, tshi a bva tsha ḓiṱuwela. He vhone vha songo mbudza uri a zwi konadzei hezwo zwithu, zwi a konadzea. He vhone vha songo mbudza zwori ngelekanyo dzavho a dzi koni u zwi fara hezwo zwithu. Ndi ngazwo ndo vha vhudza zwori hafha vha ḓo vhona zwine vhathu vha bva vho zwi vhona u bva tshi vha bebiwa. Hafha vha ḓo pfa zwine vhathu vha bva vho zwi pfa u bva tshi vha bebiwa. Ndi hafha hune Kristo vha amba, vha bula, vha bvukulula zwoṱhe, vha ṋekedza zwoṱhe, vha sala vha na nḓivho na vhuṱali, vha ḓivha Mudzimu, ha vha na nyaluwo kha vhutshilo havho. Ho vhu goba goba ri tshi khou shumela Murena na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwa fhela zwoṱhe hezwi zwithu. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi kha mafhungo hanoni. Nṋe na vhone ndi zwe Mudzimu vha ri ḓisela zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A vha ngo ri ḓisela uri ri ḓe ri vhusiwe fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vho ri ḓisela uri ri ḓe ri vhuse, ri vhuse ḽifhasi. Ndi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa amba zwone hafha. Nga ri vhumbe muthu tshifanyiso, nga ri vhumbe muthu ri tshi ḓifanyisa, a fane na riṋe, a vhuse khovhe dza lwanzhe na zwiṋoni na zwifuwo na ḽifhasi ḽoṱhe, na ḽifhasi ḽoṱhe. Muthu, not vhathu, ndi muthu muthihi, potential ine a vha nayo. Arali zwa vhukuma kuma a muthu ane a vha na vhushaka na Mudzimu, a muthu ane o ḓala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a muthu ane hu na transformation muyani wawe na kha ngelekanyo dzawe, zwi tshiya nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na nga maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni, muya mukhethwa, hoyo muthu u na potential ya u kona u vhusa ḽifhasi. U na potential hoyo muthu ya u kona u vhusa ḽifhasi. U na potential ya u kona u vhusa ḽifhasi. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa zwi amba hafhanoni. Kha ri ḓale nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri ḓi equipe. Yesu Kristo vha vhonale kha riṋe. Yesu Kristo vha swike hune vha aluwe kha riṋe. Yesu Kristo vha vhe vhone vha tshimbilaho, vha bulaho, vha lavhelesaho, vha elekanyaho. Zwi amba zwori ngelekanyo dzanga dzoṱhe nṋe dzi vha dzo no transformea nga nḓila khulwanesa vhukuma, dza transformea nga nḓila ine dza ya kha lufuno lwa Kristo Yesu. Lufuno lwa Kristo Yesu lwa vha lwone lune lwa itiwa kha vhutshilo hanga. U ḓala shango kha ngelekanyo dzanga, u ḓala shango kha zwoṱhe zwine nda zwi ita na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi nkhumisela murahu. Zwine maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni na extent ya rulership kha vhutshilo hanga ya minimizea nga nḓila khulwanesa vhukuma. Zwine na zwine nda zwi bula na zwine nda zwi elekanya zwo vha zwithu zwi ngwaluwaho nga maanḓesa badi, zwi sina na ṱhonifho, zwine a zwi koni u bveledza tshithu, even na zwi tshilaho zwa balelwa u detector maanḓa a wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha muthu ane khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tshiphiri haya mafhungo, zwi ṱoḓa muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a vha putulele zwone vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha kone u zwi ḓivha haya mafhungo. Ndi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou zwi amba, zwori ri ḓo vhusa, ri vhuse ḽifhasi na zwipuka zwoṱhe, zwipuka zwoṱhe. Zwipuka zwoṱhe nṋe na vhone ri tea u zwi vhusa. Heyo ndi pulane ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu vha tshi ri ḓisa fhano shangoni. Vho ri ndi nga vhusa ndau na mini zwi ṱongo ralo. Hai, zwo leluwa nga maanḓesa badi uri vha i vhuse. Vhuhone wa ṱaḓulu ṱaḓulu ho ḓala fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwo vha zwo leluwa. Ndau vha tshi to i sumbedza no ḽa ṋama ndau ya sa ḽi ṋama lini. U ḽa ṋama ha ndau na nṋe na vhone ra ri sa ḽi ṋama, ro ḽiswa ṋama nga nṱhani ha tshivhi nga diabolo. Ri tshi vhona ntsara vho vhona ṋama, ri tshi vhona muvhuḓa ra vho vhona ṋama, zwa zwi songo ralo rangani. Vha ḓo zwi vhona hafhanoni ri tshi bvela phanḓa. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo, ane nṋe na vhone ri tea u dzhiela nṱha hayo mafhungo. Nṋe na vhone ri tea u dzhiela nṱha vhukuma. Kha ri bvele phanḓa. Mudzimu a vhumba muthu a tshi ḓifanyisa. Mudzimu a vhumba muthu a tshi ḓifanyisa. Muthu ndi tshifanyiso tsha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Mudzimu a vhumba muthu a tshi ḓifanyisa. Ndi ngazwo na Yesu Kristo vho ḓa nga kha tshivhumbeo tsha muthu. Ngani? Even vha ḓi swika hune vha ḓi amba zwori a vhonaho nṋe a vhona u vhona khotsi. Yesu Kristo vha tshi khou amba. Yesu Kristo ndi muthu, vho ḓa vha kha tshivhumbeo. Yesu Kristo vho ḓa vha kha tshivhumbeo tsha muthu, ndi murwa wa Mudzimu a tshilaho. Vho ḓa vha kha tshivhumbeo tsha mini? Tsha muthu, tsha nṋe na vhone. Vha amba zwori a vhonaho nṋe o vhona khotsi. Musi vhafunzi vha Murena Yesu Kristo vha tshi khou ri ri sumbedze khotsi, ndi hone ri si tsha ḓo dovha ra vha na mathada. Yesu Kristo ri a lavhelesani kha nṋe, na vhona nṋe no vhona khotsi. Yesu Kristo a vho ngo ḓa vha kha tshivhumbeo tsha tshipuka lini, vho ḓa vha kha tshivhumbeo tsha muthu. Vha ri a vhonaho nṋe o vhona khotsi. Zwi amba zwori nṋe na vhone ri fana na khotsi. Zwino ri fane na khotsi ndi musi nṋe na vhone ri fane na khotsi tshoṱhe, ndi musi nṋe na vhone ro rembuluwa, ngauri ro no disfiguriwa, ro disfiguriwa nga tshivhi. Tshivhi tshi discovera vhutshilo ha muthu. U discovera, thi khou amba discover yo tumbula lini, ndi u disfigura. D-I-S-F-I-G-U-R-E, disfigure. Nga nḓila ineyi tshivhumbeo tsha Mudzimu a tshi tsha vhonala kha riṋe. Ndi ngazwo nṋe na vhone musi ri tshi khou tshimbila na mini zwi ṱongo ralo, mihumbulo yo ḓala shango, vhunzhi ha zwithu zwo ḓalaho kha riṋe ndi zwine a zwi wanisi Mudzimu vhugala. Huno ri pfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwori hezwo zwine nṋe na vhone ra tea u elekanya zwone ndi zwine zwa ḓisa vhugala, zwa wanisa vhugala. Ndi zwa ṱaḓulu, ndi zwa lufuno, ndi zwine zwa takula na mini zwo ṱongo ralo. Ndi zwone zwine zwa tea u vha mihumbuloni yashu, ra ḓo kona u bula zwone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu a vhumba muthu a tshi ḓifanyisa. Mudzimu o vhumba muthu a tshi ḓifanyisa ene muṋe. O mu vhumba a tshi fana na Mudzimu. A vha vhumba muṅwe e munna, muṅwe e musadzi. A vha vhumba muṅwe e munna, muṅwe e musadzi. Ndi Mudzimu hafha. Zwi amba uri o vhumba vhathu vhavhili. O vhumba muṅwe e munna, muṅwe e musadzi. Zwino ri a zwi ḓivha musi ri tshi vhala ri tshi isa phanḓa heḽinoni pfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwa uri ngori hafhanoni ndi Samaria hafha hune ra khou vhala hone, mara ri tshi bvela phanḓa vha ḓo kona u zwi vhona zwori musadzi o bva nga nḓila ḓe, o vhumbiwa nga nḓila ḓe mufumakadzi, zwo ḓa hani, kana o vhumbisiwa hani mufumakadzi, zwo ḓa hani. Muthu wa u ranga Mudzimu a tshi mu vhumba ndi muthu wa tshinnani, ndi muthu wa tshinnani, ndi muthu wa u ranga. Mudzimu a vha shudufhadza a ri bebani ni ande. Ndi hezwi ya Mudzimu a tshi ita mini? A tshi vha fhaṱutshedza. A vha fhaṱutshedza ri mini? Bebani ni ande. Zwi amba zwori a ni tea u beba before ni sathu fhaṱutshedziwa, ni tea u thoma na fhaṱutshedziwa uri ni bebwe ya nga ndele wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga maanḓa maanḓa arali no tshidziwa, no ṱanganedza Murena Yesu Kristo. A ni tei u beba, u thoma nga u beba na kona u fhaṱutshedziwa. Ni thoma nga u fhaṱutshedziwa na kona u beba. Mudzimu a ita mini? A vha fhaṱutshedza. O no vha fhaṱutshedza vha munna na musadzi a ri mini? Bebani ni ande. Ndi Samaria mafhungo hafhanoni. ine Mudzimu a vha tshi khou ri sumbedza yone. Mudzimu a vha shudufhadza a ri bebaneni andi, ḓadzani ḽifhasi ni ḽi kunde. Ḽifhasi ni khou tea u ḽi ḓadza, kha ḽi ḓale ḽifhasi heḽinoni, ni ḽi kunde ḽifhasi. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri arali na sa ḽi ḓadza, then a si zwavhuḓi. Ḽifhasi ḽi ḓo nga ḽi sa nakudzee heḽinoni, ḽa vho ḓalesa na ḽa vho hulesa na ḓaka ḽa vho hulesa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara nga nḓila ye muthu a vha a ngayo, even u a kona u vha na ndango yo kona u bula zwithu zwa itea nga tshifhinga hetsho, zwa sa vhe zwa ofhisa na ofhisa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ende kha vhone arali na ngoho muthu o swika hune a si we tshivhini na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwa uri iḽi ḽifhasi na muthu o vha a tshi ḓo vha nga nḓila ḓe muthu, ndi a vha vhudza vhone. Ra ḓo ro discovera zwithu zwinzhisa vhukuma zwo leludzaho nga maanḓesa badi, even na kha kutshilele na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone vha ri auwa, then ra sa ḓo discovera zwe ra zwi discovera ṋamusi, ndi a vha vhudza vhone ra ḓo discovera zwi fhirisaho hezwi, ra ḓo discovera na zwo dzumbamaho, zwo dzumbamaho. Zwino ṋamusi vhunzhisa ha zwithu zwine ra zwi discovera ndi zwine zwa vhonala, ndi zwine zwa farea. Ri tshiya kha shango ḽi sa vhonali, a huna na tshithu na tshithihi tshine ra kona u vhanḓa, ndi tovha zwiṱukuṱuku ṱuku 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 ṱuku. Hu tovha hanevhaḽa na hanevhaḽa vhane vha kona u zwi ḓivha zwa uri hu na shango ḽa tshimuya, kana muthu u a kona u tshimbila kha shango ḽa tshimuya, u a kona u vhona kha shango ḽa tshimuya. Zwino ndi vhathu vhaṱukuṱuku ṱuku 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 vhane vha kona u ḓivha hezwo zwithu. Mudzimu a vha shudufhadza a ri bebaneni andi, ḓadzani ḽifhasi ni ḽi kunde, vhusani dzikhovhe na zwiṋoni na zwipuka zwoṱhe zwi kokovhaho mavuni, vhusani dzikhovhe na zwipuka zwoṱhe zwi kokovhaho mavuni. Zwenezwo Mudzimu a ri, ndi ni kumedza zwimela zwoṱhe zwi aṋwaho mitshelo zwi re shangoni, na miri yoṱhe ya mitshelo i re na mbeu ngomu hayo, zwi ḓo vha zwone zwiḽiwa zwaṋu. Mudzimu a kumedza mini? Zwimela zwoṱhe zwine zwa vha fhanoni shangoni, mitshelo na mitshelo yazwo na mini zwoṱhe ngo to ralo. A ri hezwo kha zwi vhe zwone zwiḽiwa zwashu. Nṋe na vhone ra ri tshi ḽa mitshelo, ro vha ri tshi ḽa mitshelo, ra ri sa ḽi ṋama, ro vha ri sa ḽi mafhi. Mafhi ndi a tshibudzana, ndi a tshiṋamana. Ra ri sa ḽi makumba, makumba ndi a uri khuhu i thothonye zwikukwana. Ra ri sa ḽi ṋama, a zwi na ndavha zwe ndi ṋama ya mini. Ra ri sa ḽi na khovhe na mini zwoṱhe ngo to zwa sa ḽiwe hezwo zwithu, ra ri sa ḽi zwiḽiwa zwa muthu. Mudzimu vho ri tshi sika muthu, muvhili wa muthu uri u vhe na mutakalo, muthu u tea u ḽa mitshelo. Muvhili wa muthu nga nḓila ye Mudzimu vha u sika ngayo, muthu u tea u ḽa mitshelo. Ṋamusi nṋe na vhone ri khou ḽa mitshelo naa? Ndi ngazwo Mudzimu hafhanoni vha khou amba. Zwenezwo Mudzimu a ri, ndi ni kumedza zwimela zwoṱhe zwi aṋwaho mbeu zwi re shangoni, na miri yoṱhe ya mitshelo i re na mbeu ngomu hayo, zwi ḓo vha zwone zwiḽiwa zwaṋu. Zwoṱhe zwimela zwoṱhe, zwimela zwi no nga sa mini, mibvani yeneyi i bveledze mabvani, ri ḽe mabvani, ri ḽe mabvani, ri ḽe magwaḓi, ri ḽe mini, mafhuri, ri nwe khobvu, ri ḽe mini, tshikoli na nḓuhu. Zwoṱhe hezwo zwithu ndi zwone zwe Mudzimu vha ri vha tshi sika muthu, vha ri muthu u tea u tshila nga zwezwo zwithu, nothi ṋama, nothi mafhi, nothi makumba. Ṋamusi vha tshi dzhena shophoni ndi zwingana zwa izwo zwa u rangana zwe Mudzimu vha ri ndi zwone zwine nṋe na vhone ra tea u ḽa zwone. Vhaṅwe even na ṅwaha wa fhela vha songo ḽa na mitshelo, wa fhela na ṅwaha vha songo vha ḽa na mitshelo. So ndi ngazwo ni mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo, uri nṋe na vhone ri zwi thetshelese, ri zwi pfhe hezwo zwithu. Zwiḽiwa zwine ra zwi ḽa ṋamani, ri vha ri tshi khou ḽela pfushi mivhilini yashu. Mivhili yashu nga nḓila ye Mudzimu vha i designer ngayo, vho i designer nga nḓila ine i tea uri i ḽe kana i tshile nga mitshelo ya zwimela zwa ḓaka kana zwa shangoni. Hu na mitshelo ine ya ḽiwa, havha na mitshelo ine ya vha poison. Muvhili wa muthu wo sikiwa nga nḓila ine u tea u tshila nga mitshelo heyo ine ya ḽiwa. Mudzimu ri kumedzela yone uri ri tshile ngayo. Nṋe na vhone ṋamusi ri a ḽa na mitshelo. Ndi zwone ho no vha na tshanduko khulwanesa vhukuma kha murafho une ra vha khawo ṋamusi, zwo itiswa nga tshivhi. Ngauri tsho itaho zwo ri nṋe na vhone ri ḽe ṋama, hoyu muvhili u vho tamela ṋama i tshi kadzingiwa na munukho wa hone na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi uri arali hezwi vha tshi khou tshila, ndi uri vha sa vha na ṋama firidzhini, zwithu a zwi tshimbili na luthihi, vha vha songo takala. Ṋama vha i funa nga nḓila khulwanesa vhukuma, zwithu zwi no nga miroho yenezwi, miroho midala yenezwi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwone zwine zwa vha hu uri ndi zwone zwe Mudzimu vha ri ṋekedza zwone, zwori ndi zwone zwine ra khou tea zwi ri tshile ngazwo, zwine zwa ḓo vha na pfushi kha mivhili yashu. Awa, a ri tshena na ndavha nazwo hezwi zwithu, a ri tshena na ndavha nazwo, ri a zwi dzhiela fhasi nga maanḓesa badi. Ri funesa mapfapfapfa, hono weekend hu khou buraiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwine ra ḽa ndi zwine zwa huvhadza mivhili yashu, ṋama yashu. He mivhili ye Mudzimu vha ri ṋekedza yone, vha i ṋekedza na zwiḽiwa zwa mivhili heinoni, uri he mivhili yashu i ḓo tshila nga zwiḽiwa hezwinoni zwa mitshelo, not ṋama lini. Phukha dzoṱhe na zwiṋoni, phukha dzoṱhe na zwiṋoni na zwisikwa zwoṱhe zwi kokovhaho mavuni, zwoṱhe zwi femaho ndi zwi kumedza maṱari na hatsi. Phukha dzoṱhe na zwiṋoni na zwoṱhe zwi kokovhaho ndi zwi kumedza maṱari na hatsi. A huna tshipuka afho no khou pfi tshi khou ḽa ṋama, a huna tshipuka afho no khou pfi tshi khou ḽa ṋama, zwoṱhe zwi khou ḽa mini? Maṱari na mini na hatsi. Tshipuka tshiṅwe na tshiṅwe, ndi ndau, ndi ngwena, ndi mini, a huna tshipuka tshi no ḽa ṋama. Zwoṱhe zwi khou kumedzelwa mini? Maṱari a miri na hatsi. Sa zwine dzi zebra dza ḽa mini? Dza ḽa mahatsi. Sa zwine dzi rhino dza ḽa mini? Dza ḽa mahatsi. Sa zwine dzi nḓou dza ḽa mini? Dza ḽa mahatsi. Na mini? Na maṱari. Ngauri Mudzimu vho dzi kumedzela mini? Zwone. Mara ra tshekulusa nga nṱhani ha tshivhi, ho vha na zwiṅwe zwipuka zwe zwa shanduka nga nṱhani ha tshivhi, zwa shanduka zwa vho thoma u ḽa mini? Ṋama. Fana na dzindau, ndau i ḽi mahatsi ḽa ṋama, ngwena i ḽi mahatsi ḽa ṋama. So ndi nga zwone mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma hanoni. Zwoṱhe hezwo zwithu zwo ho itea mini khazwo? Ho vha na tshanduko. The moment tshivhi tshi tshi dzhena shangoni, ho mbo ḓi vha na u shanduka. Muthu a vho bva kha mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a vho tshila u ya nga hune Sathane muvhilinganyi wa zwoṱhe, ane a ḓisa vilili, a ḓisa phiringanyo ya zwithu, a ṱoḓa ngayo. Ndi ngazwo ri tshi vho wana ho no vha na ndau ine ndau ṋamusi dzi khou ḽa mini? Ṋama. Hu na ngwena dzi khou ḽa mini? Ṋama. Hu na dzi dzhekholo dzi khou ḽa mini? Ṋama. Hu na zwiṋoni zwine na zwone zwi khou ḽa mini? Ṋama. Hu no ri zwoṱhe zwithu zwa zwi tshi ḽa mini, maṱari, mahatsi, even na mitshelo na zwiṋoni hezwinoni zwa ḓakani zwi tshi ḽa mini, mitshelo. Zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hanoni. Ndi mafhungo ane nṋe na vhone ri tea u a dzhiela nṱha vhukuma ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi nga nḓila ye mivhili yashu ya vha yo dizainiwa ngayo uri i ḓi wana pfushi kha mitshelo, i ḓi wana ro ṋekedzwa miri na mitshelo yoṱhe ine ya ḽiwa uri ri ḓi kande ngayo, ri ḽe yone, ri tshile ngayo. Ndi zwe Mudzimu vha ri ṋekedza zwone hezwo. Mara ṋamusi arali vha sedza a zwi ngo ralo. Ndi vhathu vhaṱukusa nga maanḓesa badi vhane vha ḓo wana uri auwa then a vha ḽi ṋama lini, vha ḽa mini, vha ḽa mitshelo na mini zwoṱhe ngo to ralo, na dzi nḓuhu na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwine zwi tshakatshaka zwoṱhe. Zwine vha wana uri mutakalo wavho u vha wa vhuḓisa nga maanḓesa badi. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo zwithu, zwine nṋe na vhone ri tea u zwi lavhelesa ri zwi sedze. Muvhili zwine wa ṱoḓa zwone ndi zwone, na musi arali ri tshi khou ḽa ṋama ri tea u zwi elekanya zwa uri then kha ri ḽe vho na miroho midala, miroho midala ya ṱoḓea. Zwino ndi ngazwo even na kiḽiniki vhathu vha tshi vhudziwa uri vha khou tea u ḽa mitshelo vha ḽe na miroho midala. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri muvhili wa muthu ndi hone hune wa kona u survive hone, wa wana dzi pfushi dzoṱhe dzo eḓenelelaho zwavhuḓi kha muvhili. Mara hezwinoni zwiṅwe zwitshakatshaka zwi ri ita uri muvhili wa muthu u collapse, u si tshavha na pfushi, u balelwe, u vhe weak, immune system i shaye nungo nga nḓila khulwanesa vhukuma. Hu muvhili u shaye nungo, u si tshi kona u vha na maswole a strong muvhilini, wa sokou attackiwa even na nga nako dzi nanga zwitzhili na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngori na mafhungo a zwitzhili na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwithu zwoṱhe hezwo zwo vha hone nga mulandu wa tshivhi, zwo zwi si hone vha hone hezwo zwithu. Mafhungo a malwadze na mini zwoṱhe ngo to ralo, muvhili wa muthu wa sa attackiwi nga tshithu, wa u na resistant khulwanesa vhukuma, muvhili wa muthu u sa attackiwi nga tshithu. Zwa tshi konḓa badi uri u wane muthu a tshi khou lwala arali na ngoho muthu o tevhedza a dzula vhuhoneni wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a tshila uya nga he Mudzimu vha laedzela ngayo zwori ri khou tea u tshila nga inoni nḓila. Zwine ra khou tea u ḽa zwone ndi hezwino, ri khou tea u ḽa mitshelo, ri nwe maḓi na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then ndi hone vhutshilo hashu ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwone zwe Mudzimu then vha ri tetshela zwone hezwo, vha ri vha tshi ri sika vha tshi ḓifanyisa even na mivhili heinoni vha i ṋekedza zwiḽiwa zwine zwa vha mini, zwine zwa vha zwimela, madelele haya, miṋawa haya na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwone zwine nṋe na vhone ra tea u ḽa zwone. Ndi a vha vhudza, vha ḓo wana na even na ngelekanyo dzavho dzi tshi functiona nga nḓila yavhuḓi. Mitshelo, kha ri ḓo ḽa mitshelo zwi nakisa na lukanda lwavho, na lukanda lwavho lu tshi to nakelela, lu tshi to penyelela. Ngani? Nga miroho midala, nga mitshelo ine ra vha ri tshi khou ḽa. Ndi zwone zwine zwa ṱoḓea hezwo ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Sa zwine nda amba zwori vhaṅwe tshiṅwe tshifhinga ri tshi vhaisala ri tshiya vhuongeloni vha ḓo ri vhudza uri a ri khou ḽa mitshelo, a ri khou ḽa miroho midala lwa enough. Ngani? Nga nṱhani ha zwori ho no ḓala u ḽa ṋama zwino. Ri na dzi khuhu dzine ri a ṱhavha, ri na dzimbudzi dzine ri a ṱhavha, ri na dzi kholomo dzine ri a ṱhavha na mini zwoṱhe ngo to ralo. U rangani a si zwone zwe Mudzimu vha ri ṋekedza zwone u rangani. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ro ṋekedzwa mini, ro ṋekedzwa then zwimela na mini zwoṱhe ngo to ralo na mitshelo uri ri ḽe zwone. Ndi zwone zwi ṋekedzaho pfushi yo linganelaho kha muvhili wa muthu, wa functiona nga nḓila yone, a lalama tshifhinga tshilapfhusa nga maanḓesa badi fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Even no fa muthu no fa vha sa fi before tshivhi tshi sathu dzhena, ho vha u tshila tshoṱhe. Zwino ndi ngazwo ri tshi vhudziwa fhanoni ipfi ḽa Mudzimu, ri tshi ḓo ḓi zwi vhona ri tshi khou ya phanḓa zwori ha na muri wa vhutshilo u ṋekedzaho vhutshilo, ha vha na muri wa mini, wa lufu, une wa vhona uri ndi muri wa u ṱalukanya vhuḓi na vhuvhi. Zwoṱhe hezwi zwithu ndi miri. Ndi zwine zwa vha zwi khou tea u ḽiwa, ndi zwine zwa vha zwo vhewa gai hafho ngadeni ya Edeni. A si zwipuka lini, mara muthu ndi hezwi a tshi vho litsha muri u ḽa muri wa vhutshilo, a ṱuwa u ḽa mini, o ḽa houḽani wo ṱalukanya vhuḓi na vhuvhi, a tshi vhona u tonga ndi uri u ḓo ṱalifha nga maanḓesa badi, u ḓo thanya nga maanḓesa badi. Zwo ndi ngazwo u ṱalifha na u thanya ndi zwine muṅwe na muṅwe a zwi ṱoḓa, ende ri a ḓi dzhiela badi nṱha uri awa nṋe ndi ḓivhesa nga maanḓesa badi zwithu, nṋe ndi ḓivhesa nga maanḓesa badi zwithu. Zwo bva gai? Hanefho. A zwi ngo thoma zwino ṋamusi hezwi zwithu, zwo thoma ndi kalesa nga maanḓesa badi u bva ngei murahu kha makhulukuku washu. Ḓo zwi vhona ri tshi bvela phanḓa na mini zwoṱhe nga to ralo haya mafhungo. Zwenezwi Mudzimu a ri, ndi ni kumedzela zwimela zwoṱhe zwi aṋwaho mbeu zwi re shangoni, na miri yoṱhe ya mitshelo i re na mbeu ngomu hayo, zwi ḓo vha zwone zwiḽiwa zwaṋu. A ri khou pfa baphanyi hafha, a ri khou pfa nguluvhe hafhali, a ri khou pfa kholomo, mbudzi, nngu, a ri khou vhuya ra pfa na ṋama ya phukha ya ṋari, a ri khou vhuya ra zwi pfa hezwi zwithu zwoṱhe. Even na zwipuka na zwone, zwipuka zwoṱhe zwa zwi tshi tshila nga mini? Nga mahatsi na maṱari, zwa nwa maḓi zwo fhela. Na ndau ya tshi tshila nga mini? Nga muhwane. Ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ndau ya tshi ḽa muhwane. Ndau zwi khou amba uri mini? Ya tshi to tshila nga zwimela. Zwi hone ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hezwo zwithu. Ṋamusi maṋo o shanduka, ho no vha dzi K9 zwino, ho no vha na dzi K9 na mini zwoṱhe nga to ralo. Anei a vha a ready no fara mini phukha uri a ḽe ṋama. Ha sa wana tshipuka awa i a fa nga nḓala. I tea u pandamedza tshifhinga tshoṱhe, tshi khou pandamedza, tshi khou fara, tshi khou ḽa na mini zwoṱhe nga to ralo. Nṋe na vhone vho ngeno ri tshi khou ṱoḓa vho ṋama vho na riṋe, ri khou lwela ṋama na mini zwoṱhe nga to ralo. Hu no ri u rangani a hu si na muḽano wo raloho kha zwithu zwine zwa khou tshila, kha zwipuka na vhathu. Zwipuka zwa sa ḽani, even na zwipuka zwa sa ḽi na vhathu, na vhathu vha sa ḽi zwipuka, na vhathu vha sa ḽani. Ṋamusi vhathu vha ḽana no ḽana, vha viana vhathu vha ḽana dzi ṋama na mini zwoṱhe nga to ralo. Hu na fhethu hune vhathu vha to ḽa ṋama ya muthu. Zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Nṋe na vhone kha ri zwi elelwe zwori musi Mudzimu vha tshi sika muthu, vho mu sika muthu, ndi zwifhio zwe vha zwi bula, ndi zwifhio zwe vha zwi amba. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwinoni zwithu. Phukha dzoṱhe na zwiṋoni na zwisikwa zwoṱhe zwi kokovhaho mavuni, zwoṱhe zwi femaho, ndi zwi kumedza maṱari na hatsi, zwi ḓo vha zwone zwiḽiwa zwazwo. Mudzimu a khou zwi kumedza mini? Maṱari na hatsi, zwi ḓo vha zwone zwiḽiwa zwazwo. Zwa mbo ralo Mudzimu a sedza zwoṱhe zwe a zwi ita, a vhona zwi zwavhuḓi vhukuma. Ḽa kovhela ḽa tsha ḽa vha ḓuvha ḽa 52. Sorry, ḽa vha ḓuvha ḽa 51. Ḽa kovhela ḽa tsha ḽa vha ḓuvha ḽa 51. Ndi vhona zwori nga nṱhani ha tshifhinga then ri ḓo guma hanefha. Mudzimu kha vha ri tonde, vha ri shudufhadze. Ri khou ḓo bvela phanḓa ro fhedza chapter 1. Ndi a tenda zwori vho i pfesesa nga maanḓesa badi heinoni chapter 1. Ṋamusi ro ri kha part 2 nga maanḓa ro sedzesa nga maanḓa hafha kha tsiko ya muthu, and then muthu ri tshi khou sedza then zwori muthu o bvelela nga nḓila ḓe, zwo vha nga nḓila ḓe. Ndi ngazwo ndo lingedza uri ndi to tolola nga nḓila ya vhuḓisa vhukuma, nṋe na vhone ri vhe na understanding, ri vhe na u pfesesa, ri vhe na nḓivho ya uri zwa vhukuma kuma ho itea mini, ndi zwifhio zwe zwa itea. Okay, kha vha ri ndi vha ṋekedze summary ya zwithu zwoṱhe hafhanoni, and then ndi a tenda uri na vhone vha dzula fhasi vha elekanya, vha meditate, vha ḓo kona u vha na nḓivho heinoni ine na nṋe nda vha nayo. And then nga nṱhani ha zwori zwo dzumbululelwaho ndi zwori nṋe na vhone ri zwi ḓivhe, ri tshile ngazwo. U rangana ḽifhasi ḽo vilingana, ḽo vilingana. Mudzimu vho sika maṱaḓulu na ḽifhasi. Vho ri u sika maṱaḓulu na ḽifhasi, zwithu zwo zwo naka. Ndi a tenda uri zwithu zwoṱhe zwo zwo dzula nga ngona, even na kha ḽifhasi zwithu zwo dzula nga ngona, na miri na dziphukha na mini zwi tshi ḓivha zwi hone. Zwithu zwoṱhe zwo dzula nga ngona zwavhuḓisa nga maanḓesa badi, hu si na khakhathi, hu si na mini na mini, zwoṱhe ngo to ralo, zwithu zwi nga nḓila yazwo zwi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then ha ḓa muvhi, muvhi a tshi tou swika zwa vilingana, ha vha na mithuthubo minzhisa vhukuma na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwi ya maḓi a tshi thunyiwa na fhasi na mini zwoṱhe nga to ralo, a ḓadza hoṱhe, a swika hune a ḓadza hoṱhe hafhanoni, ḽifhasi ḽa vilingana. Ndi hafha hune ri khou dzhena kha verse 2. Ḽifhasi ḽone ḽo ḽo vilingana na mini zwoṱhe ngo to ralo, ḽi si na tshivhumbeo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ho tivha ḽa maḓi, ḽifhasi ḽo ḽo tibiwa nga mini? Nga dzivha. Dzivha ndi mini? Ndi maḓi. Maḓi o vha o ḓadza hoṱhe, a tiba ḽifhasi. Ḽifhasi ḽi gai? Ḽifhasi hangenoni hafha hu si na maḓi ndi gai? Ndi ḽifhasi. U bva fha ḽifhasini u gonya uya ngeno nṱha, then ndi maḓi fhedzi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori muya wa Mudzimu wo wala magai kha maḓi, nṱha maḓi hafhanoni. Holy Spirit was hovering over the face of the waters, hanefha kha maḓi. And then ho vha hu swiswi hoṱhe, u bva hafha kha maḓi uya hangeini ndi swiswi fhedzi. Zwi amba uri hu swiswi hangeini hoṱhe, na haningeno maḓini ho ḓivha swiswi, hu vha vhutswu, uri maḓi a reflector zwi khou bva kha zwori hu na mini nṱha hafha. Okay, then hezwi zwa itea ndi hezwi ya Mudzimu a tshi ri mini? Let there be light. Gai hafhanoni, hafhanoni ndi hezwi tshi mbo ḓivha na tshedza, tshedza ha vha na tshedza hafhanoni. Mudzimu ndi hezwi vha tshi fhandekanya tshedza na swiswi, swiswi ḽo dzula ḽi hone. A ri khou pfa hafhaḽa Mudzimu vha tshi khou dzudzanya zwithu kha nakudzei hafhanoni shangoni, vha tshi khou amba uri kha hu vhe na swiswi lini. Swiswi ḽo ḽi tshi ḓivha ḽi hone. Mudzimu a khou dzudzanya zwithu zwino, hu na zwe zwa vha zwi hone, u fana na ḽifhasi ḽa ḽi tshi ḓivha ḽi hone, u fana na maḓi, maḓi o vha a hone. Zwino ndi zwine nṋe na vhona uri tea u zwi ḓivha hezwo, zwo sumbedza uri hu na zwiṅwe zwithu zwe zwa itea, ngori maḓi uri a vhe hone ha sokou tou vha hone, Mudzimu vha songo a sika. A tea u tou sikiwa maḓi a kona u vha hone, na mavu a tea u sikiwa a kona u vha hone. Zwino mara ri khou pfa Mudzimu vha tshi khou sika mavu afho, let there be soil, a vho ngo zwi amba. Let there be water, a vho ngo zwi amba hezwo Mudzimu. Mudzimu o tou ri maḓi kha hu vhe na nakudzi na lutombo lune lwa fhandekanya maḓi a nṱha na maḓi a fhasi. Maḓi a fhasi nga kuvhangana fhethu huthihi, maḓi a kuvhangana fhethu huthihi. Zwino ndi hezwo zwe Mudzimu vha ḓo zwi amba hafhanoni. Zwino arali ri khou ṱuwa zwoṱhe nga ndunzhendunzhe nzhe, let there be light, ndi hezwi ya tshedza tshi tshi vha hone. Mudzimu vha vhidza tshedza vha ri tshipfi masiari, vha vhidza swiswi vha ri vho fhandekanya tshedza na swiswi, vha vhidza tshedza vha ri tshipfi masiari, vha vhidza swiswi vha ri ḽipfi mini? Ḽipfi vhusiku. Ndi hezwi ḽi tshi kovhela ḽa tsha ḽa vha ḓuvha ḽa u thoma. Ndi hezwiha zwi tevhelaho Mudzimu vha ri humbule zwori hangenoni ḽi khou kovhela ḽi tshi tsha ḽa vha ḓuvha ḽa u thoma. And then zwine zwa amba zwori hu na tshifhinga tshine hu vha na swiswi, ha vha na tshifhinga tshine hu vha hu na tshedza. Swiswi ḽi vha hone ḽa sumbedza uri ndi vhusiku zwino, tshedza tshi vha hone a sumbedza uri ndi masiari. A hu thu vha na ḓuvha, a hu thu vha na zwiedza zwa ṱaḓulu zwi re lutomboni lini, ḓuvha na ṅwedzi na ṋaledzi a zwiho hezwi zwithu hetsho tshifhinga. Mudzimu vhone vha khou zwi ita hezwi zwithu vha gai? Mudzimu vha kha maṱaḓulu a nṱha ngei, vha kha ḽiṱaḓulu ḽa nṱha nṱha ngei, nṱha nṱha ngei, nṱha nṱha ngei. Okay, ane hangeini haya maṱaḓulu ndi kha heḽo ḽiṱaḓulu ḽine Mudzimu vha vha khaḽo, ndi he Sathane a wa a bva hone, a tshi wa ḓa a rwana na fhasi hafhanoni, a ḓa fhano fhasi a ḓa a vhilinganya zwithu zwoṱhe hezwinoni. Okay, kha ndi zwi litshe izwo. Okay, Mudzimu ndi hezwi vha tshi ri kha hu vhe na lutombo, kha hu vhe na lutombo, lutombo lwa mbo vha hone. Zwino kha vha ri ndi dzhenise lutombo hafha, ndi tshi khou ṋea summary uri vha zwi fare zwavhuḓi hezwinoni zwithu kha summary heinoni. Khezwi Mudzimu vha ri kha hu vhe na lutombo, zwi tea u vha straight. Ndi hezwi kholu lutombo, lutombo kha lu khethekanye maḓi a re nṱha na maḓi a re fhasi, lwo dzhena nga vhukati lwa wa zwi khou nga sa musi hei ngilasi yo mbo ḓi ri nga vhukati hafha ya mbo ḓi vha na ḽeara ya iṅwe ya ngilasi, ya ḽeara ya ngilasi ya ḓa ya khethekanya maḓi a re nṱha na maḓi a re fhasi. No vha vhidza upfhi mini? Ndi lutombo. Kha hafha hune ha vha na lutombo Mudzimu vha hu vhidza uri gai? Ṱaḓulu. Ndi hune nṋe na vhone ra hu amba ri gai? Ṱaḓulu. Ri khou sumba gai? Nṱha ngei, ndi ṱaḓulu. Okay, ndi zwe Mudzimu vha tshi vhidza vha tshi bula uri haya maḓi ane a vha fhano fhasi nga kuvhangane fhethu huthihi, hu sale homaho Mudzimu vha ri ndi shangoni, ho kuvhanganaho maḓi Mudzimu vha ri ndi lwanzheni. Okay, ha ri musi zwo ralo Mudzimu vha ri hafhanoni kha ḽo omaho kha hu vhe na nakudzi, kha hu vhe na mahatsi, hu mele mahatsi, hu mele zwiṱaka, hu mele na miri. Na nga zwa mburalo ya mbo mela miri, vha ri he miri i ḓo ḓivha na dzithanga dzayo na mahatsi na mini zwoṱhe ngo to ralo, ḓo na dzithanga dza kona u zwi ḓi bveledza zwone zwiṋe uri zwi sa ngalangale fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwa vha hone gai ho maho hafhanoni hune ha vha shangoni. Ri thetshelese zwavhuḓi nga vhuronwane ya mafhungo. Ndi hezwi hai zwo ri musi zwo ralo Mudzimu wa ndi hezwi vha tshi ri then hangei kha lutombo kha hu vhe na zwiedza, hangei nṱha kha lutombo kha hu vhe na zwiedza zwine zwa ḓo vhonetshela fhasi, zwa vhonetshela ḽifhasi. Zwiedza ndi mini? Ndi ḓuvha na ṅwedzi na dziṋaledzi. Ndi hezwi Mudzimu vha tshi ita zwiedza, vha ita ḓuvha na ḓuvha ḽine ḽa vhusa masiari, vha ita ṅwedzi une wa vhusa vhusiku na dziṋaledzi. Zwiga hezwi lutomboni zwo vhewa lutomboni hangei, zwo vhewa ngei lutomboni, zwo vhewa lutomboni hangei. Zwino musi zwo ralo then u bva afho ha itea mini? Ho itiwa zwiedza na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwi Mudzimu vha tshi ri mini? Okay, then vha ya gai? Vha ya hangeini lwanzheni, kha hu vhe na zwipuka zwa lwanzheni na mini zwoṱhe ngo to na zwiṋoni zwine zwa ḓo fhufha hoṱhe nṱha hafha na zwi fhufha na zwi buḓekanya na ṱaḓulu na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi tshi buḓekanya na nṱha ha lwanzhe na nṱha ha shango na mini zwoṱhe ngo to ralo. Na ngoho zwa vha hone, makovhe a vhimbi na mini zwoṱhe lwanzheni hangei na mini zwoṱhe ngo to ralo, hezwi zwithu zwa vha hone. U bva hafho ndi hezwi ya Mudzimu vha tshi ri mini? Nga hu vhe na mini? Nga hu vhe na dziphukha dzine dza ḓo tshila gai, dzine dza ḓo tshila hafhanoni shangoni. Havha na dziphukha dza ḓaka na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwoṱhe dzi dry land animals, and then dzine dza ḓo tshila then hafhanoni kha ḽo omaho hafhanoni shangoni. Na ngoho dza vha hone, dzi ṋari, dzi nḓou, dzi ndau, dzi kholomo, dzi mini, dzi mbudzi na mini zwoṱhe ngo to ralo, dzi khuhu na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwoṱhe zwithu zwa vha hone. Ndi hezwi ya Mudzimu vha tshi mbo ḓi ri wa kha ri sike muthu tshifanyiso tshashu ri tshi ḓifanyisa. Vha khou amba Mudzimu vha khou amba, ri humbule hafhano fhasi ho dzudzanyiwa, hangei nṱha hu na maḓi hangei o fhandekanywa nga mini? Nga lutombo holunoni firmament. Zwino hafho ra vha ro guma hanefho, and then zwino Mudzimu vho sika zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwe Mudzimu vha tshi ri mini? Kha ri sike muthu tshifanyiso tshashu ri tshi ḓifanyisa riṋe vhaṋe, anga avhe nga tshivhumbeo tshashu, nga mvelo yashu. Mudzimu ndi muya, vha murabelaho kha murabele vha muyani na kha mafhungo ngoho. Zwi amba zwori muthu u tea u vha nga nḓila ine Mudzimu vha vha ngayo. Hu na Mudzimu Khotsi na Mudzimu Murwa na Mudzimu Muya Mukhethwa. Ndi Mudzimu a vha vhonali nga maṱo hanoni a ṋama, vha vhonala nga maṱo a tshimuya, maṱo a nga ngomu. A vha pfiwi nga nḓevhe hedzinoni, vha pfiwa nga nḓevhe dzifhio? Dza tshimuya. Zwino mara tshifhingani hetshiḽani tsha u ranga vho Adamu na vho Efa vha tshi kona u tshimbila na Mudzimu, vha kona u communicate na Mudzimu, vha fara nyambedzano na Mudzimu, Mudzimu vha tshi tsa vha tsela fhasi hafhanoni shangoni. Musi ḽi tshi vho kovhelani na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha vha na nyambedzano na vho Adamu na vho Efa. Zwa vha zwavhuḓisa nga maanḓesa badi. Nga zwi amba zwori maṱo a muthu a tshi kona u vhona, nḓevhe dza muthu dza dzi tshi kona u pfha Mudzimu vha tshi amba, hu sina na khakhathi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Tshivhi tshi tshi dzhena ndi hezwi ya muthu a tshi mbo ḓi thoma u ofha Mudzimu, vho thoma u shavhela kule na Mudzimu, zwino a si nyaga u pfha nga ha Mudzimu na mini zwoṱhe ngo to ralo. A pfha nga ha Mudzimu wa tetemela na mini zwoṱhe ngo, ha ṱoḓi u pfha tshithu nga Mudzimu. Ndi hezwi ha tshi mbo ḓi vha na swiswi a si tsha kona ha na mini zwoṱhe ngo to ralo, u kona u vhona na u kona u pfha muyani, a vho fokhasa kha mini? Kha zwi vhonalaho. Okay, Mudzimu ndi hezwi vha tshi swika hune vha vhumba muthu, hezwi vho vhumba munna o to ralo, ndi hezwi vha tshi dzhia mbabvu vha vhumba mufumakadzi. Zwine ri ḓo zwi nakudzela zwi tshi hangei phanḓa, ndo ḓo vha vhudza hafhanoni zwori ito ndi samari na ndunzhe ya zwithu. Hezwi ri tshi hangei phanḓa Mudzimu vho zwi ṱalutshedzelela 40, hu na zwine zwo ṱalutshedzeleliwa u fana na zwori mufumakadzi o bvelela hani, o vhumbiwa hani, na zwori muthu o vhumbiwa hani. Hangei phanḓa ri ḓo zwi guda zwithu ra zwi ḓivha zwori muthu o vhumbiwa hani, zwi nga nḓila ḓe, zwa itisa hani, nga maanḓa maanḓa ri khou sedza kha muvhili. Ngori muthu muvhili wa muthu una mivhili ya muthu zwi tshi khou ya kha mbeu. Una muvhili wa mufumakadzi, wana muvhili wa muthu wa munna. Una muvhili wa mufumakadzi, wana muvhili wa muthu wa munna. Zwino ndi zwi ya ri tshi bvela phanḓa, Mudzimu vha ri muthu zwine a ḓo ḽa zwone uri a tshile ndi mitshelo. U tea u tshila nga mitshelo ya miri, ya zwimele zwine zwa ḓo zwa mela mavuni. Ndi zwone zwine a khou tea u tshila ngazwo hezwo zwithu. Mudzimu a mu ṋekedza zwone zwa zwiḽiwa zwawe. Muthu a sa ḽi ṋama, a sa ḽi mafhi, a sa ḽi mutoli, a sa ḽi mazhana, a sa ḽi mini. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. Ra tshi ḽa mini? Ra tshi ḽa mitshelo. Okay, then ndi hezwi ya Mudzimu vha tshiri kha dziphukha, dziphukha dzi ḓo ḽa mini? Mahatsi na maṱari. Ndi ndau ya tshi ḽa muhwani. Ndau ndo vha vhudza uri zwi wane ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwori ndau i tea u fula muhwani, yo vha tshi fula muhwani. Mara nga nṱhani ya tshivhi tshi tshi dzhena zwa shanduka hezwi zwithu. Zwiṅwe zwipuka zwo bveledza maṋo a dzi canine na mini zwoṱhe ngo o kona u zhondoka dza bva na maṋala hafha, o kona u farelela i tshipuka na mini zwoṱhe ngo ine ya khou ṱoḓa u tshi vhulaya na mini zwoṱhe ngo. Zwo to bvelela nga murahu hezwo zwithu musi ho no vha na tshivhi, hune na kha muthu a vho thoma u ḽa mafhi. Mafhi ndi a zwibudzana, ndi a zwiṋamana, asi o ḽiwa nga muthu. Wane munna muhuluhulu u khou kabaila mafhi, u to a khekhisa no a khekhisa mafhi, a ḽa mafhi. Na nṋe ndi a ḽa mafhi, mara ndi khou to amba, ndi tshi khou amba ndi u rangani zwi a zwi ngo tendelwa na luthihi. Nṋe na vhone ri ḽa mini? Ri ḽa mitshelo ra nwa maḓi, ri ḽa mitshelo ra nwa maḓi. Ndi zwe Mudzimu vha ri ṋekedza zwone hezwo. Mivhili yashu Mudzimu vha tshi ita vho ite nga heyo nḓila. Ndi zwone ho no vha na dzi changes nga maanḓesa badi, nga nṱhani ha zwa uri ho no vha na dzi generation nnzhisa vhukuma u swika kha generation ine riṋe ra vha khayo. Ngauri muthu mbo ḓi wa a vho wela tshivhini, u wela tshivhini ho vha na tshanduko. Zwiṅwe zwipuka zwo thoma u bveledza maṋo hafha kha dzi post dzazwo, zwa thoma u bvelela maṋala ane a kona u komvola vhukuma, na maṋo ane a kona u to gera, no kona u to fara tshipuka ḽino ḽa dzhena ḽa haka. Tshipuka tshi a kona u nambatela nga maṋala na mulomo tsho fara. Phukha dza si nga nḓila heyo, zwo to bvelela hezwo zwithu nga nṱhani ha tshivhi. Nṋe na vhone ṋamusi ri tshi dzhena ḓakani, zwipuka zwiṅwe zwi a ri pandamedza, na mabo a ri pandamedza, a ri luma na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwa zwi songo ralo u rangani, zwa zwi songo ralo. Ho si tshena nyofho na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwiḽa zwe nda vha ṱalutshedza, ndi tshi khou vha ṱalutshedza na mafhungo a ndango. Mudzimu vha dzhia muthu vha mu ṋekedza ndango uri u ḓo vhusa. Vhone vho ralo vha vha tshi kona u vhusa ḽifhasi ḽoṱhe, mara zwino a zwi tsha konadzea. Zwi khou itiswa nga mini? Nga mulandu wa tshivhi. Zwithu zwoṱhe hezwi ndi mulandu wa tshivhi. Mara u ya nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vho ri ṋekedza ndango na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hezwi zwithu zwoṱhe zwi vhuye ndi musi nṋe na vhone ro rembuluwa, ra ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ra tshila vhutshilo vhukhethwa, ra study ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra tevhedza zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba zwone, ra ṱoḓa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu na khathutshelo wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu. Then ri a kona u renewea, ra renewea. The more ri tshi khou renewea, ri tshi khou humela murahu, hu vha na maanḓa mahulwanesa nga masabadi. Even na mivhili yashu i kona i ya vha strong, ya vha na resistant, hune a huna tshitzhili tshine tsha nga sokou ḓa tsha ḓa tsha dzhena nda mbo ḓi dzhenwa nga vhulwadze lini. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri muvhili u a vha resistant, wa vha strong. Mara zwithu zwoṱhe hezwi zwi vha zwi khou bva na kha uri ndi zwiḽiwa zwifhio zwine vha khou ḽa zwone. Ndi hezwiḽa zwine nda zwi amba zwa uri vho dzhena shophoni vha humbule mitshelo, vha humbule mabvani, vha humbule mafhuri, vha humbule miomva na maapula na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngauri ndi zwine zwa ṱoḓea hezwi zwithu. Zwi dovha zwa ita na zwa uri na ngelekanyo dzawe dzi vhe strong, dzi minerale na mini zwoṱhe ngo to ralo zwi vhe zwo eḓanelaho muvhilini wavho, hu si ḓalese zwiṅwe na kudzea zwiṅwe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara ri tshi ḽa maṋama haya o ḓalaho mapfura na mimuṋo na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi a dina nga maanḓesa badi. Zwi a dina nga maanḓesa badi, ngori ipfi na muṋo ro to discovera muṋo. A thi vhoni zwa uri wo vha u hone u rangani. Mudzimu wangu vha amba nga muṋo hafha u rangani. Nga nṱhani ha zwa uri mitshelo a i shelwi muṋo, mitshelo zwa muṋo ndi nṋe na vhone musi ro no wa tshivhini ri tshi vho ṱoḓa uri ṋama i ḓifhevho ri ṋuṋedze muṋo, ra vhofhala matombo a muṋo. Zwino ndi ngazwo vhunzhi ha zwitshakatshaka zwoṱhe hezwinoni zwo bvelela nga nṱhani ha mini? Nga nṱhani ha vhukhakhi ho makhulukuku washu hangei murahu, hune ro tshinya roṱhe, roṱhe ro ṱahela vhugala ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi itwa vho lugaho nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi nga khathutshelo yawe. Ndi hezwi zwine nda dzulela u zwi amba zwa uri a ri koni uri justice must prevail ri tshi khou amba phanḓa ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri Murena I need justice. A huna ane a nga tshidzwa nga heyo nḓila. What we need is mercy. Mercy. Khathutshelo yavho Murena. Khathutshelo yavho. Ngauri arali Mudzimu vha tou ri haṱula vha tshi khou tevhedza ngoho, nṋe na vhone a zwi konadzei zwa uri riṋe ri swike hune ra khunyelela ra dzhena ṱaḓulu. A zwi konadzei. Tshine tsha ṱoḓea is mercy. A zwi ambi zwori zwo ralo ndi uri ri tea u tou ita zwivhi nga khole, ri khakhe nga khole na mini zwoṱhe nga u tou ralo ri tshi humbula zwa uri hu ḓo vha na mercy. He-e, a zwi ngo tou ralo, a zwi ngo ralo na luthihi. Vha mpfe vha mpfesese zwavhuḓi. Nṋe na vhone ri tea u ḓilinda ri ḓilondote ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri lwise nga nḓila dzoṱhe ri ḓigudise hune ra balelwa hone ri ṱavhe mukosi. Ri ṱoḓe tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu wa vha vha ḓo ri farisa vha ri konisa. Zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi kha vha dzhiele nṱha. Mudzimu o ri ṋekedza ndango, ndo vha sumbedzisa hafhanoni zwa uri nṋe na vhone musi ro rembuluwa ri na maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni. Ri vha ri tshi khou vhuyelela tsini tsini na Khotsi ashu wa ṱaḓulu, Murena Yesu Kristo vha tshi khou aluwa kha riṋe. Hu vha na maanḓa ane a kona u resista zwine zwa ṱoḓa u huvhadza vhone. I nga vha i phukha, i a vha pfa vhone phukha ya sendela kule na vhone, i si kone u vha luma, i si kone u vha huvhadza. U amba ngo ralo ndo sumbedzisa zwa uri a si mafhungo uri ndi uri a ri huvhadziwi nga zwipuka lini, a thi ngo ralo, a thi khou ralo. Ndi vha ndi tshi khou amba mafhungo a vhukuma, mafhungo ngoho. The more vhone vha tshi ḓi equipa nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha elekanya, ndi the more maanḓa o vusa Yesu Kristo vhafuni a tshi khou ṋaṋa u aluwa, vha extend area yavho ya manifestation ya vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hune vha tshi khou tshimbila maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a kona u phaḓalala vhukule vhungafhani hune vha kona u vhusa vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi mafhungo ane vha tea u a dzhiela nṱha nga maanḓesa badi hanoni. Ndi mafhungo ane vha tea u a dzhiela. Ndi ngazwo namusi hezwi ri tshi khou tshila na kha ministry wa Mudzimu na mini zwoṱhe ngo tou ralo, vha tshi mbona ndi tshi imisa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi hezwiḽa zwine ndo ḓi vhuya nda ḓi zwi funza ipfini na kerekeni zwa uri a sokou fhaṱa ḽikereke ḽihuluhulu ḽine ḽa fhira potential ya maanḓa a tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo hao. Ngauri vhaloi vha ḓo ḓa vha dzula hune extent area ine iwe a u koni u i swikelela. Vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha iwe a vhu koni u swikelela area heyo. Mara u nga ngomu ha tshifhaṱo hanefho vhaloi vha ḓa vha dzula hone. Vha ḓo pfa vha comfortable nga maanḓesa badi, vha kona u bveledza zwoṱhe zwine vha khou ṱoḓa u bveledza zwone kha iwe, vha athaka vhutshilo hao. Easy nga maanḓesa badi. So ndi ngazwo hu ṱoḓea you have to the capacity of the potential of the power of God must grow first and extend first, and then even the building you can extend it. But if you extend the building before you grow the extent area of the power of God upon your life, you are building yourself a coffin. Ndi tshiphiri tshino ndo khou vha funza zwone matikwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Zwino ndi ngazwo ndo vha ṱalutshedza fhano zwa uri namusi arali vha dzhena ḓakani, even na zwipuka zwine zwi a huvhadza, u tou ri vha tou tshi kanda nga milenzhe a zwo ngo leluwa. A zwo ngo leluwa na luthihi. Nga vhuhone, nga potential, nga capacity, nga power, resurrection power of our Lord Jesus, zwi a kona u zwi pfha hezwinoni zwithu zwa sendela murahu kana zwa ya fhethu hune Iwe a nga ḓo kona u zwi ritha wa zwi kanda. Tshiṅwe tshifhinga arali zwo konadzea wa ḓi tshi kanda hetsho tshithu, mara tshi si u ite tshithu tsha tonga a tshi pfi tshithu, iwe ḓo tou pfha tonga nṋe wa afha fhethu ndi tonga ndi khou kanda tshipontshi. U tshi sedza wa zwi vhona zwori hei hafha ndi tshini tshivhanda, wa ḓi fhirela wa livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, wa tshi sokou tou vha rigid tshi si react tsho kandiwa. Ndi maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, haya maanḓa o vusa Yesu Kristo vhafuni khavho vhone. Zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, ndi tshiphiri tshihulusa nga maanḓesa badi hezwi ndi khou vha dededza zwone madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Zwino ndi ngazwo ro sedza kha mini, kha muvhili wa muthu, kha muvhili wa muthu. Hoyo muvhili uri u penyelele u vhe nga nḓila ine ya vha ngayo na mini zwi tongo tou zwi bva kha uri ndi zwifhio zwine nda vha ndi khou zwi dzhenisa kha hoyo muvhili, ndi zwe Mudzimu vha zwi amba naa. Ndi nga kabaila zwine nda khou kabela zwone, nda kukumuwa na mini zwi tongo tou, ndi sa khou kukumuwa nga mutakalo, uri ndi tshi khou kukumuwa nga u lwala nga zwine nda vha ndi tshi khou zwi ḽa. Hu na u khwaṱha u lwala zwi khou bva kha zwiḽiwa zwine muthu a vha a tshi khou ḽa zwone, ha vha na u khwaṱha ha mutakalo zwi khou bva kha zwiḽiwa zwine muthu a vha a tshi khou ḽa zwone, ha vha na u sekena u lwala zwi khou bva kha zwiḽiwa zwine muthu a vha a tshi khou ḽa zwone, ha vha na u sekena ha mutakalo zwi khou bva kha zwiḽiwa zwine muthu a vha a tshi khou ḽa zwone. Zwino haya mafhungo ndi a tenda uri vha nga ri vha khou ri ḓaḓisa zwino muḓinḓa wa Mudzimu hafha, ri ḓo zwi ḓivhisa hani zwoṱhe? Ndi muya wa Mudzimu ane a kona u dzumbulula zwoṱhe hezwi zwithu, mara nṋe na vhone ri tea u ḓi gudisa uri ri vhone afho rangani Mudzimu vho ri ri ḽe mini. Kha vha ḓo ḽa mitshelo vhone, kha vha ḽe mitshelo. Zwino ndi hezwiḽa zwine ndi a ḓi zwi amba tshifhinga tshinzhi even na kerekeni, mitshelo ita na zwori lukanda lwavho lu penyelela, not malala wo fa lini. Zwino ndi ngazwo ṋamusi ho ḓala makhuwa, havhaḽa vhe vha bebiwa vha na lukanda lutswu lwo to swifhalelaho zwavhuḓi, lwa murema lwa vhuḓisa badi. Wone khomba yo vha i na lukanda lwa vhuḓisa badi lwo nakelelaho nga nḓila ya vhuḓisa vhukuma, lukanda lwa vhuḓisa vhukuma lu lutswu. Ṋamusi wa musedza ono vha mukhuwa, ende ḓuvha ḽi ri fhisa ḽi shela nḓala wee, hone ḽa lambani, ḽa lambani ḽi tonga heḽo ḽi tonga ḽi to fhira nṱha ṱhoho ya lambani, vhukati ha shango ḽa lambani ḽi a fhisa. Hoyo muthu a vhuya a to lingedza u tshimbila ḓuvhani maḓuvha mavhili mararu, holu lukanda lu tea u tswukuluwa, u bva u tswukuluwa lu ḓo swifhala nga nḓila iṅwevho. A lingedza u ḓodza futhi malala wo fa, lu a fhedzisela lu nga lu sa bva na dzimbonzhe na mini zwoṱhe nga u ralo. U tea u dzula nḓuni arali u tshi khou ḓola hezwi zwithu. Zwino mara arali u tshi khou tou ḽa mitshelo zwavhuḓi, lukanda lu a nakalela nga nḓila yavhuḓi, lwa penyelela nga nḓila yavhuḓi, na mapfura a vha mapfura o to eḓanelaho muvhilini wau a mitshelo, ngori mitshelo i a kona u regulate uri muvhili hounoni na lukanda zwi penyelele, zwi vhe na mutakalo wavhuḓisa nga maanḓesa badi. So ndi ngazwo kanzhi ndi a zwi amba, nda ḓi zwi funza na tshivhidzoni nga dzi Sunday service na mini zwoṱhe nga u to ralo. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, kha ri zwi dzhiele nṱha hezwinoni zwithu. Mudzimu vho ri ṋekedza mivhili heinoni u itela zwa ri ṱhogomela, ri sokou kabaila na mini zwoṱhe nga u to ralo, ndi dzi burai mini, ndi u kabaila. Ndi birthday yanga ṋamusi na mma, ṋamusi ndi birthday yanga na mma ṋamusi, ro bebiwa ḓuvha ḽithihi, mara ro ṱwa ro dzula, ndo ṱwa ndo fara dzhege ya maḓi hafha ndi khou tou ḓi nwela maḓi, ro ḓi ḽela vhuswa, ra ḽa na mitshelo, ra ḓi nwela maḓi ro tou dzula zwavhuḓi hanefhano dzharaṱani mani, zwa vha zwavhuḓisa nga maanḓesa badi. Ro ḓi humbula u ḓirivha, ro founelwa nga muṅwe wa ṅwananga uri hai then ri khou tea uri ri renga khekhe mani, tendela ri ḓo vhona na mini zwoṱhe nga u to ralo. Nda vho balelwa nga tshifhinga nga nṱhani ha zwa uri ri khou tea u dzudzanya, mara zwiṅwe ri tshi humbula nga nṱhani ha zwa uri ndi sorry vha ho ḓala zwitshakatshaka zwinzhi zwine zwa huvhadza muvhili wa muthu. Naho ri tshi ḽa ri sa tou ḽesa nga heyo nḓila, khekhe ra i renga i a fhedza na ṅwedzi kana miṅwedzi mivhili ro ḓivhea firidzhini, u ḓo ḓi tou nakudza kupiḓa kuṱukuṱukuṱukuṱuku ku si na vhuṱanzi. A ri ḽi khekhe nga heyo nḓila, ri ḽi zwidzholodzholo zwi itisaho zwiṅwevho nga heyo nḓila zwine zwa vhaisa mutakalo wa muthu. Ri a zama nga nḓila dzoṱhe u ḓiṱhogomela ri tshi khou tshila. Ngani nga tshiphiri hetshinoni tshe Mudzimu vha ri dzumbululela tshone musi ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ni nga vha ni wa hameni, A thi khou hana uri mapfura a ḓoliwe lini, na nṋe mapfura ndi khou ḓola mapfura clear, and then arali ndo ṱamba, arali ndi tshi khou vhona zwori khamusi kana hu tonga hu khou rothola, ndi a ḓola mapfura a clear. Mara arali a tshi khou fhisa a thi ḓoli mapfura, ndi a ṱamba nda sokou u fana na Friday ndo ri u vhuya nga madekwana hafha nda ḓa nda ṱamba, a thi ngo ḓola mapfura khofheni lini, ndi tshi khou funza Friday zwa mulovha nga madekwana 8 o'clock, nda ndi sokou ḓola mapfura khofheni. A ḓo ḓi wana tshifhaṱuwo tshi khou ḓi penyela, tshi khou penyela na zwi ṱongo ralo, ndi mapfura muvhilini wanga. So ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri tea u zwi dzhiela nṱha hezwo zwithu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Na vhahameni ndi zwone, ri tea u naka, ri ḓi nakise na mini zwoṱhe ngo ralo, zwo naka nga maanḓesa badi hezwo. Ri vhonala ri vhavhuḓi na mini zwoṱhe ngo ralo, mara u naka si tswuka fhedzi lini. Wa ḓivha murema mara wa ḓi ṱhogomela nga nḓila khulwanesa vhukuma, nga nḓila ya vhuḓisa vhukuma. Lukanda lwau lu a nakelela, wa nakelela wa vha muthu wa vhuḓisa nga maanḓesa badi nga nḓila ine wa vha ngayo. U ḓo ri na musi u tshi aluwa, na musi u tshi kegula, vhaṅwe vha ḓo ri sala vha tshi vho kegula, lukanda lu si tsha vhonala no vhonalea zwori ndi lunzani. Vho bika lukanda luno lu tshi vho tonga vorosi na mini zwoṱhe ngo ralo, lwa tshimbila lu tshi khou phupha na mapfura u tshi khou tshimbila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, wo tonga sa to tshimbila wo ḓi pomba nga dugu, wo tonga sa magula. Ndi ngazwo kha ri ṱhogomele nga maanḓesa badi, kha ri ṱhogomele. Mudzimu ri ṋekedza mivhili heinoni uri ri londote zwiḽiwa zwine ra ḽa na zwine ra ḓodza mivhili heinoni, kha ri ṱhogomele nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ri tea u londota nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi vhona zwori kha ri gume henefha. Ro thoma nga 9, ro thoma nga 8, ya ri 9, 10, 11, 3 hours. Zwa zwino i khou phasa, i khou ri 9 past 11. Tshifhinga tsho ya vhukuma. Fhedzi ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu ngori pfunzo heinoni i ṱoḓa u dededziwa nga nḓila ya vhuḓisa vhukuma. Na musi vha tshi i thetshelesa, and then vha i thetshelese nga nḓila ya vhuronwane vhukuma na mini zwoṱhe ngo ralo. Zwino kha audio sa zwe nda amba, kha audio ri guma kha 2 hours fhedzi, a thi tsha dovha futhi nda dovha nda rekhoda uya phanḓa lini. And then audio vha ḓo i wana yo tumuwa yo guma kha 2 hours fhedzi, heyi iṅwe awara na miminetse a vha nga ḓo kona u zwi wana lini. And then fhedzi hai ri khou livhuwa Mudzimu. And then vha tshi ṱoḓa then mulaedza wo khunyelelaho vha ḓa hafha kha WhatsApp kana vha ṱuwa vha ya kha YouTube. Kha YouTube vha thoma u sedza ngo vhuḽa vhuraru hanefha vha kona u wana. And then wenda u dededza mulovha kha YouTube vha kona u wana khamusi zwa matshelo hanefha nga masiari, ngori ndo edita na mini zwoṱhe ngo to ralo, then zwi right ho to sala uri ndi u dzhenise then kha YouTube. And then yo kha Facebook yo dzula i hone automatically, i dzula i hone. And then a hu no pfhi mini ko editiwa zwifhio na zwifhio. Hai, kha vha ri ndi ite thabelo. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga nga tshilidzi tsha vhone Khotsi, vho ri tonda, vho ri ita nga vhuthu, vho ri farisa. Mudzimu wanga, ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri Khotsi anga, tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale, maanḓa a vhone kha vhonale Khotsi, tshedza tsha vhone kha tshi vhonale dzinani ḽa Yesu Kristo. Baba, Mudzimu wanga, vho ri dededza ipfi ḽa vhone Khotsi, ipfi ḽa vhutshilo, ipfi Murena Mudzimu wanga, Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ḽine ḽi a vhofholola, ipfi ḽine ḽi a fhodza. Mudzimu wanga, ro guda zwinzhi nga tsiko, vhubvo ha zwoṱhe, Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi katela na mivhili heinoni yashu, nga maanḓa ri tshi khou sedza kha muthu. Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi ḓo bvela phanḓa vhege i ḓaho ri tshi khou ḓo tou dzhena kha vhudodombedzi ha zwoṱhe. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga maanḓa specifically ri tshi khou sedza kha muthu, ndi khou ri kha vha ri fhe vhuṱali na nḓivho, kha vha ri konise Khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga maanḓa vhone na nga tshilidzi tsha vhone. Ndi khou rabelela vhoṱhe vhe vha dzhena Khotsi anga, na vhoṱhe vhane vho no ḓi eḓela dzo no fara khofhe. Mudzimu wanga, na vhane vha kha ḓivha hone, ndi khou vhona Yehova Khotsi anga hu tshi kha ḓivha na vhathu vhane vha khou ṱalela, vhaṅwe vha khou ṱalela vha dzinguvhoni vho eḓela. Ndi ri Mudzimu wanga kha vha tonde, vha vha fhaṱutshedze nga nḓila khulwanesa vhukuma. Yehova Khotsi anga, heḽino ndi ipfi ḽa vhone ḽine ḽi a tshila, u tshea ḽi fhira banga na ṱuṱuloni thungo dzoṱhe, ḽi fhandekanya mbilu na muya, mikala na ṅongo, ndi zwine ndi zwine mbilu ya ṱalukanya zwone. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, ndi khou vha livhuwa kha noni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Yehova Khotsi anga, ndi ri vha lwalaho kha vha fhole dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga, vhane vha vha na mihwalo ifhio na ifhio ine ya vha lemela kha matshilo avho, mimiyani yavho, kha ngelekanyo dzavho, kha mivhili yavho, dzi thaidzo dzine vha vha nadzo, ndi ri Mudzimu wanga kha dzi balangane dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri vhoṱhe Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhane vha khou tambula vha fhasi ha dzimbofho dza swiswi, Mudzimu wanga ndi ri kha vha vhofholowe madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou rabela Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshi ri tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale Khotsi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vha Mudzimu a tshilaho, vha Mudzimu a sa kundiho nga tshithu, vha Mudzimu a sa balelwi nga tshithu, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ndi khou vha livhuwa. Ndi ri Mudzimu wanga kha vha tonde Yehova muthu muṅwe na muṅwe ane a kha ḓi o lavhelesa, ane a kha ḓi o thetshelesa mulaedza hounoni. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Khotsi anga vha mu fhaṱutshedze, hu vhe na ngudo khulwanesa vhukuma. Baba, ndi khou rabela ndi tshi ri Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na vhoṱhe vhane vha kha ḓi o lavhelesa mulaedza hounoni kha YouTube, Mudzimu wanga, na vhane vha kha ḓi o thetshelesa Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga kha audio, nga kha WhatsApp, kha vha tonde vha fhaṱutshedze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa. Mudzimu wanga, ndi ṋekedza vhone vhugala na dzithendo nge vha nkhwaṱhisa vha nkonisa uri ndi kokodze tshifhinga tshingafha ngafha Khotsi u vhuya u swika kha tshifhinga hetshinoni. Mudzimu wanga, musi ri tshi kha ḓi awela, kha vha ri fhe mutakalo. Mudzimu wanga, hu vhe na refreshment Khotsi anga mimuyani yashu na kha dzimbilu dzashu na kha ngelekanyo dzashu na kha maluvhi ashu na kha mivhili yashu. Mudzimu wanga, ri yo dzhena kha tshumelo i tevhelaho ya Swondaha. Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ḓuvha ḽa matshelo nga 9 o'clock. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshilidzi tsha vhone kha tshi ri farise, vha ri tonde, vha ri ite nga vhuthu. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi khou vha livhuwa. Ndi ri Mudzimu wanga kha u vhonale phodzo, kha u vhonale provision, kha u vhonale Khotsi anga u bvelela, kha u vhonale mutakalo wo khunyelelaho. Ndi ri zwoṱhe zwine vha zwi pulana kha tshikolo, ndi ri Mudzimu wanga kha mabindu, kha mishumo, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Khotsi anga kha zwi bvelele dzinani ḽa Yesu Kristo. Yehova Khotsi anga, ndi ri phaṱhutshedzo dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova Khotsi anga, kha vha ri fhe nḓivho na vhuṱali. Mudzimu wanga, Khotsi anga, ri ḓivhe vhubvo. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri kone u ḓivha no kona u fara mivhili yashu. Yehova Khotsi anga, ro kwama zwinzhi hafhanoni zwi tshi khou bva kha zwine ra khou tea u ḽa zwone. Mudzimu wanga, zwine zwa khou tea u dzhena kha mivhili yashu, ndi ri kha vha ri tonde vha ri farise Khotsi. Mudzimu wanga, ro no vha na masakha a zwinzhisa zwine zwa ri kwashekanya mivhilini yashu. Ndi ri nga tshilidzi tsha vhone Khotsi anga, kha vha ri farise Khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Khotsi anga vha ri vhofholole. Ipfi ḽa vhone Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ri konise u ima. Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Khotsi anga, kha lufuno lwa vhone Khotsi, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi khou vha livhuwa kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi khou fhaṱutshedza vhathu vhoṱhe vha vho thetshelesaho, vhathu vhoṱhe vho lavhelesaho nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri phaṱhutshedzo kha dzi vhanele, phaṱhutshedzo kha dzi vhanele musi vha tshi bva na musi vha tshi dzhena, hoṱhe hune vha khou ya hone. Ndi ri na tsireledzo hune vha khou ḓi eḓela hone, ngelekanyo dzavho kha dzi gadiwe nga Yehova. Zwine vha ḽora kha vha ḽore, Yehova Khotsi anga zwine zwa tshila. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzinani ḽa Yesu Kristo, kha vha ḽore zwine zwa sumbedza uri ndi zwifhio zwine zwa khou itea matshelo, ndi zwifhio zwine zwa khou itea vhege i ḓaho, zwine zwa khou itea ṅwedzi u ḓaho. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu itela uri Yehova Khotsi anga, arali zwi zwivhi, Mudzimu wanga ri ṱoḓe tshilidzi tsha vhone. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri kone u ponyoka. Arali zwi zwivhuya, Yehova Khotsi anga, Mudzimu wanga, ri sedze uri ndi ngafhi na ngafhi hune ri ṱoḓi dzudzanya hone, ri vhe ready, ri lugele u ṱanganedza. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi khou vha livhuwa Khotsi, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Amen. Ndi tshi ri shalom.